Fundur er settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Föstudaginn 18. mars tók Bergþór Ólason sæti á Alþingi á ný og vék þá varamaður hans Sigurður Páll Jónsson á þingi. Í dag mánudaginn 21. mars taka Hildur Sverrisdóttir og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir sæti á ný á Alþingi og víkja þá varamenn þeirra Friðjón R. Friðjónsson og Eva Sjöfn Helgadóttir af þingi. Borist hefur bréf frá varaformanni þingflokks Fólksins að Tómas A. Tómasson geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Einnig hefur borist bréf frá Guðmundi Inga Kristinssyni að hann verði fjarverandi á næstunni. Í dag taka því sæti á Alþingi 1. varamaður á lista Flokks Fólksins í Reykjavíkurkjördæmi norður, Kolbrún Baldursdóttir, og 1. varamaður á lista Flokks Fólksins í Suðvesturkjördæmi, Jónína Björk Óskarsdóttir. Þær hafa áður tekið sæti á Alþingi og eru boðnar velkomnar til starfa að nýju. Borist hefur bréf frá Hönnu Katrínu Friðriksson, 8. þingmanni Reykjavíkurkjördæmis suður, að hún verði fjarverandi á næstunni. Því er óskað eftir að í dag taki Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson sæti á Alþingi, en hann er 3. varamaður á lista Viðreisnar í kjördæminu. 1. og 2. varamaður á lista í kjördæminu hafa boðað forföll. Einnig hefur borist bréf frá Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni, 7. þingmanni Norðausturkjördæmis, að hann geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Því tekur Þorgrímur Sigmundsson sæti á Alþingi, en hann er 2. varamaður á lista Miðflokksins í kjördæminu og víkur þá 3. varamaður í kjördæminu, Ágústa Ágústsdóttir af þingi. 1. varamaður á lista í kjördæminu hefur boðað forföll. Að ósk forseta hefur landskjörstjórn gefið út tilkynningu á grundvelli 1. málsgreinar 113. greinar kosningalaga til Dagbjarts Gunnars Lúðvíkssonar og Þorgríms Sigmundssonar. Jafnframt hefur stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd fundað til þess að fjalla kosningu og kjörgengi þeirra. Til máls tekur formaður stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar, hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd tók til umfjöllunar kjörbréf Þorgríms Sigmundssonar og Dagbjarts Gunnars Lúðvíkssonar á fundum sínum í morgun og leggur til að þau verði samþykkt. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd mælir einróma með staðfestingu kosningu Dagbjarts Gunnars og Þorgríms og telst það samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Þorgrímur Sigmundsson hefur áður tekið sæti á Alþingi og er boðinn velkominn til starfa að nýju. Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson hefur ekki tekið sæti á Alþingi áður og ber því að undirrita drengskaparheit að stjórnarskránni. Ég vil biðja hv. þingmann að rita undir heitstafinn. Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson hefur undirritað drengskaparheit að stjórnarskránni og er boðinn velkominn til starfa á Alþingi. Forseta hafa borist 2 bréf afturköllun mála. Sigurður Ingi Jóhannsson kallar aftur frumvarp á þingskjali 519, mál 369 leigubifreiðaakstur. Willum Þór Þórsson kallar aftur frumvarp á þingskjali 152, mál 150 réttindi sjúklinga. Forseti vill tilkynna breyting á starfsáætlun. Forseti hefur í samráði við forsætisnefnd og formenn þingflokka ákveðið að gera breytingar á starfsáætlun. Samkvæmt starfsáætlun Alþingis er miðvikudagurinn 23. mars og fimmtudagurinn 24. mars nefndadagar. Nú er hins vegar verið ákveðið að hafa þingfundi þá daga og hefjast þeir klukkan 15 á miðvikudaginn og klukkan 10:30 á fimmtudag. Nefndir munu funda fyrir þingfundi þessa daga. Borist hefur bréf frá matvælaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 484 samskipti við hagsmunaverði og skráningu þeirra frá Ásthildi Lóu Þórsdóttur. Einnig hefur borist bréf frá dómsmálaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 552 vopnaburð lögreglu frá Hafdísi Hrönn Hafsteinsdóttur. Þá hefur borist bréf frá mennta- og barnamálaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 545 aðgerðir á ábyrgð ráðuneytisins gegn ofbeldi og afleiðingum þess frá Andrési Inga Jónssyni. Og að lokum hafa borist bréf frá félags- og vinnumarkaðsráðherra þar sem óskað er eftir fresti til að veita skrifleg svör við fyrirspurnum á þingskjali 570 aðgerðir gegn einelti á vinnustöðum frá Kolbrúnu Baldursdóttur, á þingskjali 432 samræmda móttöku flóttafólks og þingskjali 433 áætlaðan aukinn kostnað af þjónustu við flóttafólk, báðar frá Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni.
Útbýtt á fundinum þingskjali 670, hækkun frítekjumarks, skriflegt svar félags- og vinnumarkaðsráðherra, þingskjali 678, leigubifreiðaakstur, stjórnarfrumvarp, þingskjali 679, loftslagsmál, stjórnarfrumvarp, þingskjali 680, kærur til kærunefndar greiðsluaðlögunarmála vegna ákvarðana umboðsmanns skuldara, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir, þingskjali 681, kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana umboðsmanns skuldara, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir, þingskjali 682, kærur vegna ákvarðana synjun fjárhagsaðstoðar til greiðslu tryggingar fyrir kostnaði vegna gjaldþrotaskipta, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir, þingskjali 683, ráðstöfun aflaheimilda til frístundaveiða, skriflegt svar matvælaráðherra, þingskjali 684, matvæli og eftirlit með fóðri, áburði og sáðvöru, stjórnarfrumvarp, þingskjali 685, heildarendurskoðun rekstrarumhverfis fjölmiðla, þingsályktunartillaga flutningsmaður Sigmar Guðmundsson og fleiri, þingskjali 686, reynsla og menntun lögreglumanna, skriflegt svar dómsmálaráðherra, þingskjali 688, tekjutrygging almannatrygginga, skriflegt svar félags- og vinnumarkaðsráðherra, þingskjali 689, hollustuhættir og mengunarvarnir, nefndarálit með breytingartillögu frá umhverfis- og samgöngunefnd, og loks þingskjali 690, þjóðaratkvæðagreiðsla framhald viðræðna aðild Íslands að Evrópusambandinu, þingsályktunartillaga flutningsmaður Logi Einarsson og fleiri. Forseti vil vekja athygli á því að nú að koma að liðnum óundirbúnar fyrirspurnir, en hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir biður orðið til að ræða fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, nú liggur fyrir þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar og hvergi að finna aðgerðir fyrir heimilin í landinu vegna verðhækkana. Ráðherrar sem sitja í ríkisstjórn hafa samt ýjað að þessu. Fjárauki kominn fram þar sem hvergi má finna fjárheimildir fyrir mótvægisaðgerðir. Ef hér á að gera eitthvað á næstu 6 mánuðum, ég ítreka 6 mánuðum, þarf að samþykkja heimild á þessu þingi. Tíminn að renna út. Ég vil því biðja virðulegan forseta að grennslast fyrir hvort það sé raunverulega svo að engin þingmál vegna ástandsins séu á leiðinni. Það staðfestir þá grun minn að úrræðaleysið sé algjört og lítið sé að marka málflutning mögulegar aðgerðir á næstunni. Réttlætara væri það ef þau vill að lýsa því bara yfir að ólíkt velferðarsamfélögunum í kringum okkur verði hér ekkert gert. Hv. þingmaður Halldóra Mogensen óskar eftir að taka til máls fundarstjórn forseta. Já, forseti, ég kem hér upp einnig vegna uppfærðar þingmálaskrár ríkisstjórnarinnar, en kannski sérstaklega til þess að leggja áherslu á það að heilbrigðisráðherra hefur hætt við áform sínum að leggja fram afglæpavæðingu vörslu neysluskammta, sem gríðarlega mikilvægt mál sem við erum búin að vera að bíða eftir lengi. Fyrrum heilbrigðisráðherra ætlaði að leggja fram það mál og gerði það og svo var það svæft í nefnd af hennar eigin ríkisstjórn. Og þetta mál virðist ætla ekki heldur að koma og líta dagsins ljós. Og forseti, við hljótum að krefjast þess að mál sem að ríkisstjórnin búin að lofa að komi hér fram og hafa fellt mál Pírata, sama mál, með þeim rökum að heilbrigðisráðherra sé að fara að leggja fram mál, og þetta í annað skipti sem að það mál ekki að koma fram. Það hópur fólks í samfélaginu sem líður fyrir þetta. Þetta mikilvægt skaðaminnkandi úrræði. Það fólk að deyja úr ofskömmtum vímuefna. Það fólk sem að verða fyrir varanlegum skaða út af þessari skaðlegri refsistefnu. Og ég mótmæli því að þetta mál ekki lengur á þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar og ég krefst þess að fá svör hvers vegna. Forseti vill geta þess að hér á eftir eru óundirbúnar fyrirspurnir þar sem kostur gefst á að spyrja ráðherra. En nú verið að ræða fundarstjórn forseta. Hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir tekur til máls fundarstjórn forseta. Já, virðulegi forseti, ég gæti nú trúa því að þessi fundarstjórn sé nú meðal annars helguð af því að hér inni í þingsal í dag óvanalega góð mæting af hálfu ráðherra ríkisstjórnar Íslands. En mig langar líka til að tala endurskoðaða áætlun og framlagningu þingmála af hálfu ríkisstjórnarinnar
sem kynnt var í dag. Það vekur náttúrulega fyrir það fyrsta mikla athygli að hér er verið að grisja mjög hraustlega í málaskrá ríkisstjórnarinnar sjálfrar. Það er eitt, en ég hefði áhuga að fá fram upplýsingar málaflokka tveggja ráðherra alveg sérstaklega. Og það er frá hæstv. Heilbrigðisráðherra og hæstv. Barnamálaráðherra, að því samkvæmt þeirri skrá eins og hún liggur fyrir, að þá er hérna verið að fella niður af hálfu heilbrigðisráðherrans mál sem lýtur að samþættingu þjónustu í þágu farsældar barna, og ég fæ ekki betur séð að það sé barnamálaráðherra líka að gera samkvæmt framlögðu skjali hér. Þetta er flaggskip Framsóknarflokksins. Er þetta hin nýja Framsókn í bland allt sem flokkurinn er að boða? Hvað verður þessi mál? Átekið til máls fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Já, virðulegi forseti. Ég furða mig á andvaraleysi ríkisstjórnarinnar gagnvart heimilunum í landinu í því ástandi sem nú er. Við erum búin að ræða þetta hérna aftur og aftur. Ég er búin að leggja fram og Flokkur fólksins fjölda frumvarpa, meðal annars frystingu á vísitölu, á verðtryggingu á lánum og leigu, bara þetta ár. Það átti að gilda og hefði þurft að vera frá 1. janúar. Nú, ef við erum heppinar og náum þessu út úr nefnd með, það þarf greinilega aflsmuni til, að þá kannski næsta frá 1. apríl. Skaðinn er þegar skeður. Við erum búin að tala fyrir húsnæðisliðnum og vísitölunni. Af hverju er húsnæðisliðurinn yfirleitt í vísitölunni? Húsnæði er ekki neysluvara á engan hátt. Það er engin leið til þess að skilgreina húsnæði þannig. Þarna myndi muna 2% á verðbólgunni ef að vísitalan án húsnæðisliðar er notuð. Og hún er til hjá Hagstofunni. Og við verðum ríkisstjórnin verður að fara að taka ábyrgð á þessu ástandi sem hér er og verja heimilin. Málstekur fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, þessi uppfærða þingmálaskrá staðfestir svo vel hvar þessi ríkisstjórn stendur í félagsmálum og gagnvart hinu opna og frjálsa samfélagi. Afglæpavæðing neysluskammta dettur út. Mál sem snýst að taka á vanda fíkniefnaneytenda í heilbrigðiskerfinu en ekki í réttarkerfinu. En útlendingafrumvarpi dómsmálaráðherra, því skal haldið til streitu. Frumvarpi sem snýst að skerða réttindi fólks sem sækist eftir alþjóðlegri vernd á Íslandi. Sem snýst að herða útlendingastefnu Íslands. Það skal fá afgreiðslu og fá umfjöllun hér í þinginu, en ekki afglæpavæðing neysluskammta, ekki aðstoð við þann jaðarsetta hóp. Þannig er forgangsröðunin. Þetta er ríkisstjórn sem stendur fyrir íhaldssemi og afturhald. Þetta er ríkisstjórn sem stendur gegn frjálslyndi í félagsmálum og þessi uppfærða þingmálaskrá markast af því. Það tekur til máls fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Sigmar Guðmundsson. Já, virðulegur forseti, það er margt hægt að ræða hérna núna þegar við erum að sjá aðeins betur á spilin sem að liggja fyrir frá ríkisstjórn núna á þessum tímapunkti þingvetrar. Eitt vildi ég fá að nefna hérna í framhaldi af flokksþingi Framsóknarflokksins frá því helgina. Þar talaði formaður flokksins mjög skýrt það að það kemur til greina að hækka veiðigjöld, talaði ofurhagnað, það hefði varaformaður flokksins líka gert, það hefði formaður atvinnuveganefndar úr Framsóknarflokknum einnig gert. Og ég vil því vekja athygli þingheims og forseta á því að það er svo ofboðslega skýr meirihluti fyrir því að hækka hér veiðigjöld í þessu landi. Þannig að ég ætla að kasta því hér út til okkar allra og kannski ekki síst Framsóknarflokksins að þessum orðum fylgi efndir og við hendust í þetta verk. Og það væri heldur ekkert úr vegi að fá að auglýsa hérna aðeins kannski eftir afstöðu fólks úr VG og Sjálfstæðisflokknum. Hvað finnst mönnum það að hér sé að myndast svona ríflegur og fínn meirihluti fyrir því að hækka veiðigjöld þótt að það sé ekki innan ríkisstjórnarinnar? Þá tekur til máls fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson.
Herra forseti, breytingar á þingmálaskrá snúast ekki bara forgangsröðun heldur sýna þær stefnu. Það að við aðra grisjun þessa vetrar á þingmálaskrá hafi frumvarp afglæpavæðingu neysluskammta verið látið falla, það sýnir stefnu stjórnarflokkanna í þeim málum. Allt annað er fyrirsláttur vegna þess að þetta er mál sem enginn stjórnarflokkurinn setti á þessa þingmálaskrá af heilum hug, held ég að við getum séð núna eftir á. Að sama skapi sýnir það stefnu að halda til streitu og grisja ekki frumvarp til breytinga á útlendingalögum, ógeðslegasta frumvarp þessa vetrar, þar sem dómsmálaráðherra ætlar að vera eins slæmur við flóttafólk og hægt er. Og hvað segir það okkur að það mál lifi grisjunina núna? Jú, það segir okkur að það er ekki sá ágreiningur innan stjórnarflokkanna að málið hafi þurft að vera grisjað. Ágreiningur eða ósætti flokkanna við afglæpavæðingarmálið kom því máli út af þingmálaskrá. Flokkarnir vilja hafa útlendingafrumvarpið á þingmálaskrá. Allir þrír. Til máls öðru sinni fundarstjórn forseta hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, mér langar að vekja athygli á alvarleika þess að varpa hér fram stórum málum sífellt í pólitíkinni án fjárheimild og fjármögnunar. Fjármálastefnan stefnir í nú þegar að vera sprungin. Þetta er fyrir næstu 4 árin. Stjórnarsáttmálinn endurspeglast alls ekki í fjármálastefnunni út þetta tímabil. Við erum í rúmlega 6% verðbólgu, það stefnir í 7% verðbólgu. Það er flaggað stórum velferðarmálum hérna, stærsta PR-málið í síðustu kosningum, farsældarfrumvarpið. Útfærsla á því er ekki einu sinni á dagskrá lengur. Það eru engin þingmál hérna sem snerta ástandi í landinu í dag. Það mætti halda að það væri engin tilfinning, ekkert sans fyrir stöðu margra hér í landinu. Lát vera eins og eitthvað nýtt þingmál verið lagt fyrir. Hvar eru málin húsalögin til dæmis, sem átti að leggja hér fram? Þetta er tilbúið. Af hverju er þetta ekki einu sinni sett fyrir þingið? Það er engin innistæða fyrir velferðarmálum hérna í landinu og meira að segja þingmál utan þingmálaskrá. Það er ekkert verið að tala um þessi stóru mál sem núna umlykja allt. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. þingmaður Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, það voru einhver mál sem ég taldi mig geta stutt af þessari þingmálaskrá sem fyrir lá. Og meðal annars voru lögin afglæpavæðingu sem mér hugnaðist bara mjög vel, vitandi að úti í samfélaginu væri fólk sem var að lenda á sakaskrá fyrir að hafa innan klæða neysluskammta. Og mér fannst það í raun og veru algjörlega fáránlegt að þannig virkuðu lögin okkar. Annað var auðvitað þetta farsældarfrumvarp sem búið að vera að tala um í mörg ár. Og Framsóknarflokkurinn ætli hafi ekki náð mestu fylginu út á það að leggja þetta til. Sveitarfélögin á Íslandi hafa verið á fullu við að undirbúa sig undir það að fara að vinna í samræmi við þessi lög og þetta frumvarp. En miðað við það sem maður er að sjá núna virðist þetta ekki bara vera á dagskrá. Og þá spyr maður bara að skreyta sig fyrir kosningar. Hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson óskar til að tala fundarstjórn forseta. Forseti minnir aftur á að liðurinn er til þess að gera athugasemdir við fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, þingmálaskráin sem nú liggur fyrir ber vott frá ríkisstjórninni, ber vott það að þessi stjórn, hún er nánast algjörlega stefnulaus. Þetta er svona eins konar starfsstjórn. Og þessu viti ekki alveg nákvæmlega hvað það ætla sér að gera á þessu kjörtímabili. Það getur vel verið að koma frumvarp á næsta haust sem það ætla að gera eitthvað fyrir heimilin. En það er allavega ekki núna í ár. Flokkur fólksins hefur lagt mörg mál fram. Breytingar á almannatryggingakerfinu. Ekki nógu góð. Já, það er bara að kynna sér frumvörpin, bara að lesa þau. Við erum sennilega með mestu sérfræðinga í almannatryggingakerfinu sem er í þessum þingsal.
Þetta eru smávægilegar breytingar. Þetta eru ekki stórar breytingar. En það er algjörlega við daufum eyrum sem að þessi mál eru flutt og þau munu sennilega ekki ná fram að ganga nema með málþófi og baráttu hér í þingsalnum. Og þessar breytingar eru ekki ykkur stefnubreytingar sem eru grundvallaratriðum, heldur til að bæta kjör aldraðra og öryrkja. Og þessi stjórn núna, það virðist vera eina sem ætla að gera, það er að sitja áfram og það er kannski kominn tími til að framsóknarmenn fara að hugsa það sem er að segja í fjölmiðlum að láta verkin tala hér í þingsal. Til máls tekur fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson. Forseti, hér í síðustu viku þá sáum við undur og stórmerki gerast á þinginu. Það var ráðherra, hæstvirtur, sem hlustaði á þingsal og dró tilbaka mál sem var mjög umdeilt að því í því voru mannréttindabrot ef þau hefðu verið samþykkt. Við erum með annað slíkt frumvarp á dagskrá, útlendingalög. En var það dregið tilbaka í uppfærðri málaskrá? Ó nei. Þar á að lögfesta mannréttindabrotin. Og hæstvirtur forseti, við þurfum að passa okkur hér innan veggja hins háa Alþingis að setja ekki lög sem að brjóta mannréttindi. Og það væri mun nær lagi að taka þetta útlendingafrumvarp og rétt eins og hæstvirtur heilbrigðisráðherra gerði, fara í betra samráð og laga það sem laga þarf til þess að sátt sé jafn alvarlegt mál. Og það vill máls fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, það er nú staðan er orðin þannig að það er tiltölulega lítill tími eftir af þessu þingi. Er það vegna þess að við höfum verið svo upptekin, það sem að vera þingi að svona mörgum málum eru tekin af dagskrá þingsins? Nei, það er akkúrat vegna þess að ríkisstjórnin hefur dregið lappirnar í því að leggja mál fyrir þingið, fyrir okkur að taka umræðu afstöðu til þeirra. Það sem að við sjáum glöggt á niðurstöðunni sem við sjáum í dag eftir þessa þriðju breytingu á málaskráni eru raunverulegar áherslur ríkisstjórnarinnar eins og hér hefur verið bent á. Sýna það að það sem er helst í forgangi hjá þessari ríkisstjórn er að níðast á þeim sem minnst mega sín í þessu samfélagi. Og þá ætla ég að nefna í fyrsta lagi það eru neytendur fíkniefna sem eiga heima í heilbrigðiskerfinu en ekki refsivörslukerfinu og þetta er samhugur. Það hefur verið málflutningur ríkisstjórnar að hinga til að málið hafi ekki verið nógu vel unnið, svo var það aftur ekki nógu vel unnið, svo tekur ríkisstjórnin það sjálf upp og aftur er hennar eigið mál ekki nógu vel unnið og það þarf að skoða það aðeins betur. Þetta er auðvitað fyrirsláttur og hitt sem að ber vott þessa stefnu er að sjálfsögðu frumvarpið sem hér er lagt fram ítrekað sífellt í viðstyggilegri mynd þar sem gengur fyrst og fremst út á það að brjóta á útlendingum sem hingað leita í neyð. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta, hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir. Virðulegur forseti. Þau eru ekki nógu góð, gjammaði hæstvirtur innviðaráðherra af sínu yfirlæti í anda Framsóknarflokksins vegna umræðu þingmál Flokks fólksins. Ráðherra sem var rétt í þessu að afturkalla eigið frumvarp vegna leigubíla sem var svo illa unnið af hálfu ráðherra að hann treysti ekki fastanefnd Alþingis til þess að leiðrétta villurnar sem bárust í frumvarpinu og þarf því að leggja það fram að nýju. Hvað eru ráðherrar Framsóknarflokksins annars að gera? Jú, hæstvirtur barnamálaráðherra hefur afturkallað annað mál sitt af 2 á þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar. Hæstvirtur menningar- og viðskiptaráðherra hefur ekki komið fram með þau 3 mál sem áttu að vera komin inn fyrir lok janúar en hefur fellt niður 3 af 7 málum. Ég held að Framsóknarflokkurinn ætti kannski að fara að bretta upp ermar og fara að sinna hér því sem að þau eru kosin til.
Tekur til máls fundarstjórn forseta hv. þingmaður Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, það var haft eftir hæstv. Fjármálaráðherra hér í fréttum RÚV fyrir helgi að það væru til skoðunar aðgerðir til að bregðast við verðbólgu. Hæstv. menningar- og viðskiptaráðherra hefur kallað eftir slíkum aðgerðum, annaðhvort að bankarnir taki það einhvern veginn upp hjá sjálfum sér að styðja við skuldug heimili eða þá að tilfærslukerfum og bankaskatti verði beitt. Verðbólga er núna komin vel yfir 6%. Hæstv. fjármálaráðherra hefur svona skýlt sér á bak við að það séu nú ekki mörg heimili eða margir einstaklingar á vanskilaskrá. Svo ég velti nú bara fyrir mér, hvað þarf verðbólgan að verða mikil og hvað þurfa margir að lenda á vanskilaskrá áður en hæstv. ríkisstjórn hættir að skoða bara hlutina og bregst við og kemur hérna með einhver mál inn í þingið, fjármögnuð mál til þess að styðja við viðkvæma hópa og þau heimili sem verða helst fyrir barðinu á hækkandi verðbólgu og vaxtastigi. Það tekur til máls að nýjum fundarstjórn forseta hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Herra forseti, það vinkill á þessu sem að mig langar til þess að bæta við hérna, sem að varðar þau viðhorf sem endurspeglast í þessari framkomu ríkisstjórnarinnar að leggja fram þessa málaskrá eins og hún er. Ekki er þetta eingöngu vanvirðing við borgarana, við íslenska borgara og aðra borgara sem að hér dvelja, heldur er þetta vanvirðing við þingið sömuleiðis. Í stað þess að taka fyrir mál sem sátt er eða allavega í orði sátt svo sem afglæpavæðing neysluskammta, og leyfa þinginu að afgreiða góð mál svo við getum náð einhverjum framförum í þessu samfélagi, þá hér verið að leggja áherslu á mál sem við ætlum að hjakka í aftur og aftur og áfram sem að vitað er ekki sátt og verður ekki hleypt í gegnum þetta þing á auðveldan hátt. Það er bara svoleiðis. Þetta er vanvirðing við okkar störf, við okkar hlutverk, þá möguleika sem við höfum hér á löggjafarþingi Íslendinga til þess að bæta þetta samfélag. Vanvirðing við fólki í landinu sömuleiðis. Forseti vekur athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist að og nú tekið fyrir fyrsta dagskrármálið og til svara eru í óundirbúnum fyrirspurnatíma forsætisráðherra, innviðaráðherra, matvælaráðherra, utanríkisráðherra, mennta- og barnamálaráðherra, félags- og vinnumarkaðsráðherra og heilbrigðisráðherra. Máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, og beinir fyrirspurn til forsætisráðherra. Herra forseti, árið 2015 var lögð fram þingsályktun á þingi að fela ríkisstjórninni að efna til þjóðaratkvæðagreiðslu áframhaldandi viðræður við ESB fulla aðild Íslands. Formaður VG, Katrín Jakobsdóttir, mælti fyrir tillögunni í fjarveru formanns Samfylkingarinnar sem var fyrsti flutningsmaður og sagði meðal annars í flutningaræðu með leyfi: Í þessu tilfelli tel ég að lýðræðisrökin vegi þyngst, að málið sé af þeirri stærðargráðu og á því séu svo margar hliðar að eðlilegt sé að við leitum leiðsagna þjóðarinnar og föllumst á að hlíta lýðræðislegri leiðsögn hennar. Tilvitnun lýkur. Ég hjartanlega sammála orðum formanns VG og núverandi hæstv. Forsætisráðherra. En nú var sams konar þingsályktunartillögu dreift hér í dag af 3 stjórnarandstöðuflokkum og því leikur mér einfaldlega forvitni á að vita hvort hæstv. Forsætisráðherra sé ekki örugglega enn þeirrar skoðunar að málið sé af þeirri stærðargráðu að eðlilegt sé að leita leiðsagnar þjóðarinnar. Spurningin því sára einföld. Styður ráðherra endurflutta þingsályktunartillögu Samfylkingar, Viðreisnar og Pírata þjóðaratkvæðagreiðslu framhald viðræðna aðild Íslands að Evrópusambandinu? Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir og svarar fyrirspurn. Herra forseti, hv. þingmaður lítur hér öxl og rifjar upp sögu okkar
í raun og veru allt frá því að sótt var aðild að Evrópusambandinu 2009. Raunar tel ég að sú vegferð hefði verið farsælli ef ráðist hefði verið í þjóðaratkvæðagreiðslu áður en sú umsögn var lögð fram. Og ég ætla að segja það hér í þessum stól, og ég held raunar að ég hef sagt það áður, ég held að það hafi verið mistök hjá mér og öðrum þeim sem greiddu atkvæði gegn þeirri tillögu að ráðast í þjóðaratkvæðagreiðslu áður en sótt var aðild. En þannig var það, og þá var það lykilatriði í þáverandi stjórnarsamstarfi Vinstri grænna og Samfylkingar að þessi umsókn yrði lögð fram og ekki yrði ráðist í þjóðaratkvæðagreiðslu áður, og við stóðum við það. Því ég hef svo sem ekki skipt skoðun á því að ég tel mjög mikilvægt að leita leiðsagnar þjóðarinnar í slíkum stórum málum. Og tel eins og ég sagði að það hefði betur verið gert þannig 2009. En ég vil líka segja það að mér finnst mikilvægt að hér á Alþingi liggi fyrir hver afstaða meirihluta þingmanna gagnvart því að fara í slíka vegferð að sækja aðild að Evrópusambandinu. Og ég sé það að þetta mál komið aftur á dagskrá, ekki síst vegna þróunar í alþjóðamálum, en ég ætla líka að upplýsa hér alveg heiðarlega að ég þeirrar skoðunar að Íslandi sé vel borgið þar sem það að við eigum ekki að ráðast í það að fara inn í Evrópusambandið. Þá afstöðu hef ég mótað með mér í töluvert langan tíma vegna þess að ég tel einfaldlega að gallarnir séu miklu fleiri en kostirnir, þó ég sé fyrsta manneskjan til að viðurkenna það að þetta ekki svart-hvítt mál. Til máls tekur að nýju hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, á sama hvaða skoðun menn hafa af aðdragandanum síðast, þá aðildarumsókn sem lögð var fram að Alþingi á sínu tíma í fullu gildi. Hún hefur aldrei verið dregin til baka af Alþingi. En það áhugavert að hæstv. Ráðherra segi að jú, það mikilvægt að spyrja þjóðina, en við þurfum samt að heyra hvað meirihluti þingsins finnst aðild. Og þar hún væntanlega að vísa til hins pólitíska ómöguleika sem hæstv. Fjármálaráðherra hefur talað mikið Sjálf hlýtur hæstv. Forsætisráðherra einhvern veginn að hafna svoleiðis kenningum vegna þess að hennar flokkur sem á móti þjóðaröryggisstefnunni og á móti aðildinni að NATO gerir það samt að hluta af stjórnarsáttmálanum. Ég hlýt þess að ítreka spurninguna. Spurningin sára einföld og við hljótum, herra forseti, að geta krafist bara svara. Mun hæstv. Forsætisráðherra styðja það að þjóðin fái að greiða atkvæði hvort við höldum áfram aðildarviðræðum? Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra og svarar öðru sinni. Herra forseti, mér í fyrsta lagi finnst ekki sambærilegt það sem hv. þingmaður segir hér aðildina að Atlantshafsbandalaginu og aðildina að Evrópusambandinu. Því sá nú munurinn á að Ísland aðili að Atlantshafsbandalaginu og hefur verið það frá stofnun þess, en hitt allt önnur ákvörðun að ákveða að fara aftur af stað í að sækja aðild að ESB. Og það alveg rétt hins vegar sem hv. þingmaður sagði að Alþingi dró aldrei þá umsókn til baka eins og hv. þingmaður bendir hér réttilega á og var nú mjög umdeilt á sínum tíma meðal annars af mér, því mér hefði þótt betri bragur á því að það hefði verið gert á þeim tíma. Og raunar það svo, ef ég man rétt, að það annar flokkur hér í stjórnarandstöðu með tillögu að draga umsóknina til baka af hálfu Alþingis, og ef mig misminnir ekki þá það Flokkur fólksins. Ég vil bara segja það heiðarlega hér. Að mínu viti tel ég mikilvægt að það sé hér meiri hluti á þinginu til að fylgja eftir aðildarumsókn að Evrópusambandinu. Ég hefði lagt á það áherslu ef sá meiri hluti fyrir hendi hér á þingi að sá meiri hluti leitaði leiðsagnar þjóðarinnar áður en fram væri haldið. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. Forsætisráðherra. Virðulegi forseti, enn og aftur berast fregnir af ofurlaunum forstjóra fyrirtækja í opinberri eigu og enn og aftur hrista ráðherrar og aðrir ráðamenn höfuðið og láta á sama tíma eins og þetta sé eitthvað sem þeir ráða bara ekkert við og geta ekkert gert í. En það svo?
Nú ljóst að forstjóri Landsvirkjunar var með meira en 43 milljónir í árslaun eða 3,6 milljónir á mánuði og forstjóri Isavia með 42 milljónir sem gera 3,5 milljónir á mánuði. Á sama tíma eru meðallaun í landinu innan við 700.000 á mánuði eða 8,4 milljónir á ári og algeng föst mánaðarlaun félagsmanna í Eflingu samkvæmt taxta 370.000 sem gerir árslaun upp á 4,5 milljón króna. Enn ekki búið að birta ársreikninga RÚV, Íslandspósts, Hörpu og Orkubús Vestfjarða svo að nokkur opinber OHF fyrirtæki séu nefnd. Þannig að enn ekki öll kurl komin til grafar varðandi laun forstjóra þeirra. Það þó ljóst að venjulegu launafólki, fólki sem margt að fara í kjaraviðræður í haust, algjörlega nóg boðið. Ríkisstjórninni ber skylda til að stöðva þessa oftöku launa. Það varla hægt að kalla það annað en bilun þegar útvaldir forstjórar sem lítil eftirspurn eftir í raun séu á meira en 5-földum meðallaunum og nær 10-földum meðallaunum Eflingafólks. Þessa bilun verður að stöðva og í því samhengi vil ég benda á að það eru stjórnmálaflokkar sem skipa sitt fólk í stjórnir þessara fyrirtækja. Meirihluti stjórna OHF fyrirtækja ríkisins eru þannig skipaðar fulltrúum ríkisstjórnarflokkanna. Þetta fólk hefur í umboði ríkisstjórnarinnar samþykkt þessi launakjör. Ég spyr því, finnst ráðherra það eðlilegt að ríkisstarfsmenn séu með 43 milljónir í laun á ári? Og ætla ríkisstjórnarflokkarnir að leggja blessun sína yfir þessa illa grunduðu ákvarðanir stjórnarfólksins sem starfar í þeirra umboði með því að aðhafast ekkert? Hvers konar skilaboð eru það inn í kjaraviðræður haustsins? Eða munu ríkisstjórnarflokkarnir ganga undan með góðu fordæmi og svipta fólk sem hefur látið þetta líðast á sinni vakt umboði sínu og skipa annað fólk í staðinn sem vonandi verður hæfara. Hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir svarar fyrirspurn. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni fyrir að taka upp þetta mál sem þetta stórmál og varðar í raun og veru grundvallaratriði eins og hver á launamunurinn í samfélaginu að vera og hins vegar hvernig viljum við haga ákvörðunum launamál æðstu stjórnenda hjá ríkinu. Og ég vil minna á það hér að á síðasta kjörtímabili var tekin sú ákvörðun ríkisstjórnarinnar að leggja niður kjararáð sem hafði verið mjög umdeilt fyrirbæri og taka þá stefnumótandi ákvörðun að laun æðstu embættismanna, þar með talið okkar, hv. þingmanna, verði ákvörðuð út frá launaþróun og opinberum markaði og þannig væri það tryggt að launaþróun okkar og annarra æðstu embættismanna yrði aldrei leiðandi, sem ég fannst mjög mikilvæg ákvörðun. Hvað varðar forstjóra opinberra fyrirtækja þá heyra þeir og þau ekki undir þessi lög. Hins vegar hefur hæstv. Fjármálaráðherra sem fer með hlut ríkisins í þessum fyrirtækjum kallað núna eftir því hvaða launabreytingar þetta eru, hvort þær stangist á við eða séu úr takti við almenna launaþróun sem og í raun og veru hvernig þær ákvarðanir eru teknar þessa launahækkanir því hv. þingmaður vísar hér til ábyrgðar stjórna þessara fyrirtækja og ég held að það sé mikilvægt að við förum ofan í það því samkvæmt eigendastefnu ríkisins þá þar lögð áhersla á að þessi laun séu aldrei leiðandi en að þau séu það sem heitir samkeppnishæf en þau séu ekki leiðandi í launaþróun. Og ég vil bara segja það að lokum bæði hvað varðar yfirmenn hvort sem hjá ríki eða á almennum markaði, það alveg gríðarlega mikilvægt. Og þetta fólk sýni ábyrgð gagnvart þeim kjaraviðræðum sem eru framundan því ég alveg hjartanlega sammála hv. þingmanni. Það ekki bara á ábyrgð almenns launafólks að hér geti nást sátt kjarasamninga. Það mun heldur ábyrgð þeirra sem leiða hvort sem á almennum eða opinberum markaði. Til máls tekur að nýju hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti, ég fékk í rauninni ekki alveg svör við spurningunni eins og til dæmis þeirri hvort að ráðherra finnist þetta eðlilegt að ríkisstarfsmenn séu með 43 milljónir í laun á ári og hvort að ríkisstjórnarflokkarnir ætla að leggja blessun sína yfir þetta. Staðreyndin sú að ríkisstjórnin ber ábyrgð á þessu. Fólkið í þessum stjórnum situr þar í umboði stjórnmálaflokka og meirihluti þeirra í umboði ríkisstjórnarflokkanna. Þannig að ríkjandi valdhafar bera ábyrgð á ákvörðunum þessara stjórna. Og þannig að
jú, kjararáð var lagt niður, þannig að forstjórarnir þeir heyra undir eitthvað sem enginn skilur, og hvort að þessar tölur og þessi laun stangist á við launaþróun, þarf eitthvað að ræða það. Það bara svo augljóst að þetta stangast á við allt. Þessi laun, ég hef ekki séð að það sé einhver gríðarleg samkeppni eftir þessu fólki í þessar stöður, ef að það hlýtur að vera fólk sem til í að vinna þessi störf fyrir minna. Það enginn svona mikið svirði. Hæstv. Forsætisráðherra svara fyrirspurn öðru sinni. Herra forseti, ég ítreka þá skoðun mína. Mér finnst ábyrgð þeirra sem leiða mjög mikil, og ég held að við hv. þingmaður séum sammála það, og hún spurði hér hvað hefur ríkisstjórnin gert hingað til. Ég nefndi niðurlagningu kjararáðs sem var mjög mikilvægt skref á sínum tíma. Ég vil líka minna á það að það ekki langt síðan hæstv. Fjármálaráðherra sendi Bankasýslu ríkisins bréf vegna launaþróunar bankastjóra ríkisbankanna þar sem gripið var inn í þau mál. Þannig að ríkisstjórnin hefur sýnt það að við viljum tryggja það að launaþróun toppanna eða æðstu stjórnenda hjá ríkinu, að hún sé ekki til þess fallin að auka hér gliðnun í samfélaginu. Við eigum að gæta þess að launamunurinn verði ekki of mikill, þannig að ég held að við séum sammála þessi sjónarmið, en hins vegar auðvitað mikilvægt að byggja allar ákvarðanir á gögnum og þess vegna hefur verið kallað eftir þeim. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. utanríkisráðherra. Herra forseti. Undanfarið hafa verið fluttar fréttir af tengslum íslenskra stjórnvalda við hvítrússneskt atvinnulíf, og þá sérstaklega við auðjöfurinn Alexander Mosjenskí. En hann hefur verið einn helsti stuðningsmaður einræðisherrans Lúkasjenko og greitt leiðina fyrir hann í valdastóla. Nú hefur verið upplýst að hann sé stórtækur í viðskiptum við íslensk fyrirtæki, nánar tiltekið með fisk frá Íslandi. Hann auk þess hefur verið skipaður kjörræðismaður Íslands í Hvíta-Rússlandi. Á undanförnum árum hefur Hvíta-Rússland verið beitt viðskiptaþvingunum af hálfu ESB vegna ólýðræðislegra athafna stjórnvalda þar í landi. En Lúkasjenko oft kallaður síðasti einræðisherra Evrópu og hefur reyndar lýst sér sjálfum sem slíkum. Ítrekað hefur verið lagt til að umræddur auðjöfur, Alexander Mosjenskí, verði settur á lista þeirra sem beittir eru viðskiptaþvingunum, en ítrekað hefur nafn hans verið fjarlægt af umræddum lista. Fulltrúar stjórnarandstöðunnar í Hvíta-Rússlandi hafa nú fullyrt að Ísland hafi fengið kjörræðismann sinn, Mosjenskí umræddan, fjarlægðan af umræddum listum. Natalia Kaladia, ein þekktasta stjórnmálakona stjórnarandstæðinga í Hvíta-Rússlandi, hefur haldið því fram að hún hafi margar heimildir fyrir því að Ísland hafi beitt sér fyrir því að Mosjenskí verði hlíft við slíkum aðgerðum. Nú hefur hæstv. Utanríkisráðherra haldið því fram að ráðuneyti hennar hafi ekki gert kröfu að Mosjenskí yrði fjarlægður af umræddum lista, en það ljóst að sú umræða þrálát og margir sem telja sig hafa sannanir fyrir því. Ég vil því spyrja hæstv. Ráðherra hvað hún að gera til þess að upplýsa afskipti starfsmanna íslenska sendiráðsins í Brussel og annarra af setningu þessara viðskiptaþvingana. Til máls tekur hæstv. utanríkisráðherra Þórdís Kolbrún R. Gylfadóttir og svara fyrirspurn. Herra forseti, fyrst vil ég nú nefna það, ef það einhver sem efast það í hvaða liði íslensk stjórnvöld eru þegar kemur að Belarús og málefnum þar, að þá liggur það fyrir í öllum okkar orðum og gjörðum að við stöndum með til að mynda Svetlönu Tsikhanouskaja sem hefur staðið í ströngu frá því að kosningar voru síðast og þau vinnubrögð sem þar fór fram. Við höfum tekið þátt í öllum refsiaðgerðum Evrópusambandsins sem snúa að bæði Rússlandi og Belarús. Við höfum gagnrýnt Belarús mjög harðlega í mörg ár og gengið lengra heldur en löndin í kringum okkur hafa gert. Það gerði ég síðast í síðustu viku fyrir Mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna þar sem ég talaði fyrir Eystrasaltsríkin og Norðurlöndin og gagnrýndi stjórnvöld í Belarús mjög harðlega.
Við höfum lýst yfir fullum og eindregnum stuðningi við Hannes Svöllenu Tsjekhanaskaja og íslensk stjórnvöld hafa átt með henni fjölmarga fundi og eigum með henni gott samtal mjög reglulega. Og ég vil líka að það sé algjörlega ljóst að hvorki íslensk stjórnvöld né ég held ekki hlífiskildi yfir neinum sem getur átt erindi á einhvers konar þvingunar eða refsilista vegna hvers kyns háttsemi sem kann að kalla á það að þau eigi þar heima. Ef staða kjörræðismannsins breytist á það veg að hann sé settur á lista yfir þá sem sæta þvingunaraðgerðum, blasir við að staða hans verði endurskoðuð. Hann hefur ekki verið á lista samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef úr utanríkisráðuneytinu og þeim gögnum sem ég fæ þar. Var hann ekki fjarlægður af lista en utanríkisþjónustan aflaði vissulega upplýsinga til þess að fá úr því skorið hvort hann yrði á lista og þá byggt á hvaða grunni það yrði gert. Og já, það þurfti ástæðan fyrir því að kalla eftir því var að það hefði haft afleiðingar og þess vegna hefði verið rétt að vita hvort hann yrði á lista, en niðurstaðan var að hann var ekki á lista þá, hefur ekki verið á lista síðan og ekki heldur hjá Bandaríkjunum með Bretum sem eru með sinn sjálfstæða lista. Til máls tekur að nýju hv. þingmaður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Beinir fyrirspurn áfram til hæstv. utanríkisráðherra. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir svarið sem eftir því sem ég best heyrði var í raun endurtekning á því sem þegar hefur komið fram og fól ekki í sér svar við spurningu minni sem snýst þá umræðu sem mjög sterk og fólk fullyrðir mjög með vísan til margra heimilda að aðkoma Íslands sé þarna fyrir hendi, hvað það sem hæstv. Ráðherra að gera til þess að upplýsa þessa stöðu. Þá vil ég vísa til ummæla hæstv. Ráðherra sem hún hefur svo sem rakið hér og tímans vegna ætla ég ekki að endurtaka það. En það varðar að í lok árs 2020 var eitthvert umtal það að umræddur auðjöfur myndi lenda á einhverjum lista þessu tagi og að þá hafi utanríkisráðuneytið kallað eftir upplýsingum, líkt og hæstv. Ráðherra nefndi. Ég vil því spyrja hæstv. Ráðherra þessi samskipti í lok árs 2020. Hefur hún upplýsingar að einhver starfsmaður á vegum íslenskra stjórnvalda hafi beitt sér með einhverjum hætti gagnvart því hvort að nafn hans myndi birtast á þessum lista? Og þar á ég við hvort sem starfsmenn utanríkisráðuneytisins, sendiráðsins í Brussel eða aðra starfsmenn erlendis á vegum ráðuneytisins eða íslenskra stjórnvalda almennt. Hæstv. utanríkisráðherra svarar fyrirspurn öðru sinni. Já, herra forseti, ég hef ekki upplýsingar það að það hafi verið gert. En þau samskipti sem fram fóru í lok árs 2020 gengu út á það að utanríkisþjónustan spurðist fyrir og aflaði upplýsinga það hvort hann yrði á umræddum lista eða ekki. Síðan þá hafa fleiri nöfn verið sett á þann lista, hann ekki. Á bandaríska listanum hann ekki, á breska listanum hann ekki og þar eru við ekki í neinu samfloti eins og við erum í Evrópusambandsákvörðunum þar sem við fylgjum og höfum tekið þátt í öllum slíkum aðgerðum. Samkvæmt þeim upplýsingum sem ég hef og þeim gögnum sem ég hef innan úr ráðuneytinu að þá var ekki krafist þess að hann yrði tekinn af lista en upplýsinga aflað og sendiráð og utanríkisþjónustan nýtt til þess að spyrjast fyrir það hvort hann yrði á lista í desember 2020. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson og beinir fyrirspurn til hæstv. heilbrigðisráðherra. Virðulegi forseti, ef bremsurnar á bílnum mínum myndu bila og ég enda á vegg, þá ég sendur rakleitt á sjúkrahús til aðhlynningar. En ef ég lendi á vegg andlega, þá staðan önnur. Andlegri heilsu ekki gert jafn hátt undir höfði og líkamlegri og við sjáum það aftur og aftur. Við heyrum ítrekað sögur af fólki sem mætir á bráðageðdeild og segir: ég í lífsháska, ég þarf hjálp. En fær svarið: komdu aftur á morgun. Hjá sumum þessara einstaklinga engin morgundagur.
Ungt fólk í sérstaklega slæmri stöðu. Það á þeim aldri þar sem að geðsjúkdómar koma yfirleitt fyrst fram. Það oft í námi með mjög skertar tekjur og þar af leiðandi ekki með aðgengi að styrktarsjóðum stéttarfélaga, líkt og fólk á vinnumarkaði. Það myndi breyta öllu fyrir þennan hóp ef samið yrði við sálfræðinga niðurgreiðslu þjónustu þeirra, eins og var heimilað með frumvarpi Viðreisnar sem varð að lögum í júní 2020, meðal annars með atkvæði hæstvirts heilbrigðisráðherra. Ég þori að fullyrða að einn stærsti hópurinn sem þarfnast þess að sálfræðiþjónusta verði gerð aðgengileg öllum óháð efnahag, rétt eins og önnur heilbrigðisþjónusta, sé tekjulágt námsfólk á áhættualdri. Og þess vegna spyr ég hæstvirtan heilbrigðisráðherra, hversu fljótt mun hann bæta bráðamóttöku geðþjónustu og hversu fljótt mun hann framfylgja vilja Alþingis og sjá til þess að sálfræðiþjónusta verði raunverulega tiltæk fyrir fólkið sem þarf á hana að halda þegar það þarf á hana að halda. Og ég vona að svarið sé ekki kannski á morgun. Þá tekur til máls hæstvirtur heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson og svara fyrirspurn. Hæstvirtur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Dagbjarti Gunnari Lúðvíkssyni fyrir góðar spurningar og rétt sem hv. þingmaður bendir á að þetta eru brýn mál, þetta eru mikilvæg mál, þau miða að hópi í mjög viðkvæmri stöðu og ég vil nú fá tækifæri til þess að draga fram það sem jákvætt hefur verið gert. Af því að það blasir við alla daga að við þurfum að gera betur og við þurfum að liðka leiðina að því að þessi viðkvæmi hópur fái þjónustu og þurfi ekki að bíða. Sálfræðingum við heilsugæslu hefur verið fjölgað. Við höfum sett á fót geðheilsuteymi, ekki síst til að ná víðar og breiðar landið. Síðan kemur hv. þingmaður hér inn á þessa fjárhæð og vísar í frumvarp Viðreisnar. Jákvætt mál, stóðu allir að því og samþykktu hér á þingi. Og við erum með 250 milljónir núna til ráðstöfunar og það í gangi gott samtal að nýta þessa fjármuni. En þegar við erum að kljást við þetta að forgangsraða fjármunum og ráðstafa, þá þarf að fara vel með og reyna að hitta einmitt á þessa viðkvæmustu hópa og þetta ég myndi segja mjög gott innlegg í þetta stóra verkefni sem blasir við okkur. Hv. 8. þingmaður Reykjavíkur suður, Dagbjartur Gunnar Lúðvíksson, tekur til máls öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir hreinskilin og góð svör. Og það mikilvægt að sé verið að vinna fullum fetum að bótum á þessu sviði. Af því að staðan eins og hæstv. ráðherra sagði slæm og sérfræðingar eru á sama máli það að ástand biðlista í geðheilbrigðiskerfinu sé ólíðandi. Það var megin inntakið á síðasta geðheilbrigðisþingi. Það nefnilega ómetanlegt fyrir einstaklingin og okkur sem samfélag að sjá til þess að öryggisnetið grípi fólk sem þarf á geðheilbrigðisþjónustu að halda. Og við vitum hvað gerist ef við gerum ekkert. Við lítum á kostnað samfélagsins af andlegum veikindum, tapari vinnu, örorku og mannslífum. Og þess vegna ekki bara lífsnauðsynlegt að bregðast við, það líka þjóðhagslega hagkvæmt. Og það þjóðhagslega hagkvæmt að spýta í lófana og hraða þeim viðbrögðum og aðgerðum sem að unnið að. Og ég hvet hæstv. ráðherra til þess að gera það og svara því hversu fljótt sér hann fram á að geta. Til máls tekur öðru sinni hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni og ítreka þakkir fyrir að taka þetta mál hér upp og það fjölmargt sem ég gæti komið inn á hér eins og í fyrri ræðu minni það sem vel hefur verið gert en það rétt sem hv. þingmaður kemur inn á hér í þessu brýna mikilvæga verkefni okkar sem hefur tekið á sig ýktari mynd
í gegnum faraldurinn. Það eru biðlistanir hafa lengst og þannig að þetta er mikið verkefni sem er framundan og ég vildi ég gæti staðið hér og svarað einmitt þessari kannski stóru spurningu, kannski kjarnanum í spurningu hv. þingmanns það að við ætlum ekki bara að gera þetta á morgun. En það er staðan og við erum búin að kalla fram stöðuna á þessum biðlistum til þess einmitt að nýta þessa fjármuni sem eru til þess að semja við sálfræðinga og ná niður greiðsluþátttökunni þar og það renni þá til þeirra hópa sem í brýnustu neyðinni og að því leytinu til það mjög jákvætt innlegg. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Þorgrímur Sigmundsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Matvælaráðherra. Herra forseti, mig langar að spyrja hæstv. matvælaráðherra út í þá stöðu sem kann að koma upp vegna áformaðra skerðinga á heildarmagni aflaheimilda sem strandveiðiflotinn fær í sinn hlut eða það sem kannski oftast kallað 5,3% reglan. Fari fram sem horfir má gefa sér að ef veiðar ganga til að mynda vel á suður- og vestursvæðinu þá verður harla lítið eftir til veiðar á norðaustur- og austursvæðinu. Og þegar fiskurinn bestur og veiðist mest á þeim slóðum í júlí og ágúst. Og í raun og veru má segja að það sé raunveruleg hætta á því að ekkert verði hægt að róa í ágúst. Þess vegna langar mig að spyrja hæstv. ráðherra, hyggst hann gera eitthvað í málinu og ef svo hvernig á að bregðast við, hvaða skilaboð ætlar ráðherra að færa smábátaútgerðinni á þessu svæði? Þá tekur til máls hæstv. matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir og svarar fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Og þetta er auðvitað viðvarandi viðfangsefni. Við erum núna með tiltekið skipulag að því varðar ráðstöfun aflaheimilda í því sem hv. þingmaður nefnir hér og kallað að jafnaði 5,3% hluti fiskveiðistjórnarkerfisins og þar eru undir ýmsir þættir sem hafa verið hugsaðir til þess að bæta bæði jöfnuð að því varðar búsetu og atvinnu. Þetta eru mismunandi aðgerðir og mismunandi ráðstafanir sem sannarlega eru að koma niður með mismunandi hætti og það er mjög mikilvægt að fara í saumana á því hvort að þessar ákvarðanir sem hafa verið teknar hér, sumar eru allt að því 20 ára gamlar, hvort að þær eru að ná sínum markmiðum núna. Þannig að það sem við erum að gera það að við erum að fara í saumana á hverjum þætti þessa kerfis og skoða hvort að við séum að ná upprunalegu markmiði með ráðstöfun úthlutunar. Og ég er þá að tala byggðapottana, ég er að tala línuívilnun, ég er að tala skelbætur og ég er að tala strandveiðikerfið. Ég er sérstaklega meðvituð það að hversu mikilvægar strandveiðiheimildirnar eru til þess að viðhalda byggðum víða land og sá hluti kerfisins þurfti að líða fyrir samdrátt í veiðiráðgjöf í þorski núna áramótin. Við horfum ennþá til þess að skiptimarkaðir gætu skilað einhverju inn í þennan hluta kerfisins. Það er þó ekki víst að svo verði en í mínu embætti sem ráðherra sjávarútvegsmála þá kem ég til með að horfa sérstaklega til þessara ráðstafana. Þá tekur til máls að nýju hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Þorgrímur Sigmundsson. Já, herra forseti, ég fagna opnum hug þegar kemur að því að leita úrlausna í þessu, því að nú heyrir maður
mjög reglulega frá fólki sem starfar í þessari grein og óttinn sko sannarlega raunverulegur. Samdráttur í heildarkerfinu væntanlega verndarþátturinn. Þess vegna má kannski segja að vegna þess hve lítill hluti heildarmagnsins eru veiðar í þessu kerfi sem hér til umræðu, að þá gildi kannski síður þessi verndarrök sem við erum alla jafna að fást við í stóra málinu. Í því ljósi spyr ég ráðherra bara aftur, því mér fannst þetta svona, þetta var opinn hugur og lofaði góði, en það kom kannski ekki alveg þar sem þingmanninn langaði að heyra einhver raunveruleg lausn. En það gerist nú svo sem í þessum stóli kannski flesta daga, mestpart dags. Til upplýsingar fyrir ráðherra, ef við tökum bara svæði C, 117 bátar. Hér gríðarlega margir aðilar undir, og eins og ráðherra vék að í fyrra svari sínu, mjög mikilvægt fyrir litlu byggðirnar hringinn í kringum landið. Hæstv. matvælaráðherra Svandís Svavarsdóttir svarar fyrirspurn öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það sannarlega rétt sem kemur fram í máli hv. þingmanns, og þarna kemur hann inn á þann þátt sem að lýtur að svæðaskiptingunni og því sem eru í raun og veru bara hin náttúrulegu rök, mismunandi fiskgengd á mismunandi tíma ársins, leið og við erum með tiltekinn rétt innan gæsalappa 48 daga í lögum. Þetta eru sjónarmið sem að kunna togast á þegar það ekki nóg í pottinu, þegar við höfum ekki ótakmarkaðar heimildir. Og eins og ég heyri hv. þingmann draga fram í sinni spurningu, þá hann í raun og veru að spyrja, ættu að gilda aðrar röksemdir þennan hluta kerfisins heldur en stóra kerfið. Sú umræða kann að þurfa að eiga sér stað, en í lögunum eins og þau eru núna, þá að ræða 5,3% af heildarráðgjöf hverju sinni, og þess vegna verðum við samkvæmt lögunum að horfa til þess. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Hæstv. forseti, mig langar að taka hér aðeins upp við hæstv. forsætisráðherra þróun matvælamarkaða og matvælaverð í heiminum, og við munum hér eftir stóru áfalli og áhrif þess á matvælamarkað og matvælaverð fyrir neytendur og fyrir bændur hér í efnahagshruninu 2008. En síðan eru óveðursský á lofti aftur núna. Við höfum séð matvælaverð í heiminum þróast með þeim hætti sem tengist með beinum hætti orkuverði. Áhrifin þar nærtækast að nefna núna er takmarkað framboð á áburði og hækkandi áburðarverð sem Alþingi hefur þegar brugðist við, en það ljóst að verður ekki dreift jafnmiklum áburði hér og annars hefði verið í næstkomandi vor. Nú bætast við stríðsátök við vanda matvælaframleiðslunnar. Úkraína, sem oft hefur verið kallað brauðkarfa heimsins eða brauðkarfa Evrópu, með ákveðnum hætti úr leik að þessu sinni, en þaðan uppspretta að verulegu magni af því korni sem á heimsmarkaði, og meðal annars hefur það áhrif á framboð fóðurs hér fyrir skepnur hér á landi. Og þó svo við vonum að stríðsátökin hætti sem fyrst, þá munu áhrifa þeirra gæta núna þegar á þessu ári, því að helgina sá ég birta skýrslu þar sem gert ráð fyrir að einungis 65–70% af kornframleiðslu Úkraínu verði á þessu ári ef að bjartsýnasta myndin skoðuð. Þannig að það gríðarleg högg, og þá líka spurning hvernig gengur að flytja þá á markaði með við ástand mála. Skýrslur á mat og ástandinu orðnar margar, og þær bera það flesta með sér að 2022 verði ekki verulegt vandamáli þessi árið 2023 sem verði raunverulega vandamáli. Þá er ekki bara spurningin verðlag, heldur líka hvort að maturinn fæst. Þess vegna langar mig að spyrja hæstv. forsætisráðherra hér hvaða áhrif hann telur að stríð í Úkraínu geti haft áhrif á verð og framboð matvæla hér á landi og innlenda matvælaframleiðslu, og hvort að hæstv. ráðherra hyggst beita sig fyrir einhverjum aðgerðum vegna þessarar stöðu og þá hverjum, og hafin vinna við skipulegt mat á hugsanlegum áhrifum og viðbrögðum við þeim. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir og svarar fyrirspurn. Já, frú forseti.
matvæla- og fæðuöryggi, sem ekki sami hluturinn, er auðvitað hluti af okkar þjóðaröryggisstefnu og ein aðgerð sem þar heyrir undir mitt ráðuneyti sem að skipuleggja í raun og veru viðmið fyrir nauðsynlegar birgðir til að tryggja lífsafkomu þjóðar á neyðartímum og þá er ég ekki bara að tala um matvæli heldur líka hluti á borð við lyf, olíu og annað slíkt. Hlífðarbúnað og lyf, viðhaldshluti í dreifikerfi, raforku- og fjarskiptakerfi og svo framvegis. Og þessi vinna stendur yfir og markmiðið með henni er að við setjum okkur ákveðin viðmið það hvað eru nauðsynlegar birgðir undir hverjum þætti til þess að við getum tryggt þessa lífsafkomu. Þetta er gamalkunnug umræða eins og hv. þingmaður þekkir en fullkomlega nauðsynleg og þessi mál eru kannski mismunandi farvegi því þau heyra undir mismunandi ráðuneyti en ég held að samræmingin sé algjört lykilatriði hér. Þegar kemur að því sem hv. þingmaður nefnir sérstaklega þessi matvæli og aðföng þá er staðan auðvitað þannig að aðalritari Sameinuðu þjóðanna hefur beinlínis talað og það stefni hér allt bara í heimskreppu þegar kemur á matvælum, ekki síst vegna korn- og hveitiframleiðslu og þar erum við Íslendingar viðkvæm fyrir því við framleiðum einungis 1% af því korni sem við neytum er 1%. Það er ekkert launungamál að ég hef beitt mig fyrir því að við Íslendingar verðum í auknum mæli sjálfum okkur nóg þegar kemur á matvælaframleiðslu. Það var meðal annars ástæðan fyrir því að ríkisstjórnin réðst í það í fyrra að efla hér grænmetisframleiðslu. Það var meðal annars þess vegna sem matvælasjóður var settur á laggirnar því við getum gert miklu betur í þessu, ekki bara þegar kemur að kjötinu, þar sem við erum í þeirri stöðu að búfjárræktin sér fyrir það bil 90% af því kjöti sem er neytt. Það er 99% af mjólkurvörum kemur hér úr innlendri framleiðslu en þegar kemur að annarri neysluvöru á borð við grænmeti og korn þá getum við gert betur. Augljóslega verðum við hins vegar ekki búin að rétta þann hlut fyrir árið 2023 svo við séum algjörlega raunsæ í þeim efnum. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir þessi svör og hvet hana eindregið til dáða. Ég held, virðulegur forseti, og vil beina því til hæstv. forsætisráðherra hvort að við getum ekki verið sammála nú það að þessari stundu skipti kannski fyrst og fremst máli að við hvetjum íslenska bændur til dáða. Það tek ég eftir eru skilaboð þjóðarleiðtoga núna ýmissa þjóðríkja. Það er að standa með bændum og innlendri framleiðslu á hverjum stað fyrir sig og láta nú ekki undan síga því að við erum jú fyrst og fremst grasræktarland og fóðuröflun okkar er fyrst og fremst heyskapur. Þess vegna held ég að skipti máli að við hugum að því í tíma því að nú fara vorverk að hefjast og við leggjum grunninn að matvælaframleiðslu næsta ár og svo næstu ára núna næstu viku og mánuði. Þess vegna vil ég að lokum spyrja hæstv. forsætisráðherra hvort að hvatning og stuðningur við bændur á þessu stigi sé ekki mikilvægur. Spurja má reynda líka í því samhengi hvort að bændur hafi hreinlega afl til. Það þarf að bæta ýmislegt í umgjörð landbúnaðarins hér og ég vil það nefna eins og atriði eins og eru tæpt á í skýrslunni Ræktum Ísland þar sem eru fjölmörg verkefni til úrbóta og hvernig vöktum við aðfangakeðjuna til lengri tíma þannig ekki muni illa fara. Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Frú forseti, ég vil nú bara nefna það að ég hef mínar upplýsingar auðvitað fyrst og fremst frá matvælaráðherranum og sem getur vafalaust gefið miklu betri upplýsingar en eftir því sem staðan er metin frá aðilum eins og bandaríska landbúnaðarráðuneytinu þá eru töluverðar birgðir til að hveiti og kornmeti. Stríðið dregst á langinn, þá getum við hins vegar einmitt eins og hv. þingmaður nefndi farið að sjá breytingar á því árið 2023. Ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni hvað það varðar að hvetja bændur til dáða. Ég held að við getum gert mikið í því og ég veit að matvælaráðherrann er að horfa til þeirra sóknarfæra sem eru í íslenskum landbúnaði og þá vil ég sérstaklega nefna ekki bara einmitt það sem við getum kallað þessar hefðbundnari greinar, þar sem búfjárrækt, mjólkurframleiðsla, eggjaframleiðsla, þar sem yfirgnæfandi meirihluti af því sem við neytum er innlent, heldur einmitt grænmetisframleiðslan sem við gáum mjög hressilega í síðast og kornræktin, þar sem eru mikil tækifæri. Og ég held að þarna séu vannýtt tækifæri fyrir Ísland til lengri tíma en þetta ástand núna
í heiminum minnir okkur líka á mikilvægi þess bara fyrir öryggi þjóðar. Þannig að ég held að þarna séu í senn tækifærin líka bara mikilvægt að bregðast við. Má ég tala lengur, frú forseti, eða er þetta orðið gott? Þetta er orðið ágætt. Tekið er fyrir annað dagskrármálið. Mótun stefnu í aðdraganda aðgerðaáætlunar í heilbrigðisþjónustu við aldraða til ársins 2030. Stjórnartillaga 418. mál á þingskjali 597, framhald fyrri umræðu. Það virðist eitthvað vera óljóst hér hver er fyrstur á mælendaskrá. Ég er staðinn. Til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti. Já, hér ræðum við þingsályktun aðgerðaáætlun í heilbrigðisþjónustu fyrir aldraða og þó svo ég teljist ekki vera aldraður ennú, miðaldra kannski, að þá reiknaðist mér það til að þegar þessi aðgerðaáætlun lýkur, þá má ég akkúrat orðið sækja í félagi eldri borgara. Þannig að þá er mjög passlegt að hafa skoðun á þessum málum, ekki satt. En mig langar aðeins að tala punkta sem koma hér fram í þessari aðgerðaáætlun og þá er ég sérstaklega að tengja við punkta sem fjalla meðal annars velferðartækni og nýsköpun í þjónustu við aldrað fólk. Og það var þannig að síðasta ríkisstjórn, sem reyndar er sama ríkisstjórn nema annar hæstvirtur heilbrigðisráðherra, fór í 150 milljón króna fjárfestingarátak þar sem að 12 fyrirtæki fengu á milli 3,5 og 15 milljónir í styrki til þess að vera með átak í því að nýta tækni. Ég saknaði þess stórlega að þetta ákveðna fjárfestingarátak í heilbrigðistækni hafði enga fjárfestingu tengt öldruðum eða því hvernig mætti sinna öldruðum betur og nýta tækni betur. Og ég saknaði þess líka að í þessu ákveðna fjárfestingarátaki þá var aðallega verið að styðja verkefni inni á opinberum stofnunum en ekki að horfa endilega til nýsköpunarfyrirtækja sem gætu komið með góðar nýjar hugmyndir hvernig mætti gera þetta. Að sama skapi þá var þarna einungis settur út peningur og það er nú þannig í nýsköpuninni að þar höfum við lært af biturri reynslu að það er ekki nóg að setja bara pening. Heldur þarftu að setja líka stuðning og þekkingu á sviði hugvits, að nýta til dæmis aðra frumkvöðla sem hafa gert hluti tengda heilbrigðistækninni, að fá þá til að koma inn og aðstoða frumkvöðlana sem að gera þessa nýju hluti. Og af hverju er ég að tala nýsköpun og aldraða? Er ekki nýsköpun eitthvað bara sem að unga fólki gerir? Nei, það er nefnilega ekki þannig. Og tækni er heldur ekki eitthvað sem bara unga fólki gerir. Ég nefni nú oft hana móður mína sem gott dæmi í þessu sambandi. Hún verður 79 ára á þessu ári og fyrst þegar Facebook kom út þá talaði hún nú ekki fallega það. En í dag þá er Facebook
er hún með fleiri vini á Facebook heldur en ég og mér finnst ég nú eiga nóg. Og hún notar það meira en ég vegna þess að hún notar það til að hafa samskipti við gamla vini, gamla nemendur og ættingja víða heim. Og þarna sjáum við hvernig tækni sem fyrst var kannski dálítið framandi varð til þess að opna möguleika á því að halda sambandi við umheiminn og verða þar af leiðandi ekki eins einmana. Og það nákvæmlega það sem við viljum og höfum verið að ræða hér meðal annars í umræðum þetta ákveðna mál, að við viljum aðstoða fólk við að búa lengur heima. Við viljum aðstoða fólk í að halda sambandi við umheiminn. En við viljum líka geta nýtt tækni til þess að veita þjónustu og jafnvel fylgjast með hvort allt sé í lagi. Og það er hægt að gera það ekki með því að setja upp myndavélar heima hjá fólki, heldur hitti ég til dæmis frumkvöðla fyrir 1,5–2 árum síðan sem að fylgdust með rafmagnsnotkun til þess að átta sig á því hvort dagurinn hjá eldra fólkinu var að líða eins og venjulegur dagur. Var viðkomandi að kveikja á katlinum á morgnana til þess að fá sér te, rista brauð. Það var fylgst með rafmagnsnotkuninni vegna þess að þegar allt í einu var ekki hitað te á morgni til, það var ekki verið að rista brauðið, þá var kannski eitthvað að. Og þá voru ættingjar látnir vita og eina sem ættingjarnir voru látnir vita er rafmagnsnotkunin er öðruvísi en venjulega, prófaðu að hafa samband við hana. Og viti menn, þetta virkaði. Þarna var einhver sem að hugsaði á nýjan hátt hvernig getum við leyft fólki að búa lengur heima en samt vakta það á máta sem var ekki árás á þeirra persónuvernd og nýtti til þess nýjustu tækni til þess að fylgjast með þessari rafmagnshegðun. En það er líka hægt að gera fleira. Það er hægt að fylgjast með til dæmis man ég eftir að taka lyfin mín. Ég þyrfti nú stundum á slíku appi að halda. Og ef þú getur fylgst með til dæmis sykursjúku fólki, hvort það er að mæla sig reglulega, hvort það er að taka lyfin reglulega og alla þessa hluti, þá getum við einfaldað kerfið sem við þurfum til að hugsa fólk vegna þess að enn og aftur það vill enginn fara á hjúkrunarheimili. Fólk vill fá að búa heima hjá sér, fólk vill fá að njóta lífsins eins lengi og það getur. Og við getum nýtt okkur tæknina til þess að gera slíkt. Og það er mikilvægt að þegar við finnum pening, eins og greinilega fannst árið 2020 í þetta fjárfestingarátak, að hann sé vel nýttur í að koma með nýjar hugmyndir og nýja sýn á það hvernig við getum bætt þá þjónustu sem við veitum öldruðum. Og ég hvet hæstvirtan ráðherra til þess að horfa á og vinna með hæstvirtum háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra hvernig hægt væri að fara í nýsköpunarátak tengt þjónustu við aldraða sem hluti af þessari stefnu. Ekki bara tala að við þurfum að nýta tæknina, ekki bara tala að við þurfum að hafa einhverja nýsköpun, heldur hvernig gerum við það í samvinnu milli ráðuneyta,
Hvernig gerum við það á máta sem að nýtir sér þá reynslu og þekkingu sem við höfum af nýsköpun á öðrum sviðum og þannig leyft fólki að njóta æviáranna lengur heima hjá sér í betri tengslum við fjölskyldu, vini og ættingja og nýta okkur tæknina. Þannig eftir nokkur ár þegar hæstv. Ráðherra er komin á eftirlaun og ég er farin í Félag eldri borgara að spila, að þá getum við notið þess og rifist pólitík og annað að sjálfsögðu eins og við munum gera endalaust, en að við nýtum okkur tæknina til þess og vinna í því og við erum til í að vinna með hæstv. Ráðherra í nýsköpun á þessu sviði. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, ég vil byrja á að þakka hv. þingmanni Gísla Rafni Ólafssyni fyrir hans ræðu og ég tek undir hvert eitt og einasta orð. Þetta eru orð í tíma töluð og kannski hafa þau oft verið töluð hér í þessum sal, en þar sem ég er ekki alltaf hér þá hefur það farið mögulega fram hjá mér. En allt þetta hárrétt. Velferðartækni hefur verið að ryðja sér til rúms og hefur verið að gera ótrúlega hluti fyrir þennan aldurshóp og ekki bara þennan aldurshóp heldur fjölmarga aðra. Við erum jú að sigla inn í stafræna umbreytingu hvert sem litið og það sannarlega framtíðin. Þetta allt rétt, þetta varðandi öryggið og það svo ótal margir hlutir sem hægt að nýta velferðartæknina í, en umfram allt og kannski mikilvægasti punkturinn að með slíkri tækni hefur verið dregið mikið úr einangrun eldri borgara og við fundum sannarlega fyrir því í ástandinu, þegar að þessi hópur, viðkvæmi hópur, var nánast innilokaður í alltaf 2 ár jafnvel, að þá reyndu nú heldur betur á að geta náð sambandi í gegnum iPadinn og heilsaði á fólkið og þessi hópur ótrúlega snjallvæddur þegar á svona heildinni litið. Að mörgu leyti voru bara margir tilbúnir, veiti til að kynnast þessari stafrænu lausn, en að lokum vil ég samt benda á að það einnig hópur sem hefur ekki treyst sér í þessa lausn og við megum aldrei gleyma því að það ákveðinn hópur sem mun ekki vera, ég á ekki tölvu, ekki með nettengingu og við megum aldrei gleyma því að til þessa fólks það bara hreinlega að taka upp tólið og hringja eða mæta og heimsækja viðkomandi, setjast niður með honum, spjalla, drekka kaffi og leyfa viðkomandi að njóta samveru. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir mikilvæga ræðu einangrun og líka það að það hópur hér úti sem hefur ekki getað nýtt sér tæknina á sama máta og aðrir. Sér í lagi fólk sem hefur kannski ekki efni á því að kaupa sér snjallsíma, hefur ekki efni á því að kaupa sér spjaldtölvu eða annað. Og mig langar að hvetja hæstv. Heilbrigðisráðherra að skoða hvað önnur lönd hafa verið að gera á þessu sviði, vegna þess að ég veit til þess að það hafa verið verkefni í öðrum löndum sem hafa verið styrkt jafnvel af tæknifyrirtækjum til þess að einmitt útvega þessum hópum og öðrum jaðarsettum hópum aðgang að tækninni til jafns við aðra. Veit til dæmis að í Bandaríkjunum að þá til dæmis mögulega hægt að fá frítt internet fyrir fólk sem ekki verið efni á því og annað slíkt. En mér langaði líka
nefna annað mál sem hv. þingmaður nefndi, sem var þekkingin, það að kunna að nýta sér tæknina. Og ég man eftir því að fyrir nokkrum árum síðan var ég að aðstoða einmitt í svona nýsköpunarhraðli sem heitir Snjallræði, og þar kom einmitt nýsköpunarfyrirtæki sem hét Tæknivinir, sem var nákvæmlega með þetta að tengja eldra fólk og yngra fólk og fá yngra fólki til að koma og hjálpa og kenna eldra fólkinu hvernig það gæti nýtt sér tæknina. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka enn og aftur andsvarið. Þetta allt hárrétt, en ég vil nota seinni andsvar mitt til þess að skerpa samt enn frekar á þeim hópi sem að mun ekki ganga inn í þessar lausnir, og það ekki endilega fjárhagslegt dæmi. Við erum jú á öllum aldri, allt vonandi bara vel yfir 100 kannski stundum, og það fólk sem á efri árum núna eins og við vitum alið upp í allt öðrum veruleika heldur en þeir sem eru núna ungir og á miðjum aldri. Og við verðum að passa okkur, og ég hef bara virkilega áhyggjur af að þessi hópur hreinlega gleymist. Hann kannski með heimasíman og póstkassan, en ekkert annað. Og það þessi hópur sem að við megum aldrei gleyma að taka upp tólið og hringja í og segja, megum við koma í heimsókn? Getum við hist? Má ég koma að drekka með þig kaffi? En það held ég hafi því miður gerst, ekki endilega að ég hafi einhver tilvik, að ég ekki að segja að fólk hafi gleymst, en það hafi kannski liðið allt og langur tími þar til haft samband við þetta fólk, og líka vegna þess að starfsmenn sem að sinna þessu, hvort sem hjá ríki eða borg, hefur þetta verið bara önnum kafið og staðið sig eins og hetjur, sérstaklega á þessu 2 ára COVID-tímabili, þannig að það ekki hægt að passa upp á allt, en þessum hópi eldri borgara sem hefur bara heimasíman og póstkassan megum við aldrei gleyma, og það alveg sama þó að líði ári núna og við verum orðin eitt stórt snjalllausnatækni, þá engu að síður gæti leynst þarna áfram fólk sem ekki þar. Takk. Þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að ítreka það að já, það alltaf einhver hópur sem að ekki að nýta sér tæknina, og við þurfum að passa sérstaklega upp á þann hóp. Við þurfum líka að vita hversu stór sá hópur og við þurfum að vinna sérstaklega í því að finna lausnir, og þá ég ekki að meina tæknilausnir, heldur finna lausnir það hvernig við getum tryggt að fólk sé ekki skilið eftir eitt og einmana. Og þar getum við hvatt hæstv. Ráðherra til að gera ýmsa hluti, en einna helst getum við hvatt okkur sjálf til þess að muna eftir að hringja í aldraða foreldra, aldraðar afar og ömmur, aldraða langaf og langömmur, jafnvel heimsækja þau, fara til þeirra, spila við þau, eða kannski fá lítinn bita af súkkulaði eins og ég gerði oft í gamla daga sem krakki. Að við megum ekki gleyma því í öllu því stafræna umhverfi sem við búum í, að við þurfum ennþá einmitt að geta lyft upp símanum eða farið í heimsókn. Og þar getum við ekki skammast við hæstv. Ráðherra, heldur okkur sjálf, og þurfum einfaldlega að muna það, að leggja okkar að mörkum til að skilja engan eftir. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir.
Virðulegi forseti, margt hefur verið sagt þetta mál sem að ég held að sé nú ástæða til að fagna að hér sé fram komið af hæstv. Heilbrigðisráðherra, að hér sé ályktað það að aldrað fólk á Íslandi skuli búa við örugga og hagkvæma heilbrigðisþjónustu þar sem aðgengi allra er tryggt. Þetta finnst mér vera göfugt og skynsamlegt markmið. Mig langaði aðeins til að fjalla þann lið sem vikið er að hér á fyrstu blaðsíðu þingsályktunarinnar, en þar er upptalning á nokkrum sjálfstæðum markmiðum. En það segir með leyfi forseta að til þess að framtíðarsýnin verði að veruleika verði lögð áhersla á eftirfarandi meginviðfangsefni heilbrigðisstefnu til ársins 2030 og einn þeirra liða sem þar er fjallað eru skilvirk þjónustukaup. Við vitum það jú öll að til heilbrigðisráðuneytisins fer drjúgur hluti fjármála ríkisins og þetta er mikilvægt markmið í öllu samhengi við meðferð fjármuna ríkisins, en kannski ekki síst í þessu tiltekna samhengi. Og varðandi skilvirku þjónustukaupin þá hef ég aðeins verið hugsi yfir því atriði hvort að fram fari eftirlit, og þá af hálfu hvers, framfylgd á því að verkefni sem eru útboðsskyld samkvæmt lögum séu í reynd boðin út. Því að einn mikilvægur liður í því að þjónustukaup séu skilvirk og hagkvæm sú lagaskylda að fram fari útboð, og það er þetta af ástæðu sem að lögin hafa krefjast þess að svo sé. Og ég velti þessu fyrir mér í samhengi við nýlegan úrskurð kærunefndar útboðsmála, nánar tiltekið í máli númer 8 frá árið 2021, þar sem niðurstaðan laut að innkaupum embættis landlæknis. Að embætti landlæknis var samkvæmt lögum skylt að bjóða út innkaup á þróun hugbúnaðar og skylt að bjóða þessi kaup og þetta verkefni út á Evrópska efnahagssvæðinu. Og þetta laut að heilbrigðisneti svokölluðu og þróun fjarfundalausnar til notkunar á heilbrigðissviði. Þannig ég hefði áhuga að heyra frá heilbrigðisráðherra hæstvirtum þetta atriði, af því að eitt er að við setjum okkur reglur í göfugum tilgangi og svo hitt hvernig framkvæmdin og þriðji póllinn auðvitað eftirlit með framkvæmdinni. En ég staldraði líka við klausu í greinargerðinni á blaðsíðu 4, þar sem að fram kemur að í tengslum við breyttar áherslur að þá hafi hugtakið velferðartækni orðið til, sem að hv. þingmaður Gísli Rafn var að víkja hér rétt í þessu, sem þá samheiti yfir fjölmargar tæknilausnir sem viðhalda eða efla virkni, þátttöku og lífsgæði notandans. Og ég held að í ensku, sem með leyfi forseta, talað health tech í þessu samhengi, og ég var svona að reyna að afla mér upplýsinga það þegar við áttum í umræðu þessa þingsályktun hér fyrir nokkrum dögum síðan, hvort að það hefði verið unnið að einhverju stefnumótun eða hvort að fyrir lægi einhver stefna hins opinbera varðandi heilsutæknina, og sérstaklega þá í þessu samhengi sem við erum að ræða hérna núna. Ég sé að þetta orð hér notað og mér fannst jákvætt að sjá það, en eins og ég segi, átta mig ekki almennilega á því hvort að þessi vinna sé í gangi af hálfu heilbrigðisráðuneytisins eða hvort að slík stefna liggi þá þegar fyrir. Og þetta auðvitað mikilvægt í því samhengi sem segir í greinargerðinni sjálfri að í ljósi þessarar fjölgunar í hópi eldra fólks
að þá sé flestum orðið ljóst að það þurfi einmitt að nýta tæknina eins og kostur leita nýrra lausna og nýrra úrræða til að tryggja fullnægjandi þjónustu við aldraða. Og í þessu samhengi þá þreytist ég ekki á að nefna, þegar við erum að tala tæknina, að þar verðum við að hafa orðið aðgengi í huga. Að þetta mikið réttlætis- og gæðamál fyrir fólk búsett á landsbyggðunum, að stjórnvöld beiti þessu tæki mjög markvisst. Greinargerðin víkur líka að því að í stjórnarsáttmála endurnýja ríkisstjórnarsamstarf ríkisstjórnarflokkanna 3 hafi verið kafli eldra fólk, þar sem fjallað það að skipuð verði verkefnisstjórn í breiðu samráði til að vinna að þeim markmiðum sem þar lýst og fylgja eftir vinnu, og einstaklingurinn eigi að vera hjartað í kerfinu og hafa aðgang að samþættri þjónustu, heimahjúkrun og stuðningsþjónustu. Auðvitað það þannig með marga þætti þessara svona grundvallar heilbrigðisþjónustu að hún verður ekki unnin í gegnum tæknina, en ég held að sé bara svo mikilvægt leiðarljós, mikilvægur vegvísir í allri nýsköpun að líta í átt til tækninnar og hafa hana með, af því að þessi þróun svona breytta aldurssamsetningu í samfélaginu, hún auðvitað augljóslega mikil áskorun fyrir samfélagið allt, en það má ekki gleyma því að í allri svoleiðis stöðu þá eru líka tækifæri. Og ég myndi vilja hvetja hæstv. Heilbrigðisráðherra og ríkisstjórnina alla til þess að vera með augun opin og vera dálítið kreatív í lausnum, að virkja allt það góða fólk, allt það góða fagfólk sem við eigum hér starfandi, hvar sem það starfar. Að við séum, og það held ég hafi einn af lærdóminum okkar úr heimsfaraldrinum, að þetta tekst allt saman betur þegar við vinnum saman. Við sáum gott og gæfuríkt samstarf Íslenskrar erfðagreiningar til dæmis við ríkið, og að losa eins það sem mann fundist vera alltaf því tortryggni hins opinbera í garð sjálfstætt starfandi sérfræðinga. Að síðustu þá langaði mig til að tala einn af þeim þáttum sem helst í hendur við mikla fjölgun í hópi eldra fólks ef okkur tekst ekki að byggja upp stórt og öflugt kerfi samhliða, og það auðvitað umönnunarbyrðin á aðstandendum, hvort sem við erum að tala milli maka eða af hálfu barna við foreldra. Ég veit til dæmis að þetta töluvert dóminerandi breyta nýgengi á örorku. Umönnunarbyrðin á Íslandi svo mikil og svo þung að hún hefur því miður haft þessi áhrif. Þetta held ég hljóti að skipta máli í allri stefnumótun, að horfa heildstætt á viðfangsefnin og áskorunirnar, horfa heildstætt á það hvernig útgjöldin og kostnaðurinn verður til, því sannarlega kostar þetta ríkið háar upphæðir ef að innviðirnir eru ekki sterkari en svo að við framköllum heilsufarsvanda aðstandenda með því að kerfið annar ekki sínu. En ég vildi bara koma upp til að tala þessi sjónarmið sérstaklega varðandi þessa tillögu til þingsályktunar sem mér sýnist vera góð, og brýna hæstv. Heilbrigðisráðherra til dáða hvað varðar þessi skilvirku þjónustukaup. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu, og hv. þingmaður benti á mikilvægan hlut varðandi heilsutækni eða heilbrigðistækni, og hafandi
unnið fyrir heilbrigðistæknifyrirtæki fyrir, nú fer maður að vera gamall, tæpum 30 árum síðan, þá því miður ennþá eitt ákveðið vandamál sem að frumkvöðlar í heilbrigðistækninni eiga við hér á landi, og það að það oft auðveldara fyrir frumkvöðlana að fara með tæknilausnirnar sínar, nýsköpunina sína erlendis heldur en að fá að prófa hana eða nýta hana hér á landi. Og við höfum séð til dæmis fjarheilbrigðisþjónustukerfi sem að blómstra erlendis en lendir í alls konar vandræðum hér heima. Og ég man þarna fyrir 30 árum síðan að þá einmitt endaði það þannig að fyrirtæki sem ég var að vinna fyrir þá gaf lausnina ekki til spítalans heldur til félagasamtaka sem síðan gáfu það til spítalans af því að spítalinn vildi ekki taka við því, af því að þá nýttist ekki eitthvað annað betur. Þannig mér langaði að heyra hvaða aðra hluti tengt heilbrigðistækninni hv. þingmaður hefði séð að þyrfti að laga varðandi stefnur. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, fyrst við erum að tala heilbrigðistækni og nýsköpun að þá get ég ekki sleppt því að nefna gjaldmiðilinn okkar. Því að nýsköpunarfyrirtækin sjálf tala gjaldmiðilinn samkvæmt ítrekuðumælingum sem eina stærstu hindrun í rekstrarumhverfinu sínu, sem hefur auðvitað bara með þau augljósu sannindi að gera að það erfitt að gera áætlanir umhverfi sem þú veist ekki hvernig lítur út. Það veruleiki íslensku krónunnar. Annað atriði myndi ég vilja nefna af því þetta hefur aðeins verið í umræðunni og það kynjabreytan í nýsköpun. Það staðreynd að konur í nýsköpun eru frekar í þessum samfélagslegu verkefnum, menntatækninni, heilbrigðistækninni og svo framvegis, og þegar við skoðum síðan aðgengi að fjármagni þá dramatísk kynjabreyta þar og halli. Þannig að hér myndi ég vilja beina því líka til hæstv. Heilbrigðisráðherra að þeir nýsköpunarsjóðir til dæmis sem að ríkið hefur aðkomu að, ég nefni Kríu, hvernig beina þeir fjármagninu sínu inn í nýsköpunina. Það vel hægt að hafa jákvæða hvata þar til þess að efla til dæmis þessa nýsköpun með því að merkja fjármagnið. Alveg eins og við gerum með stjórnir, alveg eins og við gefum með ýmis ráð, með því að segja við viljum að ákveðin hluti fjármagnsins fari til kvenna í nýsköpun. Með því að gera það þá værum við leið mjög markvisst að styðja við nýsköpun í einmitt þessum geirum. Þannig að þetta held ég að geti verið sterkur samfélagslegur ávinningur. Við höfum hlustað á konur í nýsköpun núna nýlega í opinberri umræðu tala þetta sem mikið vandamál að einfaldlega að ná eyrum með sínar hugmyndir, sín verkefni og sín fyrirtæki. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir mjög mikilvæg orð varðandi nýsköpun og stuðning við það og tek undir hvert einasta orð. Og það svolítið sorglegt að þeir frumkvöðlar sem eru að gera hluti tengt heilbrigðistækni að þeir þurfa að sækja sér bæði hraðla, það segja þekkinguna, og fjármagnið erlendis af því að það lítið til af því hér heima. En mig langar líka að tala við hv. þingmann málefni sem þingmaðurinn nefndi sem aðgengi. Og við höfum því miður sorglega verið minnt á það í þessari viku að það skiptir máli hvar þú býrð upp á það að geta fengið
heilbrigðisþjónustu. Og rétt eins og við sögðum hér áðan að það væri réttur eldra fólks að geta búið heima hjá sér sem lengst, þá megum við ekki gleyma því að heima hjá sér ekki bara hér á Stór-Hafnarfjarðarsvæðinu. Heldur það allt land og oft á stöðum þar sem að heilbrigðisþjónustan kannski ekki upp á sömu fiska og gerist hér. Mér langaði að heyra aðeins frá hv. þingmanni hennar sýn á því hvernig við getum tryggt aðgengi að heilbrigðisþjónustu, jafnvel með nýtingu á tækni, hvar sem á landinu. Þá andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Okkur tamt að tala aðgengi að þjónustu, heilbrigðisþjónustu og menntun í samhengi við efnahag. Og ég held að við séum oft næmari á þá breytu heldur en þegar við tölum síðan aðgengi óháð búsetu. Og mér finnst mjög mikilvægt að halda þessu tvennu alltaf til haga sem jafn þýðingarmiklum breytum. Hluti af því líka í svona stærri mynd að Ísland verði samkeppnishæft land þar sem unga fólki velur sér að búa á að við höfum upp á meira að bjóða en höfuðstaðinn og höfuðborgarsvæðið. Að ungt fólk velji sér það að búa hringinn í kringum landið. Að öðrum kosti held ég að við séum að glata tækifærum. En varðandi heilbrigðisþjónustuna þá held ég að það sé svo augljóst með því að nota tæknina að þá sé hægt á tiltölulega auðveldan máta að jafna leikinn. Og eins og ég segi, þetta auðvitað ekki hægt með alla þjónustu en mjög marga þætti. Til dæmis varðandi alls konar þjónustu sem að sveitarfélögunum skylt að láta inn af hendi gagnvart börnum sem kannski í fámennum plássum gengur bara illa upp. Lítið bæjarfélag með nokkur hundruð manns starfandi talmeinafræðingur þar til dæmis. Starfandi sjúkraþjálfari, starfandi sálfræðingur, þarna návígið líka farið að vinna gegn fólki. Þannig að fjarfundalausnir í þessu samhengi held ég geti verið mun betur nýtt breytar í því samhengi. En þarna hefur aðeins fundist vanta upp á það að ríkisstjórnin geti hugsað sér að taka við lausnum frá sjálfstætt starfandi fyrirtækjum á þessu sviði. Og ég vona að það sé að vera breyting á því. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, vegna þess að ég veit að hv. þingmaður hefur stundum velt því fyrir sér hvernig ríkisstjórnin kýs að varpa ímynd sinni fram í samfélagið, hvernig hún markaðsetur sig. Það langar mér rétt upp á grínið kannski að benda á að í tillögutextanum sjálfum, í því sem á að verða samþykkt þingsályktun Alþingis, tvisvar sinnum talað stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar. Það sagt hérna að það skuli skipa verkefnastjórn samkvæmt stjórnarsáttmála sem kynntur var 27. nóvember, stendur á fyrstu síðu, og síðan á 3. síðu aftur vísað til þess að þessi verkefnastjórn þurfi að starfa samkvæmt stjórnarsáttmála ríkisstjórnar þessara 3 flokka. Þegar ég rak augun í þetta þá velti ég fyrir mig hvort þetta væri kannski Íslands jafnvel Norðurlandamet í sjálfhverfu ríkisstjórnar að vilja negla stjórnarsáttmálann inn í þingskjal sem á að gilda til 2030, sem á að gilda 5 árum eftir, allavega 5 árum eftir að ríkisstjórnin farin frá völdum. En það var ekki þetta sem ég ætlaði að gera hér að megin umtalsefni mínu, heldur vegna þess að hv. þingmaður nefndi kynjabreytuna varðandi heilbrigðisþjónustu almennt, en þá hljótum við líka að nefna kynjabreytuna varðandi
kjör starfsfólks og á það hefur nú verið bent að ekkert sé komið inn á þann hluta starfsaðstæðna fólks í heilbrigðiskerfinu vegna þess að það þykir ekki, ráðuneytinu þykir þetta bara ekki vera vettvangur til þess. Af hverju ekki? Og hvað með þá staðreynd að fyrir liggur samþykkt þingsályktun þjóðarsátt bætt kjör kvennastétta? Þó að þessi tillaga hér sé kannski ekki rétti vettvangurinn til að leysa þau mál, hefði ekki mátt nefna þann skýra vilja Alþingis frá árinu 2018? Bara svona rétt í framhjólaupi. Af því að það stóra breytan þegar kemur að því að tryggja þetta markmið fólkið í fyrirrúmi sem hér í 3. tölulið. En ekki það að stéttarfélögin megi koma að úrvinnslu aðgerða. Ég held að launin skipti meira máli. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir að nefna þessa þingsályktunartillögu sem lögð var fram af hálfu Viðreisnar þjóðarsátt bætt kjör kvennastétta. Það einlæg trú mín og það vill svo til að þessi trú studd gögnum að bætt kjör kvenna í heilbrigðiskerfinu myndi hafa mikil og jákvæð áhrif á þá stöðu sem að heilbrigðiskerfið í. Ég nefni sem dæmi af því að dóttir mín nú nýnemi í hjúkrunarfræði í Háskóla Íslands að þá ég farin að lesa fréttir þá stétt með öðrum gleraugum en ég gerði áður. Það staðreynd að 5 árum frá því að hjúkrunarfræðingar ljúka námi, háskólanámi sem í árum talið, 5 árum eftir að hjúkrunarfræðingar hafa lokið námi, hefur drjúgur hluti þeirra, milli 20 og 30% mér skilst, snúið til annarra starfa. Þegar við menntum fólk til þessara greinar sem svona, afi minn var nú læknir og talaði það að hjúkrunarfræðingar væru æðakerfi heilbrigðiskerfisins. Mér fannst þetta alltaf fallega sagt. En þá fjárfestum við í þessari menntun, það viljugt fólk til að sækja sér þetta nám, en einhverra hluta vegna velur fólk sem hefur þessa ástríðu, hefur þessa menntun, sér það hlutskipti að hverfa úr starfinu. Hvað skyldi nú valda því? Og halda menn að það hafi ekkert með kjörin og starfsaðstæðurnar að gera. Ég held að enginn myndi þora að fullyrða að reyna að halda því fram að launaseðillinn og vinnuaðstæðurnar séu ekki lykilpunktar þar En ég ætla að fá að koma betur að þjóðarsáttinni í öðru andsvari en hún liggur fyrir, var samþykkt, ekkert gerðist. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, já, þetta sláandi tölur. Að 20–30% nýútskrifaðra hjúkrunarfræðinga bara hverfi á starfsvettvangi, bara nánast samstundis. Og þegar við lesum með 3. tölulið þessara tillögu, þá snýst sá töluliður að tryggja mönnun heilbrigðisþjónustunnar til lengri tíma. Við gerum það með því að fá fólk til að haldast í starfi. Auðvitað þetta ágætis aðgerðir sem eru lagðar til hérna. Menntun og þjálfun starfsfólks verði í samræmi við kröfur gæði þjónustunnar. Já, en menntun og þjálfun þurfa að fylgja laun í samræmi við þá menntun og síðan að verði haft samráð við heilbrigðisstéttir úrvinnslu aðgerða. Fyrirgefðu, frú forseti, hér bara farið eins og köttur í kringum heitan graut, í kringum aðalatriðið sem ætti að vera að tryggja heilbrigðisstéttum þau kjör að mönnun heilbrigðisþjónustunnar verði tryggð. Þetta nefnilega ekkert flókið. Það búið að sýna öllum þessum kvennastéttum sem vinna í heilbrigðiskerfinu kerfisbundna lítilsvirðingu árum og áratugum saman með því að halda laununum niðri. Það þess vegna sem 20–30% hjúkrunarfræðinga hverfa af starfsvettvangi stuttu eftir útskrift. Einfaldlega vegna þess
að stjórnvöld, fjármála- og heilbrigðisráðherra í sameiningu, halda kjörum þessara stétta niðri. Og þó að við höfum samþykkt hér tillögu að lyfta þessum stéttum, við samþykktum þá tillögu fyrir 4 árum, þá er þetta skjal sem fjallar berum orðum að tryggja mönnun í heilbrigðiskerfinu, þá þykir ráðuneytinu það ekki vera vettvangur til að tala það grundvallaratriði. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Frú forseti, já, hérna náttúrulega kannski helst í hendur hugmyndafræði hvað varðar heilbrigðisstefnu annars vegar en síðan kvennapólitísk málefni. Og ekki aðeins það svo að þessi þingsályktunartillaga Viðreisnar hafi verið samþykkt árið 2018, að þá höfum við nú gætt þess mjög vandlega hér inn í þessum þingsal að spyrja ráðherra ríkisstjórnarinnar hvernig miðar vinnunni. Ég átti einhverju sinni samtal við hæstv. Forsætisráðherra vinnuna og svörin voru þess eðlis að ég gat ekki merkt að það væri mikið í gangi af þessari vinnu. Tillagan gekk út á það að bæta kjör kvennastétta, vissulega innan heilbrigðiskerfisins en annarra greina einnig, kennara til dæmis. Og að það ætti að ráðast í greiningu á launakjörum þessara fjölmennu kvennastétta og bera þau saman við aðrar stéttir með sambærilega menntun að inntaki og sambærilega ábyrgð. Og síðan þá farið í það á grundvelli þjóðarsáttar og þjóðarsáttin felst þá í því að kjör þessara stétta yrðu leiðrétt án þess að við værum í hefðbundnu tali höfrungahlaup í kjölfarið. Að það yrði samfélagsleg sátt það að bæta kjör þessara stétta sérstaklega. Og með því værum við að fjárfesta í innviðum. Við stundum gleymast í öllu talinu innviði að horfa á það hvað eru sterkir innviðir. Eru sterkir innviðir ekki fólkið sem starfar í greinunum? Og að rýna það. En nú þegar við erum að renna inn í kjarasamningsgerð að nýju þá þessi staða því miður óbreytt hvað þetta varðar. En ég held að hér sé komið fram óskaplega mikilvægt verkfæri það að styrkja við stöðu Landspítalans að sjálfsögðu en líka heilsugæslunnar land allt og heilbrigðiskerfisins í heild sinni. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég það kannski að byrja á því að undirstrika hversu mikilvægt að stefna varðandi heilbrigðisþjónustu við aldraða sé skýr og metnaðarfull. Vegna þess að bæði þetta hópur sem kallar á miklu og góða þjónustu en líka vegna þess að hann ört stækkandi á næstu árum, þá skiptir máli að núna sé byggð upp þjónusta sem geti tekið á þeim áskorunum sem felast í því að hópurinn muni stækka mjög hratt. Ég verð að viðurkenna, frú forseti, þegar ég blaðaði í þessari stefnu þá átti ég samt pínu erfitt með því að skilja hvað þetta þingmál snýst nákvæmlega vegna þess að þetta ekki tillaga það að Alþingi samþykki stefnu heilbrigðisþjónustu við aldraða, heldur þetta tillaga að við samþykkjum að það verði mótuð stefna í aðdraganda aðgerðaáætlunar í heilbrigðisþjónustu við aldraða. Og þá spyr maður sig bara, frú forseti, ráðuneyti kannski bara of skammt á veg komið með þetta mál til að skila til þingsins? Að hér séum við bara með svona drögað hugmyndum að eitthvað sem einhvern tímann verður stefna. Svo les maður tillögugreinina sjálfa sem óvenjulöng en það gerist nú stundum með stærri stefnuplögg. Þetta eru næstum 3 síður af markmiðum, 7 megin viðfangsefni eins og það heitir,
til þess að framtíðarsýnin verði að veruleika. Og ef við lítum hérna aftast þá kviknar aftur spurning: hvað verður svo gert? Vegna þess að þingsályktanir þær enda yfirleitt á einhverju það sem að Alþingi að segja ríkisstjórninni að gera eitthvað. Alþingi ályktar að ríkisstjórnin geri eitthvað. Það er ekki alveg það skýrt, en það sem að við eigum semst að vera að samþykkja er að þetta verði rammi utan það hvernig stefna verði mótuð upp í ráðuneyti í aðdraganda þess að verði gerðar áætlanir aðgerðir til 5 ára í senn í samráði við helstu hagsmunaaðila. Og hérna þetta hnaut ég og hugsaði, væri það ekki áætlanin sem ætti að koma til þingsins? Væri það ekki skjölin sem ættum að hafa í höndunum með einhverjum meira konkrét hugmyndum þar sem væri búið að eiga almennilegt samráð, frekar en einhver drög að stefnu í aðdraganda aðgerðaáætlunar? Svo hef ég nú, og svo náttúrulega alveg hægt að benda á, ég vona bara að nefndin vinni úr þessum skringilegheitum. Það til dæmis tekið fram hérna að mat á fjárhagslegum áhrifum þingsályktunartillögunnar fari fram þegar aðgerðaáætlun fer í mótun og málsmeðferð. Þetta heitir óútfylltur tékki. Þetta heitir að ráðuneytið hafi svo litla hugmynd hvaða vinna eigi eftir að fara fram að það segir bara, og það vill að það standi í tillögutextanum: heyrið, hérna við tekum bara á því þegar eitthvað annað fólk er búið að vinna í þessu, þá skulum við tekka á því hvað þetta kostar. Ég man ekki eftir að sé svona áður. Ég skil alveg að fjárhagsleg áhrif og umfang geti verið á huldu á þessum tímapunkti, en þess þá heldur að taka mótaða aðgerðaáætlun til 5 ára til þings aftur til afgreiðslu þá sem þingsályktun til það. Þá fengjum við aukið vægi, þá verður þingið búið að fara yfir hana og þá verður hægt að fylgja henni eftir af auknum þunga. Og svo annað sem vantar hérna í framkvæmdakaflanum og það tímaramminn. Hvenær á þessi 5 ára stefna að líta dagsins ljós? Mér ámar til dæmis í ekkert ósvipað plagg sem var samþykkt hér á þingi síðasta eða þarsíðasta vetur menntaáætlun til 2030, sem var reyndar frekar þunnur tillögutexti og svona í stikkorðastíl, en þar stóð samt skýrum orðum að sú 5 ára aðgerðaáætlun sem ætti að móta á grundvelli þeirrar samþykktu stefnu, því það skjal fékk að heita stefna, þá ætti sú aðgerðaáætlun að vera tilbúin innan 6 mánaða frá samþykkt tillögu Alþingis. Svona ramma þarf náttúrulega að hafa sérstaklega skýran á tímum þar sem ríkisstjórnin er æ farin að sýna að hún lítur á þingsályktunartillögu sem skjöl sem ekki þurfi endilega að hlíta, hvað þá að fylgja tímamörkum varðandi, ekki einu sinni þegar er að ræða tillögur frá ríkisstjórninni sjálfri, hvað þá þetta tillögur sem stjórnarliðar leggja fram. Nú síðan náttúrulega velti ég fyrir mig hvort þessar viðvörunarbjöllur hafi farið að hringja hjá mér við lestur tillögunnar þegar ég sá þessar stórhundulegu setningar, þessar vísanir í samstarfsyfirlýsingu stjórnarflokkanna. Á 2 stöðum á þessum 3 síðum í tillögugreininni stendur að það eigi að vinna í samræmi við stjórnarsáttmála. Ég man aldrei eftir því að Alþingi hafi verið beðið að samþykkja frá sér tillögutexta sem segir starfið hér í samræmi við stjórnarsáttmála 3 af þeim 8 flokkum sem sitja á þingi. Þetta kemur oft og iðulega fram í greinargerðum. Það er yfirleitt byrjað á því að réttlæta framlagningu mála með því að vísa til stjórnarsáttmála í greinargerð og það er alveg eðlilegt, en að ætlast til þess að hluta þinglegri meðferð sé að festa í tillöguform
þann vilja Alþingis að stjórnarsáttmáli 3 flokka sé einhvern veginn alfa og omega í vinnu sem eigi að standa til ársins 2030. Ég ætla að vona að það verði komnir aðrir flokkar við stjórn miklu fyrr og geti brett upp ermarnar í þessum málum og sýnt aukinn metnað. Og það er kannski, svo ég komi mér að sem er eiginlega aðalatriðið, eitt af aðalatriðum. Það hefur nú verið farið yfir ýmsa þætti í þessari tillögu hér í umræðum í dag og fyrir helgi. En mér langar sérstaklega að tala um 3. tölulið tillöguna varðandi sem ber yfirskriftina fólkið í forgrunni. Og það er þá, ef ég skil rétt, starfsfólkið, af því að mér sýnist nú aldraða fólkið yfirleitt kallað annaðhvort notendur eða aldrað fólk í tillögunni. Til að tryggja mönnun heilbrigðisþjónustunnar til lengri tíma eru lagðir til 2 verkþættir. Annars vegar að sjá til þess að menntun og þjálfun starfsfólks sé í samræmi við kröfur gæði og hins vegar að það verði haft samráð við heilbrigðisstéttir úrvinnslu aðgerða. Það kemur náttúrulega fram líka í textanum þar sem að er sagt hvernig eigi að vinna þessar aðgerðaáætlanir. Þar er talað að það eigi að vera í samráði við helstu hagsmunaaðila eins og er svo sem sjálfsagt þegar mótuð svona stefna. Þannig að í rauninni er seinni liðurinn í þessu tvítekning og þá stendur eftir að það eigi að tryggja mönnun með því að passa að starfsfólki sé almennilega menntað. En algjörlega skauta fram hjá lykilatriðinu þar sem kemur saman heilbrigðispólitík, fjármálapólitík og kvennapólitík sem eru launin hjá þessum stéttum. Vegna þess að stéttirnar sem starfa í heilbrigðiskerfinu, stéttirnar sem veita öldruðu fólki þjónustuna sem hér á að efla, þetta er allt kvennastéttir sem er haldið á lágum launum yfirleitt af opinberum aðilum, ríki eða sveitarfélögum sem halda þessari þjónustu úti. Þannig að ef að fólkið væri raunverulega í forgrunni, þá væri talað um þetta í þessari áætlun. Af því að við tökumst ekki á við stórkostlega fjölgun aldraðs fólks með færra starfsfólki, með áframhaldandi flótta úr heilbrigðisstéttum, heldur með því að fullfjármagna heilbrigðiskerfið á þann hátt að fólk fái almennileg laun fyrir að starfa í því. Ekki bara með því að fá nógu mikið af fólki þangað, heldur að fólk fái almennileg laun til að það hrökklist ekki úr starfi vegna bágra kjara. En nei, heilbrigðisráðuneytið taldi þessa þingsályktun ekki vera vettvang til að fara yfir þau mál. Nú hvar þá, frú forseti? Hvar þá? Forseti áminnir hv. þingmenn að virða tímamörk. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Kolbrún Baldursdóttir. Virðulegi forseti, já, hér er stefna og orð eru sannarlega til alls fyrst, einhvers staðar þarf að byrja. Og góð stefna er sannarlega gulls ígildi en verði ekki gerð góð áætlun, framkvæmda áætlun í kjölfarið, er góð stefna bara ónýtt og gagnslaust plagg. Mig langar að nefna hérna nokkra punkta sem getur þá mögulega orðið veganesti inn í aðgerðaráætlun og byrja á að nefna að það er gríðarlega mikilvægt að ríkið sinni hjúkrunarþjónustu við yngra fólk sem þarf umönnun allan sólarhringinn, en í dag eru 140 manns yngri en 67 ára á hjúkrunarheimilum en þyrftu að vera í sérsniðnu húsnæði og úrræði. Og á meðan bíður hópur fólks eldri en 67 ára eftir þessum plássum, jafnvel á sjúkrahúsi. Einnig þarf að huga að þjónustu við sértæka hópa sem þurfa á þjónustu hjúkrunar heimila að halda
svo sem fólk með geðfötlun, fíkniefnavanda og fleiri með þann vanda af ýmsu tagi. Þjóðin er að eldast og þetta hefur verið lengi vitað og þá er spurt, hvar er fyrirhyggjan? Hvar er forsjáin? Hvar er heildarhugsunin? Af hverju erum við í þessari stöðu? Þessi hópur sem aðrir viðkvæmir hópar eins og börnin sem sitja föst á biðlistum hafa einfaldlega ekki verið í forgangi hjá þessari ríkisstjórn. Hvað með þá sem þrá að vera eins lengi heima og mögulegt er? Og til að það sé hægt þarf heimahjúkrun að vera til staðar. Og þar er aftur komið stórt vandamál. Það skortir sárlega hjúkrunarfræðinga í öll störf. Það hefur algjörlega mistekist að laða hjúkrunarfræðinga til starfa og þá hreinlega bara vantar. Þeir eru ekki nógu margir. Til viðbótar má bæta því við að til þess að efla megi heimaþjónustu er mikilvægt að auka flæði í þjónustukeðju aldraðra. Bjóða þarf upp á fjölbreytt þjónustuúrræði, efla samvinnu þvert á stofnanir, auka læknisþjónustu, bæði frá heilsugæslu og Landspítala sem og í heimahúsum. Skerpa þarf á ferlum þjónustu sem á efla enn frekar að hægt verða að veita auknar meðferðir í heimahúsum með aðkomu þverfaglegra teyma sem og bráðaþjónustu aldraðra. Þá langar mig að víkja núna að því sem bíður okkar allra. Hvað skyldi það nú vera? Það er dauðinn. Og það vill svo til að fjölmargir og fjölmörgum langar til að fá tækifæri til að deyja heima. Áætlað er að 75% allra sem nálgast lífslok þurfi líknarmeðferð. Mikil fjölgun aldraðra og fjölgun langveikra gefa sterka vísbendingu að mun fleiri en áður munu þurfa nálgun líknarmeðferðar. Þess vegna er mikilvægt að stofna líknarteymi innan heimaþjónustu til að veita megi öldruðum og langveikum einstaklingum aukna þjónustu með það að markmiði að fleiri geta dvalið lengur heima og fengið að deyja heima. Þetta þarf að gera svo að tryggja megi öldruðum örugga líknar- og lífslokameðferð á heimili. Það þarf til dæmis fjármagn til sólarhringsumönnunar hjúkrunarfræðinga, líknarmeðferð í heimahjúkrun með þekkingu, reynslu í líknarmeðferð. Læknisþjónustu, líknar öldrunarlæknis, bráðalíknarrými á hjúkrunarheimili þar sem skjólstæðingar heimahjúkrun hafi forgang. Þetta er skammtíma sólarhringsþjónusta sem dæmi fyrir hruma einstaklinga úr heimahúsi sem þyrfti innlögn vegna breytinga á líðan, félagslegra aðstæðna, hratt vaxandi hrumleika eða yfirvofandi andláts. Jafnframt væri þar hægt að grípa inn í og fyrirbyggja ástand sem blasir við, til dæmis með því að gefa vökva og lyfjagjafir í æð, blóðgjafir, yfirfara lyf eða veita annars konar meðferð eða eftirlit. Þetta úrræði sárvantar. Það þyrfti að vera óháð því hvort viðkomandi er með samþykkt færni og heilsumat á hjúkrunarrými eða samþykkta umsókn hvíldarinnlögn. Þessi rými þyrftu aukna mönnun miðað við hvíldarinnlagnarrými og ekki úthlutað fyrirfram eins og hefðbundin hvíldarinnlagnarrými. Þess utan er eitt af brýnu verkefnunum í öldrunarþjónustu að fjármagn verði sett í að gera samþætta heilsuskrá einstaklings. Á landsvísu, aðgangsstýringu sem styður við teymisvinnu sem dæmi, til að auka samfellu, traust og öryggi, dregur úr sóun og tvíverknaði, forsenda samþættingu þjónustu á mismunandi þjónustustigum. Heilsuskrá einstaklings á landsvísu. En aftur til lífsins. Þegar komið er á þessi ár, þá er svo mikilvægt að hafa fjölbreytni. Við erum ólík og við munum þegar þar að kemur og aldurinn færist yfir, líka vera ólík. Ólíka færni, ólíkan kraft, ólíkar aðstæður, alls konar. Við getum ekki sett þennan hóp allan undir einn hatt. Það er fjölmargir sem þrá það að fá að vera í þjónustukjarna þar sem er nær
í nágrenni öll þjónusta, aðstæður, græn svæði, sérstaklega hugaða lýsingu, strætóstoppistöðin sérstaklega björt og aðlaðandi og svona mætti lengi telja að fólk geti labbað út og náð í það sem það þarf. Við eigum svona fordæmi og við erum ofta að tala á Sléttuveginum sem dæmi. Þetta svona pínu akkúrat þannig sem mætti vera víð og dreif borgina, úthverfum og bara hvar sem hægt að koma niður en gæta á sama tíma að blöndun. Þannig að í rauninni, þess að lokum kannski, þá langar mig bara að reyna að draga saman samt hver helsti vandinn í þessu, því þetta snýst allt að fara í aðgerðir til að fjölga heilbrigðisfólki og sjá til þess þá að háskólar geti tekið fleiri nema í deildirnar og hafi pláss á heilbrigðisstofnunum til að taka fleiri í verknám. Því ef okkur vantar þetta fólk, hjúkrunarfólk og fólk sem með færni og hæfni, þekking og reynslu til að sinna þessum málum, að þá erum við bara í slæmum málum hvert sem litið er. Það alveg sama hvaða draumsýn við höfum í þessu sambandi. Hér ég að tala svæði sem verður að höfða til eldri borgara og hvetja til útivistar og tómstunda. Og það hægt að sjá fyrir sér í draumsýn, sennilega, eða ekki blasir kannski neitt alveg svona virðist vera ekki allavega samkvæmt þessu nema að þessi orð á blaði verða veruleika, en það kannski ekki allir bjartsýnir í ljósi síðustu ára með sömu ríkisstjórn. Þannig að kannski verðum við bara að fá að dreyma áfram og það er vont. Það er vont fyrir þá sem bíða og komast ekki heim til sín eða hafa ekki heimili til að fara til því að þar ekki fólk til að aðstoða. Þannig að lokum, hér stefna og ég tek undir það sem hefur komið hér fram hjá öðrum háttvirtum þingmönnum sem minntust á það að þetta kannski nokkuð endasleppt. Ég vænti þess að hæstv. Ráðherra eigi hér eftir að koma á eftir og fara í gegnum það sem búið að ræða hér og svara og kannski hjálpa okkur til þess að fá meiri trú og traust á þetta plagg. Það allt oft sem maður horfir á fagrar og flottar og háflegar stefnur hér og þar og alls staðar og það eru við og ríkisstjórnin sérlega góð í að búa til flottar stefnur, alveg fagur galin út í eitt. En hvað svo? Mun eitthvað þessu sem ég hef verið að lesa upp sem að ég veit að bráð vantar og þrá eftir verða veruleika næstu 4 árin? Eða stöndum við hér aftur eftir hvað? 10-15 ár og erum að tala það sama? Stórt spurt. Takk. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, já, stórt spurt. Til hvers erum við að þessu? Ég talað aðgerðir sem falla undir stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur. En ég velti fyrir mér í samhengi við það sem hv. þingmaður var að ræða hér áðan, hvort þetta verða veruleika, því ég átta mig ekki alveg á því hvar þessi tillaga fellur inn í fjármálastefnu stjórnvalda. Veruleikinn sá að það gerist ekkert án þess að það fjármagnað og það eru ítrekuð tilvik þess að hlutir hafi runnið hér í gegn ófjármagnaðir. Mig langaði að setja þetta nefnilega í smá samhengi. Þetta nefnilega önnur tillagan sem kemur frá ríkisstjórninni eða svona, hvað ég segi, rætt framtíðarsýn sem snýr að því að bæta kerfi. Við höfum mikið heyrt frá ríkisstjórninni að það eigi að fara í bætur á almannatryggingakerfinu. Það var til dæmis neitað að stöðva kjaragliðnun milli almenna markaðarins í launum og þeirra sem eru á örorku- og endurhæfingarlífeyri og ellilífeyri vegna þess að það átti að bæta almannatryggingakerfi. En þetta eru risabútar í velferðarþjónustunni okkar. Þetta kostar alveg rosalega mikið. Samt var ríkisstjórnin bara fyrir nokkrum vikum að samþykkja rekstraráætlun sem gerir ráð fyrir viðvarandi halla á ríkissjóði og miklu útgjaldaaðhaldi. Og það ekki vegna þess að það ekki hægt að ráða við útgjöldin í kerfinu okkar.
Það vegna þess að hér hefur verið stunduð markviss vanfjármögnunarstefna undanfarin áratug sem gerir okkur bara ótrúlega erfitt fyrir. Staðreyndin sú að árið 2026, undir lok kjörtímabils þessarar ríkisstjórnar, munu tekjur ríkissjóðs vera þær lægstu á öldinni sem hlutfall af vergri landsframleiðslu. Og þetta hápólitísk stefna sem verið að stunda hérna í grunninn, þróun sem hefur farið fram hjá mjög mörgum og sjaldnast talað um. Síðan eru lagðar fram tillögur eins og þessi hér, sem talað á yfirborðinu hluti sem hefur reynst og mun reynast meðfram þessari pólitísku stefnu mjög erfitt að fjármagna því að það er búið að veikja grunnstoðir hins opinbera. Síðan næsta spurning hvernig svona áætlun skilar sér til sveitarfélaganna? Af því að mörg þeirra eru nú þegar að greiða tugi milljóna króna með þjónustu við aldraða þrátt fyrir að sú þjónusta sé ekki lögbundin. Ríkið hefur eins og með svo marga aðra málaflokka hreinsað borð sitt og leggst nú ýmis þjónusta lögbundin eða ekki með auknum þunga á sveitarfélögin og svo ríkisstjórnin oft að benda á fólki í sveitarstjórn svo þau kunni bara einfaldlega ekki að reka sitt batteri. Ég hef heimsótt fólk út allt land undanfarnar vikur og það heyrist mjög víða það sama. Það eru áhyggjur af dvalarheimilum og hjúkrunarheimilum á svæðinu, að þjónustan hverfi eftir hún vanfjármögnuð. Hér talað til að mynda í þessari tillögu að endurskoða fjármögnunarkerfi vegna dvalar og langtíma umönnunar á hjúkrunarheimilum. Gott og vel, þetta hljómar frábærlega. Hér fyrir jól var settur auka milljarður inn í þessa þjónustu en við vitum að það vantar marga milljarða til viðbótar og hvaðan eiga þessir fjármunir að koma? Það eiginlega ekkert svigrúm í núverandi fjármálastefnu stjórnvalda. Þannig ég velti því bara fyrir mér hvernig þessi aðgerðaáætlun mun birtast í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar núna eftir nokkrar vikur. Og ég minni á orð fjármálaráðs í þessu samhengi sem birtist meðfram fjármálastefnunni að það ekki samhljómur til staðar milli stjórnarsáttmála og fjármálastefnu ríkisstjórnarinnar og þetta bara annar málaflokkur sem dæmi það. Það svo margt sem hægt að skoða í þessari tillögu til þingsályktun mótun stefnu í aðdraganda aðgerðaáætlunar í heilbrigðisþjónustu við aldraða til ársins 2030 sem augljóslega til þess fallið að auka útgjöld. Með leyfi forseta: aukið verði við sérstakan stuðning og úrræði við aðstandendur sem sinna umönnun. Aftur, með leyfi forseta: aldrað fólk hafi aðgang á þjónustu með velferðartækni óháð búsetu. Fjármögnunarkerfi vegna dvalar og langtíma umönnunar á hjúkrunarheimili verði endurskoðuð. Reglulegt gæðaeftirlit verði með öllum hjúkrunarheimilum á landinu. Hér talað að það þurfi að fjölga fagmenntuðu fólki í starfslið hjúkrunarheimila. Eitthvað kostar það nú, virðulegi forseti. Enn fremur talað hér, svo ég komi niður í áætlunina, með leyfi forseta: unnið verði áfram að því að byggja upp og fjölga þverfaglegum teymum á fyrsta og annars stigs þjónustustigi. Tilvitnun lokið. Eitthvað kostar þetta nú. Svo kemur alveg í lokin, að mat á þessum fjárhagslegu áhrifum hún fari fram þegar aðgerðaáætlun farin í mótun einhvern tímann síðar. Ég myndi bara vilja fá að vita hvenær þetta á að liggja fyrir. Það eftir að þessu kjörtímabili lokið? Verður þetta ekki að veruleika innan næstu 3 ára vegna þess að það ekkert svigrúm fyrir þetta í fjármálastefnu stjórnvalda. Það bara þannig. Það er 8 milljarða króna svigrúm til útgjaldaaukningar á hverju ári í fjármálastefnu stjórnvalda. 8 milljarða. Það nú bara ígildi það sem vantar inn í málaflokk fatlaðra hjá sveitarfélögum. Í greinargerðinni tala þessi 5 ára áætlun mögulega á aðalþungin að koma eftir 3 ár þegar þessu ríkisstjórnarsamstarfi lokið. Þá kannski fæst fjármagn í þetta. Við fáum nýja ríkisstjórn sem tilbúin að fullfjármagna ríkissjóðs, skilur hvað það kostar að reka velferðarkerfi. Mig grunaði þetta reyndar svo sem því ég las fyrstu fjárlögin frá þessari ríkisstjórn að það væri ekki mikil innistæða fyrir stóryrtum loforðum í sáttmála en svo koma hér svona stórar aðgerðaáætlanir sem bera með sér einhverja stefnubreytingu. En það bara ekkert sem bendir til þess að sé fjármagnssvigrúm fyrir þessu. Og mig langar að fara aftur í þessa 8 blessuðu milljarða sem útgjaldasvigrúm hjá ríkisstjórninni á ári hverju. Setjum þetta bara í smá samhengi við hvað í gangi í hagkerfinu í dag. Viðbótarverðbólga í fyrra var rúm 1%. Það var spáð í fjárlögunum að hún yrði 3,2% og hún var 4,4%. Og bara þessi hækkun
Það að verðbólga hafi verið 1% hærra en ríkisstjórnin var að vonast gerði það að verkum að auka kostnaður ríkissjóðs var 8,6 milljarðar króna. 1% í auka verðbólgu. Nú þegar erum við komin á þann stað að verðbólga er komin langt umfram það sem við hefum búist. Við vorum að samþykkja fjáraukalög bara hérna fyrir jól þar sem að það var sett auka 9 milljarðar eða tæpa milljarðar til þess að vinna upp verðbólguna í fyrra. Og hver er staðan núna? Við vorum að sjá fjáraukalög koma inn í þingið þar sem ekki gert ráð fyrir neinum fjárútlátum. Það er bara eitthvað tæknilegu fjárauki. Ég meina, hvað hefur gerst síðan fjárlögin voru sett 2022? Verðbólguspár hafa rokið upp. Seðlabankinn spáði í febrúar að verðbólga yrði 5,3% á árinu. Það var í febrúar. Sú spá er algjört vanmat með við þróun síðustu vikna. Það er samt, þessi 5,3%, 2% hærri verðbólga en ríkisstjórnin er að gera ráð fyrir þessu ári. Og bara þessi 2% eru 10 milljarðar að minnsta kosti meira í auka verðbólgukostnað. Þessi fjármálastefna er algjörlega sprungin og það er engin innistæða fyrir neinum útgjöldum, hvað þá betrumbótum í kerfinu. Og ég bara velti því fyrir mér hvað þessi aðgerðaáætlun, hvar hún passar inn í þetta allt saman. Og ég velti því líka fyrir mér hvernig það er eiginlega í þessu ríkisstjórnarsamstarfi. Hvort það séu einhverjir aðrir en hæstv. Fjármálaráðherra sem sé meðvitaður hvaða pólitík er verið að stunda hérna. Því hérna hefur verið stunduð pólitík vanfjármögnunar í að verða áratug. Tekjur ríkissjóðs í endurtaki þreytast ekki á að endurtaka þetta. Tekjur ríkissjóðs sem hlutfall af landsframleiðslu hafa ekki verið lægri undir lok þessa kjörtímabils á öldinni. Það virðist vera ein stefna rekin í fjármálaráðuneytinu af flokki hæstv. Fjármálaráðherra og hinir tveir flokkarnir í stjórn telja sig vera í velferðarpólitík. En hér er því miður engin innistæða fyrir velferðarmálum. Fréttirnar eru þær að það er engin innistæða í þessari fjármálastefnu fyrir velferðarmálum. Það er engin innistæða fyrir svona aðgerðaáætlun. Og ég veit eiginlega ekki hvort er verra. Að hæstv. Ráðherrar Framsóknar og Vinstri grænar viti af þessu og láti eins og ekkert sé. Eða átti sig ekki á því hvað er að gerast í fjármálaráðuneytinu. Tveir háttvirtir þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er háttvirtur 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka háttvirtum þingmanni fyrir ræðu sína og háttvirtur þingmaður bendir vel á að það er hægt að fara með falleg orð í stefnu og hægt að lofa miklu og tala fallega og segjast alltaf að leysa öll heimsins vandamál. En svo þarf náttúrulega að útfæra þau og fjármagna þau. Og kannski er það með þessi mál rétt eins og loftslagsmálin að það á bara bíða og sjá hvort við getum ekki leyst þetta seinna eða hvort hlutirnir lendi bara í starfshópum endalaust til þess að reyna að finna einhverjar lausnir. En mér langar að spyrja því ég veit að hv. þingmaður hefur aðeins meira vit á fjármálunum heldur en ég. Hvernig eigum við að fjármagna svona? Hvernig getum við sem samfélag fjármagnað almennilega þjónustu við aldraða? Hvað myndi hv. þingmaður gera? Hún væri hæstv. Fjármálaráðherra, væri að semja við hæstv. Heilbrigðisráðherra núna það að fjármagna þessar aðgerðir. Hvar höfum við möguleika á því að finna fjármagn í það að tryggja þessum ört stækkandi hóp eldra fólks mannsæmandi framtíð? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina.
Það væri til dæmis hægt að horfa aftur í tímann og athuga hvað er búið að gera hér undanfarin 10 ár við tekjuhluta ríkissjóðs. Það var ráðist hér í mjög almennar skattalækkanir sem voru settar upp í það samhengi að þær væru einfaldlega bara fyrir tekjulága einstaklinga. En það fór miklu þverara á hópinn en bara tekjulága. Það er búið að taka 20 til 30 milljarða króna að minnsta kosti bara út úr skattkerfinu með almennum skattabreitingum. Þess utan er búið að afnema ýmis gjöld sem er gott og vel. En það eru flöt gjöld líka sem aðrir sem kannski réðu við annars staðar í kerfinu hefur getað greitt. Horfum á veiðigjaldið til að mynda, 5 milljarðar sem það skilaði í fyrra. Það hefur verið mat á því að auðlindarentan gæti legið á bilinu 30 til 70 milljarða króna á ári. Horfum á eignaskatta. Það er verið að tala að framtíðin verði okkur erfitt tekjulega séð vegna þess að fólki á vinnufærum aldri að fækka hlutfallslega. Og hvað segir ríkisstjórnin í sinni fjármálastefnu sem ég held nú að margir stjórnarliðar hafa ekki endilega bara tekið eftir sjálfir, að framtíðin gæti falist í því að hækka vægi neysluskatta sem er ekkert annað en ójöfnuðartól, að setja flata skatta í auknum mæli á fólk. Í stað þess að tala eignarskatta, fjármagnstekjuskatta, í staðinn fyrir að gera og koma fram með þingmál hér inn í salinn eins og stóð til að mynda í stjórnarsáttmála að loka ákveðnum götum í skattkerfinu sem eru þannig að þú getur greitt þér fjármagnstekjur í gegnum félög í staðinn fyrir að setja það fram sem laun. Það er talað að ASÍ talar að 3 til 8 milljarðar getur skilað sér því að loka bara ákveðnum götum í kerfinu svo það funkar rétt. Þú þarft ekki einu svona að breyta lögunum í raun. Það er svo margt sem væri hægt að gera hérna. Og fólk lætur eins og það sé ekki verið að stunda einhverja undirliggjandi pólitík í þessari ríkisstjórn. En það hefur bara heilmikið verið gert sem gerir það verkum að svona aðgerðaáætlun eins og hér er í þinginu, hún verður aldrei framkvæmanleg. Það liggur bara fyrir. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góð svör og já, það þarf einmitt að forgangsraða því hvar við erum að sækja tekjurnar og þá sérstaklega einmitt til þeirra sem meira hafa af þeim. En mér langaði að ræða einmitt varðandi tekjur að eitt af þeim stórum vandamálum sem bæði bara eiginlega allt heilbrigðiskerfi stendur frammi fyrir er tengt mönnun og þá sérstaklega kannski hjúkrunarfræðingar og aðrir sem hreinlega eru ekki að fá mannsæmandi laun miðað við þá vinnu sem þau eru að leggja fram. Og að hluta til er þetta náttúrulega fjármögnun, að það þarf að finna fjármagn til þess að gera það, til þess að fá fólk til að vinna þessi störf og ekki flýja í aðra geira. En það að laga laun í einum geira getur haft keðjuverkandi áhrif á restina af samfélaginu. Og þess vegna langaði mig að spyrja hv. þingmann hvað væri til ráða þar til þess að annað en að skipa starfshóp og setja í nefnd. Hvað er til ráða til þess að bæta kjör heilbrigðisstarfsfólks og gera það að verkum að við séum ekki að sjá þennan stöðuga flótta úr greininni. Nú veit maður að það hefur til dæmis verið mikill flótti erlendis líka, þar sem að fólk getur einmitt unnið án þess að vera í endalausri vaktavinnu til þess að ná sér í mannsæmandi laun, heldur getur unnið venjulega vakt og þannig fengið mannsæmandi laun. Af hverju getum við ekki gert þetta hér líka? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina, andsvarið. Þetta á ekki bara við hjúkrunarfræðinga, þetta er bara almennt í heilbrigðisstéttum, kvennastéttum, áður hlutverk sem voru ólaunuð og þess vegna var auðvelt að hafa þau láglaunuð. Þetta er vandamál.
Það er að ræða lengi þetta mál, en mér langar að nefna eitt konkrétt dæmi. Við stöndum fram fyrir gríðarlegum vanda í heilbrigðisþjónustu í dag vegna þess að við erum sífellt að vinna upp stórkostlegan halla í fjárfestingu, bæði í mannauði og aðstöðu, en líka bara alvöru fjárfestingu á til að mynda Landspítalanum og víða í sjúkrahúsþjónustu og þjónustu út um allt land eftir hrun. Og í staðinn fyrir að fara í alvöru átök þar í, þá er sífellt í einhverjum litlum plástrum. Og staðreyndin í fyrsta lagi sú að það skiptir ekki máli hversu háum launum þú ert á. Ef þér líður illa í vinnuna, þú ert undir allt of miklu álagi og þú hefur ekki góða aðstöðu, fyrir það fyrsta mun það aldrei lagast. Í öðru lagi, þá er ég mikill talskona þess að það sé farið í til að mynda að draga almennt úr álagi fólks með að stytta vaktavinnutíma. Og það eru til dæmis leiðir til að draga úr launahöfrungarhlaupi ef þú ferð í að draga bara úr álagi fólks og vinnutíma í staðinn fyrir að fara í heildar launahækkanir. Vandinn sá, það var farið af stað hér með betri vaktavinnutíma til að mynda fyrir heilbrigðisstarfsfólk inn á Landspítalanum. En hvað var gert? Það var ekki einu sinni fjármagnað. Það sem var gert var að það var tekið rekstrarfé sem á að vera inn á Landspítalanum til þess að mæta aukningu í fólki, fólksfjölgun, öldrun, þjónustuþyngd, hjúkrunarþyngd. Þetta er 1,5 milljarður sem á að fara í að bæta aðstöðu Landspítalans. Það var sett í betri vaktavinnutíma. Þannig að því að ráðist hér í verkefni sem er ekki einu sinni fjármögnuð. Það fyrsta sem væri hægt að gera væri að setja þennan 1,7 milljarða króna inn í Landspítalan þar sem hann á að vera. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir afar góða innsýn í akkúrat þennan fjármagnshluta af þessu öllu saman sem hún hefur gríðarlega skýra innsýn í. Mér þetta einmitt hugleikið þegar ég les þessa þingsályktunartillögu, af því að þannig erum við erum ekki einu sinni að tala um aðgerðaáætlun í þágu málefna aldraðra, heldur erum við að tala um mótun stefnu í aðdraganda aðgerðaáætlunar. Og það vekur athygli mína, ekki síst vegna þess að í öllum þeim háværu kröfum sem hafa verið á undanförnum árum aðgerðir í þessum málaflokki, þá er alltaf talað um það, já, það þarf að fara í heildarskoðun, það þarf að fara í þetta og endurskoða kerfið eins og það leggur sig. Ég ætla að reyna að forðast gífuryrðin, en þessi þingsályktunartillaga fyrir mér birtist sérstaklega í ljósi þess sem þingmaðurinn var að segja sem froða. Það er ekki þarna bakvið. Þetta minnir á einhverja svona markmiða yfirlýsingu sem voru tísku í fyrirtækjum fyrir nokkrum árum síðan, sem átti að velja einhver 5 gildi og annað slíkt, og sem að lýsi sér ekkert síst í því að fyrirsagnirnar eru ekki skiljanlegar nema maður lesi áfram. Því það hljóma háleitar en það er einhvern veginn ekkert þar á bakvið. En það er ekki það sem mér langar að spyrja hv. þingmann um. Mér er hugleikið loforð þingsins frá því á síðasta kjörtímabili að fjármagna sálfræðiþjónustu. Þar var gengið enn lengra heldur en að hafa einhverja mótun stefnu í aðdraganda einhvers. Það voru bara sett lög þar sem að ákveðin þjónusta átti að vera tryggð. Og þar er ekki einu sinni sett fjármagn. Það gátum ekki fengið fjármagn fyrir því. Þannig að ég velti fyrir mér, það er alveg ljóst að það er ekki fjármagn til. Það er ekki verið að leggja fjármagn til þess að þetta geti orðið að veruleika sem að þó er óljóst hvað á að vera í þessari þingsályktunartillögu. Mér langar að spyrja hv. þingmann hverjar líkur hún telur vera á því að þetta verði nokkurn tímann að veruleika. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Ég tel engar líkur að þetta verði að veruleika miðað við núverandi fjármálastefnu stjórnvalda. Það þarf eitthvað mikið að gerast í fjármálaráðuneytinu til þess að það sé hægt að koma þessu í gegn. Og það hefur eiginlega verið það sem hefur verið alvarlegast við þetta ríkisstjórnarsamstarf er að það er ekki bara komið til dyranna eins og það er klætt. Það er ekki sagt við fólk, hér er verið að stunda ákveðna tegunda pólitík, hægri pólitík þar sem hefur verið að minnka umsvif ríkissjóðs, draga úr getu sveitarfélaganna til að sækja fram
draga getu til þess að fjármagna ákveðna velferðarþjónustu. Í staðinn er verið að gera þetta hálfpartinn í skjóli nætur, ekki talað þetta og síðan er verið að leggja fram alls konar háleit markmið í svona óljósum aðgerðaáætlunum stjórnarsáttmála og þetta er mjög alvarlegt. Vegna þess að þá áttar fólk sig ekki hvers konar ríkisstjórn það er að kjósa yfir sig. Það er ekki fjármagn fyrir þessari tillögu, þessari aðgerðaáætlun, nema það eigi að ráðast í eitthvað mikið niðurskurð einhvers staðar annars staðar og við höfum hvergi fengið svör það. Það er ekki hægt að fjármagna þetta allt saman, það er ekki hægt að reka velferðarsamfélag og draga úr samtryggingunni. Þannig virkar þetta ekki. Þú getur ekki átt bæði. Og það sem mér hefur þótt svo alvarlegt við þetta er að það er verið að selja pólitík, velferðarpólitík sem á að vera í anda svona norræns velferðarsamfélags, á hverju lágskattastefnu. Það sést bara undir lok þessa kjörtímabils, það er ekki fjármagn fyrir þessu. Þetta er bara mjög alvarlegt mál. Eina leiðin til þess að fjármagna svona aðgerðaáætlun sem segir bara skýrum orðum að það er verið að ráðast í margra milljarða króna auka útgjöld er að skera niður einhvers staðar annars staðar. Það hefur hvergi komið fram hvar það verður en við fáum hv. þingmaður kannski að sjá það í fjármálaáætlun sem kemur eftir 10 daga. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Þó þau séu nú ekki til þess að lina áhyggjum hans af þessari stöðu. Þær áhyggjur sem ég hafði af þessu voru áður en hv. þingmaður fór að ræða hluti sem við sáum kannski ekki fyrir í upphafi þessa þings og annað sem að valda því að ákveðinn kostnaður er að koma þarna sjálfkrafa inn, verðbólga og annað sem að í rauninni étur upp það svigrúm sem er til staðar til þess að fjármagna svona hluti. En mig langaði líka að spyrja hv. þingmann, hún talaði að það væri talað þetta 8 milljarða svigrúm til þess að ráðast í ófyrirséð útgjöld eða annað slíkt. Nú erum við bara að tala einn málaflokk, við erum að tala eitt ákveðið atriði, við erum að tala stóran málaflokk svo sem, þetta er kannski ekki lítill málaflokkur en engu að síður einn af mörgum sem þarf að huga að. Og þegar við horfum til hluta eins og ég nefndi hérna áðan, sálfræðiþjónusta sem var svona gróflega búið að verðmeta upp á einhvern milljarð eitthvað svoleiðis og fékkst ekki fjármagn nema fyrir einhverju broti af því að þegar búið að éta upp það svigrúm sem til og jafnvel meira með við það sem þingmaðurinn var að tala þá velti ég fyrir mér hvaðan eru líkur á þetta eigi að koma, hvað er það sem stjórnvöldum gengur til með því að leggja fram áætlun af þessu tagi. Það má kannski gera sér í hugarlund að tilgangurinn sé annars vegar að skapa einhverja ásýnd þessara ríkisstjórnar aðra heldur en raunveruleikinn sýnir, en ef maður ætti að leyfa þeim að njóta vafans þá velti ég fyrir mér hvaðan eru líkur á að þessi peningar geti komið. Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, já, ég hef bara verulegar áhyggjur af þessu. Vegna þess að þetta snýst ekki bara þann kostnað sem nú þegar kominn inn í kerfið og sprengir útgjaldaramma stjórnvalda, heldur snýst það líka algjört úrræðaleysi sem stöndum núna frammi, eða þau standa frammi fyrir í raun hv. ríkisstjórn. Og það á ekkert að gera í efnahagsmálum í dag. Og hvað þýðir þetta? Jú, við erum að sigla til að mynda inn í kjarasamningshaust. Launahækkanir, sem mjög stór liður, þriðjungur af útgjöldum hins opinbera, getur hæglega rokið upp sá kostnaður. Við það eitt að það sé ekkert gert núna vegna þess að fólk mun sækja sinn rétt á öðrum forsendum. Í staðinn fyrir að ríkið geti ráðist núna í fyrirfram fjármagnaðar aðgerðir, haft stjórn á fjárútlátum, verið tilbúin að stíga inn og gera eitthvað, þannig að það blasir í verra ástand. Eina leiðin til að koma svona aðgerðaáætlunum í gegn er að fara í niðurskurð einhvers staðar annars staðar í kerfinu. Það bara liggur fyrir. Það á ekki að fara í að bæta tekjuhliðina. Það er sagt meira að segja í fjármálastefnu að það er verið leitað leiða til þess að lækka skatta meira. Og það hljómar kannski ofboðslega vinsælt. En í velferðarsamfélagi þar sem við ætlum að reyna að tryggja fólki jöfn tækifæri, jafnan aðgang að heilbrigðisþjónustu, menntamálum þess háttar, það kostar bara að gera það. Og þetta var ákvörðun sem við tókum hér sem samfélag upp á 1960 að byggja upp velferðarkerfin okkar og það kostar, en við fáum það tilbaka í aukinni virkni
Við sáum heilar kynslóðir fólks, konur fara út á vinnumarkað sem jók aðgang einkageirans að vinnuafli, framleiðni og hvað svo sem það er. Það er búið að grafa og verið að grafa undan þessum stoðum núna. Eina leiðin með við núverandi fjármálastefnu stjórnvalda til að fjármagna svona stóra pakka er að fara í niðurskurð annars staðar í kerfinu og þau hafa ekki treyst sér til að svara fyrir það. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti. Þegar maður skoðar þetta plagg þá kemur fram þarna í byrjun að Alþingi, með leyfi forseta, Alþingi ályktar að aldrað fólk á Íslandi skuli búa við örugga og hagkvæma heilbrigðisþjónustu þar sem aðgengi allra er tryggt. Þetta er auðvitað háleit markmið að horfa til, en maður spyr á Íslandi 2022, af hverju er ekki aðgengi allra heilbrigðisþjónustu tryggt? Maður velti fyrir sér hvað hafa menn verið að gera allan hennar tíma að fólk þurfi að glíma við það að hafa ekki aðgengi að heilbrigðisþjónustu. Og eitthvað mun það kosta að tryggja aðgengi allra að heilbrigðisþjónustu, ekki bara aldraðra, heldur bara alls almennings á Íslandi sem að situr ekki allir við sama borð hvað það varðar, þar sem að við erum ekki með heilbrigðisþjónustu út allt land. En svo kemur fram í 5. lið í greinargerð, ekki er búist við að tillagan ein og sér leiði til aukins kostnaðar, en gera má ráð fyrir að einstaka aðgerðir í áætlunum geti leitt tímabundið til aukins kostnaðar. Ég fæ þetta ekki til að ganga saman. Hvernig getum við haft svona háleit markmið að tryggja aðgengi allra á sama tíma og ekkert má kosta? Ég næ þess ekki, en þetta eru falleg orð á blaði sem við erum að sjá þarna. Það er margt sem er spennandi að horfa til, og ef við sæjum þetta verða veruleika þá er það bara auðvitað af hinu góða, en við erum að sjá bara síðast í dag hlutum vera kippt út af borðinu sem áttu að leiða til samþættingar og þjónustu, af því að það stendur í þessu frumvarpi að þjónusta verði persónumiðuð og samþætt fyrir aldrað fólk. Í dag vorum við bara að sjá að það væri búið að kippa út af borðinu frumvarpi samþættingu þjónustu í þágu farsældar barna, þar sem að þjónustan við börn átti að vera samþætt. Þarna er á sama tíma, sama degi, erum við að ræða samþætta þjónustu við aldraða. Og maður velti fyrir sér hvenær er sagður sannleikur og hvenær ekki í þessu. Eða er þetta bara endalaust falleg orð á blaði, orðagjálfur sem ekkert er hægt að taka mark á. Og því miður hefur það oft verið þannig að hlutirnir fara þannig. Þetta stendur meðal annars að viðmiðum verði sett fjölda hjúkrunarrýma á hverju svæði. Og þá spyr ég allavega, hvaða viðmið eiga að vera og hversu stór eiga þessi svæði að vera? Er það til dæmis ásættanlegt fyrir eldri íbúa á Vík í Mýrdal að fara á hjúkrunarheimili á Selfossi? Skiptir ekki máli hver skilgreiningu á svæði eða á bara miðað við heilbrigðisumdæmin? Þannig að það er svo margt sem að mér finnst vera skrítið í þessu, og það hefur verið rætt það núna mikið og oft að Ísland fari bara á hausinn ef við byggjum hjúkrunarheimili til þess að sinna gamla fólkinu okkar. En ég spyr, má ekki líka spara niður á við? Ekki það að við séum að við ætlum að fara að hjúkra öllum heima í rúmunum heima hjá fólki, erum við ekki líka á sama tíma að koma fólki út af dýrasta úrræðinu sem er Landspítalinn inn á hjúkrunarheimilin og lækka þar með kostnað
við hjúkrun þeirra sem að í raun og veru eiga ekki að vera á Landspítala en eiga svo sannarlega heima í umönnun, sólarhringsumönnun sem að væri þá hjúkrunarheimili. Við værum að spara fullt af peningum ef að menn hefðu nýtt það úrræði sem að búið var til, sem að var nú Framkvæmdasjóður aldraða og átt að sjá þennan málaflokk og byggja úrræði fyrir eldra fólk sem að var svo bara tekin í ríkissjóð og nýttur í annað. Þannig að, jú, mér finnst þetta margt vera spennandi og væri svo sannarlega til í að sjá þetta vera veruleika, en því miður reynslan að segja mér allt aðra hluti. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna og ég hjó eftir einu sem hv. þingmaður ræddi og það er þetta að geta búið þar sem þú vilt búa. Og nú veit ég að hv. þingmaður kemur frá Reykjanesinu og mig langaði að fá að heyra hvað hv. þingmaður hefur heyrt frá eldra fólki þar. Er mikið verið að ýta á það að það fái bara alla þjónustu í Reykjavík? Eða er verið að bjóða upp á nægilega mikla þjónustu á Reykjanesi fyrir fólk sem vill fá að búa nærri fjölskyldu, nærri heimahögum og slíkt? Og ef ekki, hvað þarf þá að gera? Hvað telur hv. þingmaður að þurfa að gera til þess að bæta úr því og hvernig geta sveitarfélög og ríkið unnið betur saman í að tækla þau vandamál? Og þar sem hv. þingmaður hefur einmitt reynslu líka af sveitarstjórnarsviðinu, þá væri gaman að fá að heyra hvernig, ef hæstv. heilbrigðisráðherra væri núna og fjármálaráðherra væri í sama flokk, hvernig myndi hv. þingmaður tækla þetta í samvinnu milli þessara tveggja aðila? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Sko, ég kem frá svæði sem hefur búið við það mörg undangengin ár að það vantar hreinlega heilbrigðisþjónustu, ekki bara fyrir eldra fólk, heldur fyrir alla. Og við vitum af þúsundum íbúa á Suðurnesjum sem þurfa að leita eftir þjónustu inn á höfuðborgarsvæðið, af því að þjónustan bara ekki til staðar. Við erum eina heilsugæslu og við búum 30.000 manns á svæðinu og svona meðaltalið í kringum 11.000 manns á hverja heilsugæslu. Þannig að það bara veruleg vöntun og þjónustu og fyrir utan það að við höfum lengi verið að bíða eftir því að byggja nýtt hjúkrunarheimili og það var undirritaður samningur 2019, í febrúar held ég 2019, byggingu þess heimilis og það bara ekki farið af stað. Einhverra hluta vegna virðast stofnanir ríkisins geta haldið hlutunum í gíslingu og setta það í gang þegar þeim hentar. Þannig að við í heimabyggð höfum ekki getað beitt okkur sem skyldi í því að koma þessi í gang. Þrátt fyrir að sveitarfélögin leggi fram framlag til byggingar hjúkrunarheimila í upphafi. Það sem við þurfum alltaf að vera að skoða er samþætting þjónustu og hverjir eiga að veita þjónustuna. Það eru mörg grá svæði á milli ríkis og sveitarfélaga varðandi félagslegu heimaþjónustuna og síðan heimahjúkrunarinnar hins vegar sem maður þarf að skoða og vinna með. Þannig að fólk sé ekki að lenda á milli skips og bryggju þegar það kemur að því að veita því þjónustu og bara því miður gerist það allt of oft í samskiptum ríkis og sveitarfélaga að það er verið að þrátta það hver á að gera hvað. Þá
veitir andsvar síðara sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og mig langar að fara aðeins dýpra í síðasta punktinn sem hv. þingmaður nefndi, sem það að við virðumst í svo mörgu enda í því að þræta eitthvað ár eftir ár eftir ár eftir ár. Ekki bara í þessum málum umönnun aldraðra. Við tókum langa ræður hér fyrir nokkrum vikum síðan að ræða samgöngumál og ræða borgarlínu. Hlutir virðast bara endalaust verða að einhverju þrætuepli og mér spurn, hvernig breytum við þessari hegðun á milli ríkis og sveitarfélaga í þessu tilfelli og bara almennt, og reynum að fara að finna leiðirnar til þess að horfa sameiginlega fram á veginn í stað þess að vera alltaf að kasta heitu kartöflunni á milli og aldrei komast að neinni niðurstöðu. Hvað getum við gert sem stjórnmálafólk, sem hæstv. ráðherrar, hvað getum við gert til þess að reyna að tryggja það að fólkið sem með þessa þjónustu, sem þarf þessa þjónustu sem við erum að þræta að það fái að njóta góðs af því í stað þess að við séum endalaust að nota eitthvað sem pólitískt þrætuepli okkar í milli. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Guðbrandur Einarsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta. Fjárlög ríkis eru lög en fjárhagsáætlun sveitarfélaga eru það ekki. Og við sjáum það bara oft í samskiptunum að ríkið bara neitar. Við getum bara nefnt eins og NPA-samningana. Það er sameiginlegt verkefni ríkis og sveitarfélaga að veita slíka samninga, en ríkið bara af því að þetta var ekki í fjárlögum þá bara neituðu þeir og eitt sveitarfélag var bara dæmt til þess að gera þetta. Þetta er auðvitað bara skrítin samskipti þegar þetta þarf að vera með þessum hætti, af því að hér er verið að setja lög og hrósa sér af því að það sé verið að styrkja þjónustu við, í þessu tilfelli við fatlað fólk eða börn eða hverja sem en síðan fylgja bara ekki peningar eins og ég hefur verið bent á. Það er búið að samþykkja sálfræðifrumvarp en það er bara ekki samþykkt í peninga með því. Þetta er náttúrulega bara algjörlega forkastanleg vinnubrögð að haga sig með þessum hætti. Þetta snýst líka bara auðvitað forgangsröðun í þessu. Erum við að forgangsraða eins og hér hefur verið nefnt í þágu velferðar? Ætlum við að standa með fólkinu okkar og sinna þeim þörfum sem að íbúar hver og einn hefur og þeirri þjónustu sem að hver og einn þarf á að halda? Ég er ekkert viss að við séum að gera það í öllum tilfellum. Þannig að svo má líka bara velta fyrir sér, er rétt að einhverjir einstaka málaflokkar séu á bæði að hendi sveitarfélags og ríkis? Er ekki bara rétt að þetta sé annaðhvort hjá ríki eða sveitarfélögum? Ég veit það ekki, en þetta eilífa karp það hver á að gera hvað er auðvitað bara óásættanlegt fyrir þá sem að bíða eftir þjónustu sem að opinberir aðilar eiga og ber skylda til að veita. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Ég fagna því að verið sé að vinna að stefnu í aðdraganda aðgerðaáætlunar í heilbrigðisþjónustu við aldraða.
Ég staldra engu að síður við orðalagið stefnu í aðdraganda aðgerðaáætlunar sem hljómar svolítið eins og skipi sér nefnd til að skipa starfshóp sem eigi að gera úttekt og skilni til nefndarinnar sem eigi að gera tillögur. En þegar ég átti mig ekki alveg á þessu, þá það fagnaðarefni að verið sé sérstaklega beina sjónum að heilbrigðisþjónustu aldraðra því eins og við vitum öll þá hún ekki boðleg. Ég satt fund með samtökum sveitarfélaga á Suðurlandi síðastliðinn föstudag og þar kom fram að staðan hefur stöðugt versnað á undanförnum árum. Með því fororði að ég hafi skráð hjá mér réttar tölur sem ég held nú samt að mér hafi tekist, þá voru 48 á biðlistum eftir plássi á hjúkrunarheimili árið 2017 á Suðurlandi en núna árið 2022 þeir orðnir 65. Þetta fjölgun upp á 35%. Nýtt hjúkrunarheimili á að opna á Selfossi áður en langt líður og það vel, en á móti dvalarrýmum fækkað meðal annars vegna þess að húsnæði sé ekki boðlegt. Það af hinu góða að sjá til þess að húsnæði sé boðlegt en engu að síður virðist niðurstaðan vera svo að hjúkrunarrýmum fjölgar á kostnað dvalarrýma þannig í heildina sé fækkun að ræða. Að auki það svo að eingöngu 20 af þeim rýmum sem verða á nýja hjúkrunarheimilinu eru fyrir Suðurlandið en flest rýmin eru ætluð fyrir höfuðborgarsvæðið. Vandinn stór á höfuðborgarsvæðinu og nauðsynlegt að bregðast við honum en ég vil þó nefna tvennt í þessu samhengi. Í fyrsta lagi þá einstaklinga að ræða hvar sem hann býr og því ætti útbygging þessara rýma að byggja á þörf en ekki á því að létta þurfi á biðlistum á einu svæði framar öðru. Í öðru lagi þá virðist hér vera hreppaflutninga að ræða. Þarna á að leysa vanda á einu svæði með því að flytja fólk hreppaflutningum í aðra sveit. Þar sem viðkomandi hefur kannski engin tengsl, auk þess sem flutningur í aðra sveit veldur því að aðstandendur geta síður heimsótt, þannig að gera má ráð fyrir að samskipti við fjölskyldu og vini minnki meira en annars væri. Kannski þetta betri lausn en engin. En hún engu að síður ekki góð og ber ekki með sér að mikil virðing sé borin fyrir einstaklingum sem finna sig í þessari stöðu á efri árum. Eitt af því sem mikið rætt að efla heimaþjónustu. Það gott og gilt, enda margir sem vilja það og kjósa að vera eins mikið og lengi heima og unnt En það verður þó alltaf að vera val fólksins sjálfs. Ég óttast svolítið að svona lausnir endi í því að vera ódýr og þægileg lausn og það eina sem í raun í boði, jafnvel þó að fólk myndi frekar vilja og þörfin sé á að það fari inn á hjúkrunarheimili. Það þarf hjúkrunarheimili og algjörlega til skammar ekki sé fyrir löngu byrjað og búið að byggja nokkur slík, þó ekki væri nema til að mæta þeirri þörf sem blasir við á Landspítala, þar sem allt of margir aldraðir liggja oft við óviðunandi aðstæður af því að eigi pláss fyrir þau í gistiheimilinu, svo vitnað sé í guðspjallið. Það ekki pláss fyrir okkur þegar við verðum gömul og veik. Það hin sorglega staðreynd málsins. Við verðum að koma öllu þessu fólki í viðunandi úrræði, fyrst og fremst þeirra sjálfra vegna, en ekki síður vegna þess að þetta eru dýrustu úrræði landsins og þau eiga að vera fyrir veikt fólk á öllum aldri sem þarf læknisþjónustu núna, þegar það þarf á henni að halda. Þetta hefur stundum verið kallað fráflæðisvandi, sem eitt ljótasta orð sem til því enginn vill vera sá eða sú sem skapar vandamál, enda þetta aldraða fólk ekki vandinn. Þetta þvert á móti fólkið sem byggði upp landið okkar og á núna skilið bestu mögulega umönnun. Í einu ríkasta landi heims eru þau ekki að fá hana og það okkur til háborinnar skammar. Í 3. kafla tillögunnar fjallað starfsfólk og þar stendur með leyfi forseta. Fólkið í forgrunni til að tryggja mönnun heilbrigðisþjónustunnar til lengri tíma og öruggt og gott starfsumhverfi verði stefnu með málaflokksins til ársins 2030 eftirfarandi. Menntun og þjálfun starfsfólks sem veitir öldruðu fólki heilbrigðisþjónustu verði í samræmi við kröfur gæði þjónustunnar og svo B. Samráð við heilbrigðisstéttir úrvinnslu aðgerða verði tryggt. Það þarf að byggja. Á því leikur enginn vafi, en það þarf líka að manna. Eins erfitt og það hefur reynst að fá eitthvað byggt, þá það hátíð hjá þeim vanda sem blasir við á móti því að manna hjúkrunarheimili og spítala. Ef ríkisstjórnin einhver alvara með að gera gangskör í þessum málum, þá verða þau að hækka launin hjá hjúkrunarfólki, hjá sjúkraliðum, hjá starfsfólki spítala. Ef þarna gilti lögmál markaðarins framboð og eftirspurn, væru hjúkrunarfræðingar, sjúkraliðar og aðrir heilbrigðisstarfsmenn með hæstu launin á Íslandi.
því eftirspurnin eftir þeim er mikið meiri en eftir bankastjórum og forstjórum ríkisstofnana sem fá ofurlaun með blessun ríkisstjórnarinnar. Það er oft varið með því að launin þurfa að vera samkeppnishæf þó enginn sé að keppa um þessi störf. Ríkisstjórnin virðist yfirleitt hafa mikið skilning á lögmálum markaðarins þegar forstjóra er að ræða, en þegar eftirspurnin er mikið meiri en framboðið þá er skilningurinn enginn. Það þarf að gera laun heilbrigðisstarfsfólks samkeppnishæf. Það er ekki nema von að fólk gefist upp. Endalausar aukavaktir og bakvaktir sliga fólk og það gefst á endanum upp. Auk þess hljóta allar þessar yfirvinnugreiðslur að vera dýrari fyrir ríkissjóð en að álag og vaktir séu með eðlilegum hætti. Já, ég fagna þessari umræðu en betur má ef duga skal og við þurfum heildstæða stefnu sem tryggir þeim sem byggðu þetta land og á þurfa að halda bestu mögulegu umönnun. Til þess þarf að byggja en einnig að manna. Við verðum að laða heilbrigðisstarfsfólk aftur til starfa því án þeirra er heilbrigðiskerfið hvorki fugl né fiskur. Þá er það bara ekki neitt. Þannig að við þurfum að byrja þar. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, það dugar ekki að byggja, það er líka að manna. Þetta er einmitt lykilatriði sem mér finnst algjörlega skauta framhjá í þessari tillögu að mótun stefnu í aðdraganda aðgerðaáætlunar. Og mér langar aðeins að velta því vegna þess að hv. þingmaður er fulltrúi flokks sem hefur sett málefni tekjulágra, málefni fátæks á dagskrá. Þessi fjölgun í hópi aldraðra á næstu áratugum, fólkið sem að verður komið í þann hóp árið 2040, ég myndi til dæmis skjóta á að stór hluti af heilbrigðisstarfsfólki dagsins í dag sé í þeim hópi. Og við vitum að kynbundinn launamunur sem fylgir fólki í gegnum starfsævina magnar kynbundinn mun á lífeyrisréttindum þegar komið á efri árin. Þannig að með því að halda kvennastéttunum sem halda heilbrigðiskerfinu gangandi, með því að halda þeim stéttum niðri í launum, þá er verið að búa til fátækt aldrað fólk framtíðarinnar. Þetta er eitthvað sem að höfundum tillögunnar þykir ekki vera vettvangur til að fara yfir í þessu plaggi, en þetta er eitt af því sem við getum leyst og þá erum við að slá 2 flugur í einu höggi. Við erum í fyrsta lagi að standa í alvöru að því að setja fólkið í forgrunni þannig að við tryggjum mönnun heilbrigðisþjónustunnar í dag, en við erum líka að draga úr neikvæðum heilsufarsafleiðingum fátæktar aldraðsfólks í framtíðinni. Ég langar bara að velta því upp við þingmanninn hversu fráleitt að sé að ekki sé tekið á þessum atriðum akkúrat hér. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Já, ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssoni fyrir þetta andsvar og verð bara að segja það, ég er bara algjörlega sammála öllu sem hann segir. Ég tilheyri nú sjálf stétt eða var kennari og þar er ég búin við erum búin að ræða þar stétt sem er að eldast og það er bara stórkostlegt vandamál framundan. Það má búast við því sama hjá hjúkrunarfræðingum. Ég held að það sé alveg rétt. Það er nú fjöldatakmarkanir inn í Háskóla Íslands, inn í hjúkrunarfræðideildina sem er alls ekki í samræmi við bara þá vöntun sem er í stéttinni. En burtséð frá því að þá er það þessi flótti úr stéttinni sem er svo alvarlegur. Að fólk það gefst bara upp og það er ekki hægt að setja ábyrgðina
á umönnun fólks, umönnun aldraðra, bara yfir á þessa stétt og segja þið bara láta ykkur hafa þetta, það gengur ekki upp. Og það þarf að laða fólk til starfa og það er gert með því, já, það þarf að hækka laun, það þarf að vera bara svona ágætis aðbúnaður sem að fólk býr við. Og þetta er alveg rétt að þetta eru lágt launaðar einmitt kvennastéttir og það hefur einmitt áhrif á lífeyrisréttindi og það að hafa sífelldar peninga og fjárhagsáhyggjur, það hefur áhrif á heilsu. Þannig að þetta er svona vítahringur og hugsanlega ávísun á fátækt til framtíðar. En það þarf að tryggja umönnun í dag, en það þarf líka að tryggja hana til lengri tíma. Við verðum að ná inn ungu fólki sem að sér hag í því fyrir sitt líf að vinna við þessi störf sem að eru svo nauðsynleg okkur öllum. Þá veitir andsvar síðarsinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, í inngangi að greinargerð þessara tillögu þá er bent á þessa augljósu stærðfræði sem er framundan. Á sama tíma og öldruðum mun fjölga úr 13% upp í næstum 20%, þá muni fækka þeim sem veitt geta þjónustuna, bara vegna þess að það verða færri einstaklingar á þeim aldri sem er á vinnumarkaði. Þess vegna er svo ótrúlega skammsýnt að ætla á sama tíma að vera að éta innan úr þeim hópi, þeim minnkandi hópi, fólk sem getur sinnt heilbrigðisþjónustunni, með því einmitt að haga starfskjörum með þeim hætti að 20–30% nýútskrifaðra hjúkrunarfræðinga hverfa bara til annarra starfa fljótlega eftir útskrift. Þá er verið að ýkja áhrif öldrunar þjóðarinnar á þessa stétt, þannig að yngstu hjúkrunarfræðingarnir verða hlutfallslega alltaf færri og færri. Og hvernig er hægt að tala að tryggja mönnun og nefna ekkert annað en menntun og þjálfun starfsfólks í svona áætlun? Menntun og þjálfun starfsfólks er mikilvæg til þess að standa vörð um gæði þjónustunnar eins og við talaðum hérna, en menntun og þjálfun starfsfólks fylgir líka bara í eðlilegu kjaraumhverfi hærri laun, betri aðstæður. Það er ekkert tekið á þessu hérna. Og á þetta var bent í ótal umsögnum á fyrri stigum og verður örugglega gert í umfjöllun nefndarinnar, en ráðuneytinu fannst ekki ástæðu til að taka á þessu. Þrátt fyrir að þingið hafi fyrir 4 árum samþykkt að gera þjóðarátak í að bæta kjör kvennastétta. Hvar eru efndirnar á því? Þá svarar andsvari síðarsinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Já, ég tek, virðulegi forseti, ég tek bara heilshugar undir allt sem að hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson hefur sagt og það er ekkert glæsileg framtíðarsýn ef maður setur sig inn í hana. Það er eiginlega betra að liggur við svona fyrir sálina að gera það bara ekki. En þetta lítur ekkert vel út og það er náttúrulega bara sorglegt að þegar ungt fólk fer og mennta sig til starfa eins og til dæmis til hjúkrunar eða sjúkraliða eða vinnu á rannsóknarstofum eða hvað sem er, og það gerir það af áhuga og svo fer það í önnur störf, það gefst upp. Og það náttúrulega bara er ávísun á mikla erfiðleika til framtíðar og slæmt ástand til framtíðar, og að hjúkrunarfræðingar eru víst mjög eftirsóttar sem flugfreyjur. Og við hljótum nú að geta minnstakosti náð að jafna það svo að það sé ekki freistingin. En það þarf að tryggja mönnun. Það er bara það er ekki nóg að fá fólk til að mennta sig í þessu, fá ungt fólk til að mennta sig sem heilbrigðisstarfsmenn. Það þarf að tryggja það að störfin séu aðlaðandi þegar á hólminn er komið, og það gefist ekki bara upp
á fyrsta eða öðru eða þriðja ári. Það í rauninni það sem skiptir gríðarlega miklu máli. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir greinargóða ræðu. Mig langaði að spyrja hv. þingmann svipaðar spurningar og ég spurði hér áðan hv. þingmann Guðbrand Einarsson. Hvernig ástandið í þjónustu við aldraða á Suðurlandi. Og hv. þingmaður talaði það að það væri verið með hreppaflutninga að fara með fólk úr Stór-Hafnarfjarðarsvæðinu yfir á Suðurlandið og eflaust kæmi mér ekkert óvart að það væri líka hreppaflutningar innan Suðurlandsins í gangi og þau vandamál sem uppi eru meðal sveitarfélaga og meðal eldra fólks á þessu svæði að fá þjónustu í sinni heimabyggð eins lengi og það getur. Vegna þess að það að flytja fólki í hreppaflutninga ætti ávallt að vera síðasti valkosturinn. Og maður hefur heyrt einmitt þó nokkuð mikið af fólki af höfuðborgarsvæðinu hafi einmitt verið flutt á svæði á Suðurlandinu af því að öll aðstaða á höfuðborgarsvæðinu sé orðin full. En hvað getum við gert og hvernig ástandið á Suðurlandi? Hvað þarf að bæta? Stórt spurt. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Gísla Rafni Ólafssyni fyrir andsvarið. Stórt spurt, það lá við að þið sagði bara í hælan á mér út. En þetta ástandið, Suðurlandið stórt. Og ástandið mismunandi í kjördæminu eftir því hvar borið niður. Ég held samt að þessi hvergi alveg eins og best fyrir á kosið. Það hins vegar, það eru þéttbýlissvæði þar sem ástandið virðist vera mjög slæmt, það eru þéttbýlissvæði þar sem það virðist vera betra og síðan eru það sveitirnar. Hvað þarf að gera? Ég meina það til dæmis nú erum við kannski komin út fyrir öldrunarþjónustu þó þetta skiptir máli þar líka. Ég meina það til dæmis vantar heimilislækna víða út land. Það koma bara nýir og nýir læknar og fólk segir já við erum alltaf að endurtaka sömu söguna aftur og aftur og aftur. Við hittum aldrei sama fólki, við erum alltaf á núllpunkti gagnvart öllu sem við hittum. Og þannig að það margt sem að þarf að laga. En svo má kannski heldur ekkert gleyma því að það verið líka að reyna að gera einhverja góða hluti. En engu að síður að þá staðan alls ekki nógu góð og á sumum stöðum í Suðurkjördæmi hún bara alveg skelfileg. Þannig að þarna þarf heildstæðar lausnir og það þarf að laða fólk til starfa á þessum stöðum og út á landi líka til þess að það sé ekki til þess bara fólk eigi kost á mannsæmandi heilbrigðisþjónustu sama hvar það býr. Veitir andsvar síðara sinni Gísli Rafn Ólafsson, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið eða svarið við andsvarinu. Mig langaði aðeins að tala meira það sem hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson nefndi, sem fátæktin og
það hvernig við höfum á undanförnum áratug sé mikla aukningu í því hverjir lifa við fátækt og sárafátækt hér á landi. Við höfum líka séð mikla aukningu á fjölda öryrkja og það er vel þekkt að það að búa við fátækt gerir það að verkum að fólk neitar sér ýmislegt, neitar sér heilnæman mat, neitar sér læknisþjónustu, neitar sér ýmislegt af því sem að svona lyftir lífinu upp eða fær mann til að eiga góða heilsu. Og það hvað að gerast með allan þennan hóp sem síðan innan fárra ára mörg hver einmitt verða aldraðir og jafnvel á þessu tímabili sem að þessi áætlun á að ná yfir verða aldraðir. Og mér langaði að heyra hvernig hv. þingmaður sér allan þann sparnað sem við höfum haft í því að sinna ekki þessum hóp, hvernig hann mun koma niður á okkur í framtíðinni þegar þetta fólk þarf á öldrunarþjónustu að halda. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Ég held að allur sparnaður í heilbrigðisþjónustu komi alltaf niður síðar. Ef ekki gripið inn, ég held að það sé bara svona algilt sannindi að ef að það þeim mun fyrr sem gripið inn, þeim mun minni verður vandinn. Þeim mun betra að koma í veg fyrir eitthvað sem að kannski verður þá aldrei en gæti orðið stórt ef ekki gripið inn í. Ég held að það sé alltaf þannig og það alveg staðreynd að ég held að við spörum aldrei á því að sinna ekki heilbrigðisþjónustu. Ég held að það sé það versta sem við getum gert. Það skammtímasparnaður í besta falli en kemur bara niður síðar. Og þá náttúrulega erum við komin að umræðum eins og til dæmis bara því að það verið að spara með því að vera með biðlista í mjaðmaaðgerðum eða hverju sem er það sparnaður? Það ekki sparnaður. Það bara tekið úr því sem kallað annar vasinn í rauninni bara sami vasinn, vegna þess að allt þetta sami vasinn. Það kemur bara annar staðar frá. Kostnaðurinn sem því fylgir í vinnutapi eða lyfjakostnaði eða öðru slíku svo ekki sé talað mannlega þjáningar. Þannig að ég held að við eigum aldrei í rauninni að spara í heilbrigðisþjónustu, það síðasti staðurinn og ég held líka að það sé sátt það að við getum allir sammála það að heilbrigðisþjónusta eitthvað sem þú vilt hafa í lagi. Við viljum það öll, hvort sem við lendum sjálf í einhverju eða einhverju okkur nákomin, þá viljum við geta treyst því að það sé gripið utan þau og okkur hvort sem við sjálf eða einhverju okkur nákomin og við fáum bestu þjónustu sem hægt að fá. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Wilhelm Wessman. Virðulegi forseti, ég sé þessa umræðu svolítið hérna í dag eins og ég hef svo oft tekið þátt í mínu ævistarfi en ég hef starfað sem hótelmaður og hótelráðgjafi út og suður allan heim yfir 50 ár. Ég hef þurft að glíma við ómennta fólk í Afríku,
menntafólk á Ítalíu og svo framvegis og framvegis. Það sem maður byrjar á áður maður fer inn á eitthvað svæði og opna hótel, stundum fleiri en eitt sem ég hef gert, það er að gera svo kallaða feasibility study og sjá hvar við stöndum. Hver er möguleikinn og hver er þörfin? Og mér finnst það ekkert verið að svara í þessu plaggi. Hver er þörfin fyrir þetta á viðkomandi svæði? Og þá kemur náttúrulega því, við þurfum að skilgreina hverja við ætlum að setja þarna inn. Og þá er náttúrulega eitt í því að maður sem þarf ekki að fara á svona stofnun í dag, en hann getur þurft á að fara inn á svona stofnun morgun. Og ég er nú komin á þann aldur að frá áramótum á 3 og þar 2 af mínum mjög góðu vinum sem er að vísu aðeins eldri ég, svo ég hífi mig aðeins upp, ekki geta verið heima lengur. Og þetta ber brátt að. Og þessi úrræði þurfa að vera til staðar. Þetta er ekki hægt að loka augunum fyrir því að við erum búin að borga til samfélagsins öll þessi ár. Ég byrjaði að vinna 16 ára gamall og borga skatt. Ég borgaði í lífeyrissjóði 45 ár og samt er hvergi pláss fyrir mig. Hvað hefur verið gert við alla þessa peninga sem ég hef borgað í skatt? Hvar eru þeir? Nú, og hvers konar úrræði á þetta að vera? Við þurfum að byrja á því, eins og ég sagði áðan, að líta á þetta eins og, eða ég líta á þetta eins og bara opna eitt hótel. Þetta er ekkert voðalega flókið mál. En auðvitað þurfa peningar, það er grunnurinn, að það sé fjármagn með þessu. Það þarf náttúrulega bara að byrja á því að skilgreina þetta og segja, gott og vel, við ætlum að hafa þetta svona, þetta á að vera svona, og til þess að það sé hægt, þá þurfum við að þjálfa upp svo mikið af hjúkrunarfræðingum, læknum, við þurfum að hafa kokka, við þurfum að hafa fólk til að þrífa og svo framvegis og framvegis. Þegar við höfum þessa heildarmynd, þá getum við byrjað að tala um hvað hlutinu kosta og hverjir eiga að vinna hvað og hver einstök deild á að vinna. En það er ekkert komið inn á það í þessu plaggi. Þetta er bara svona eitthvað sem er hvorki fugl né fiskur. Þetta er svona svo að byrja á bók í kafla númer 5. Það vantar bæði upp á og endir. Þannig að, en við eigum sem blessunarlega erum við byrjuð að búa til anga þessu og þar má líta eins og inn á Sléttuvegi. Það er komin vísir að þessu. Nú, Landssamband eldri borgara hefur gert könnun á þessu, bæði í Noregi og Danmörku. Þar eru til þessi heimili líka og vísirinn á Sléttuveginum. Við þurfum bara að setjast niður og útfæra þetta og segja fyrir hvað marga. Við þurfum að byggja þetta því að málið er voðalega einfalt. Það vissu allir að við sem fættustum upp úr stríðinu, þetta yrðu stóru árgangar sem kæmu út og það er búið að vera vitað frá því að við fættustum og okkur í óskopunum hefur ekki verið lagt eitthvað að skattpeningunum okkur til hliðar. Þær hafa bara verið notaðir eitthvað annað. Og ef að svo er, þá þarf náttúrulega að finna bara pening einhvers staðar annar staðar og ég veist ekki að það sé hægt að finna þá. Þeir eru til. Ég ætla ekki að hafa þessi orð fleiri en ég held að þessi umræða og taka inn í þetta fólk eins og Landssamband eldri borgara sem er búið að stúdera þetta og hefur sína skoðanir á þessu. Við þurfum að kalla að heilbrigðisstéttirnar og svo framvegis og framvegis. Takk fyrir mig. Til máls tekur þá hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson.
Forseti. Mig langar að byrja á því að þakka hv. þingmanni Wilhelm Wessman fyrir mikilvæg orð. Og það er líka mjög mikilvægt að við sem yngri erum, að við hlustum á fólkið sem þarf á þessari þjónustu að halda núna. Ekki bara hvernig við upplifum það. Og það er nákvæmlega gríðarlega mikilvægt sem hv. þingmaður nefndi, sem var það að vera í góðu samstarfi við aðila eins og Landssamband eldri borgara. Og ég einmitt benti hæstv. Ráðherra á hér í síðustu viku að það vantar algjörlega í þetta frumvarp tengslin við fólkið sjálft. Eða eins og stundum er sagt, ekkert okkur án okkar. En mér finnst það að vera mjög athyglisvert að fylgjast með þessari umræðu sem hefur verið núna þetta mál, og mér langaði bara svona að nefna nokkra af þeim hlutum sem að ég tók eftir. Eins og hv. þingmaður Wilhelm Wessman benti á gögn. Við þurfum að byggja hlutina á gögnum. Þannig getum við tekið upplýstar ákvarðanir. Þannig að hluti af því sem þarf að gera þegar þessi stefna er búin til og aðgerðaáætlunin er að byggja hann á góðum gögnum. Við þurfum að ráðast á hluti eins og hvernig við ætlum að manna þessa umsjón, þessa aðstoð fyrir eldri borgara. Hvernig ætlum við að gera það? Hvernig ætlum við að fjármagna þetta? Ekki bara búa til falleg loforð sem að virka í kosningum, heldur raunverulega að tryggja fólki góða framtíð. Hvernig náum við að gera fólki kleift að búa sem lengst heima hjá sér, en líka þegar það þarf að fara í einhver önnur húsnæðisúrræði, að það geti þá búið í sínum heimahögum. Við höfum talað það hvernig tæknin og nýsköpunin geta skipt máli í að leysa ýmis vandamál, og þær eru fullt af tækifærum, jafnvel útflutningstækifærum. Við höfum líka talað það hvað það er mikilvægt að við séum í forvörnum núna. Við séum að tryggja það að fólk sem ekki komið á þennan aldur, að það fái aðgengi að heilbrigðisþjónustu, svo það sé ekki eins og með fólk sem hefur gefn á því að fara til tannlæknis, að sjálfsögðu eyðileggjast allar tennurnar. Það er það sama með restina af líkamanum. Og við þurfum líka að tækla fátækt meðal eldra fólks. Það er mikilvægt verkefni sem við þurfum að fara í. En að lokum, það hefur komið fram á augljósan máta hér að við þurfum að finna betur út úr því hvernig ríki og sveitarfélög annaðhvort skipti með sér verkum eða vinni betur saman, þannig að sé ekki alltaf verið að henda boltanum á milli. Þetta þurfum við að gera og þetta verðum við að gera, og ég veit að hæstv. Heilbrigðisráðherra er maður samvinnu og samráðs, og ég segi bara við hæstv. Ráðherra, ég er tilbúinn til þess að vinna með í því að finna lausnir, að vinna í hlutum þessum tengdu. Rétt eins og ég sagði í upphafi fyrri ræðu minnar, áður en maður veit af, þá er þetta frumvarp eða þessi þingsályktun farin að fjalla mann sjálfum. Þá tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson.
forseti. Mig langar að koma hér upp í lokin og sem fer nú að sjá fyrir endan á þessari umræðu og þakka umræðuna, þakka þær fjölmörgu góðu ræður, spurningar sem kannski hafa mikið til verið í ábendingarformi og þetta mál á alla verðskuldaða athygli. Og þetta er stórt mál, þetta er mjög mikilvægt mál. Það er mjög mikilvægt að hafi framgang í þessu. Hér er það sett í stefnumótandi ferli. Og það er alveg rétt sem hefur komið fram hér í umræðunni. Hér eru fögur fyrirheit. En þau eru líka óhjákvæmileg. Ef okkur á að takast á að bæta ekki bara stöðuna í heilbrigðiskerfinu og þjónusta fólki í landinu, heldur á öllum málefnasviðum sem snúa að þjónustu við fólk á fjölmörgum öðrum sviðum. Nú er það þannig, að því hér hefur verið komið inn á það hvernig við ætlum að fjármagna þennan pakka, þegar við getum verðlagt hann í aðgerðaáætlunum sem á eftir fylgir, að þá er það þannig að við erum í einhverjum vafa um það að við stefnum og viljum búa í velferðarþjóðfélagi, þá eru 6 af hverjum 10 krónum í formi ríkisútgjalda sem fer í velferðarmál. Það er bara í einu ráðuneyti í Skógarhlíð. Við erum með 10 önnur og ég get alveg tekið undir hvert orð sem hér hefur verið sagt það að við stöndum alltaf frammi fyrir því sem erum í stjórnmálum og þurfa að forgangsraða fjármagn. Það blasir við okkur. Þetta mál er mjög mikilvægt og ég fagna því þegar við ræðum bara af ábyrgð það hvernig við fjármögnum okkar þjónustu. Maður er nú oft í þessari, þegar við erum í umræðum hér stór og mikilvæg verkefni og fjölmargar góðar ábendingar komið fram og ræður, og þá svona kannski síðustu ræðurnar sem sit í, en ég vil taka sérstaklega fram hér ræðu hv. þingmanns Vilhelms Wessman, sem sagði svolítið hlutina bara eins og þeir eru og dró fram mikilvægi samráðs. Og ég get bara sagt það hér að því við erum að setja þetta í þetta stefnumótandi ferli og fjármálaráð hefur nú oft bent okkur á það að það sé mjög æskilegt. Þetta hringrásarferli stefnumörkunar sem lög opinber fjármál eru svona farin að þau eru farin að setja okkur í þann ramma að horfa á málin í stefnumótandi ferli. Að þá mun einmitt Landssamband eldri borgara og fjölmargir fulltrúar sem að kunna þetta, þekkja þetta, taka þátt í þeim hópi. Sá hópur mun taka á bæði þeim hluta sem snýr að heilbrigðisþjónustu og þetta verður veganesti, þessi stefnumótun verður veganesti fyrir þann hóp. Og styrkurinn við það veganesti, í því veganesti, er umfjöllun Alþingis og velferðarnefndar. En það verður líka, þetta verður hópur sem verður sameinaður á vegum félagsmálaráðuneytis og heilbrigðisráðuneytis með mjög skulum við segja breiðu samráði. Við getum ekki farið inn í þessa vinnu þegar kemur að aðgerðaáætlunum sem slíkri þar sem við þurfum að kostnaðarmeta og ég vona að okkur takist að meta líka ábatan af því í samanburði við það að gera ekki neitt. Það er mjög mikilvægt. Og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson og sá sem hefur átt sæti í hv. fjárlaganefnd nokkra hríð bendur okkur reglubundið á. Þetta kom líka hér fram hjá fjölmörgum í umræðunni. Er afar mikilvægt. Hér var komið mikið inn á mönnunina. Það er stór áskorun. Það er mikil áskorun. Þess vegna er þáttur velferðartækni og nýsköpunar og þáttur öldrunarráðs
eða hvað það nú kallar, háskóla- og öldrunarstofu sem tekur undir þann þátt af því það var kallað eftir stefnumótun í velferðartækni. Ég held að sú stefnumótun bara að finna í heilbrigðisstefnunni til 2030. Mér fannst það góð ábending. En við þurfum að finna þeim þætti í farveg vegna þess að við þurfum að sinna heimaþjónustunni í auknum mæli. Við þurfum að hjálpa fólki að búa lengur heima. Við þurfum að koma með fjölbreytt búsetuúrræði. Og þetta allt að finna hér. En við viðurkennum mikilvægi heilbrigðisstétta hér í þessari umfjöllun sem fór fram kjör og starfsskilyrði heilbrigðisstétta, sem auðvitað afar mikilvægt. Og hér fyrr í umræðunni ræddum við þessa öryggiskennd sem okkur svo dýrmæt í heilbrigðisþjónustu, sem við verðum alltaf að varðveita og leggja okkur fram það. En þá viðurkennum við mikilvægi allra heilbrigðisstétta og það hefur verið svolítið vandasamt. Svo ég haldi því nú til haga til mótvægis þessari umræðu að það hefur verið vandasamt að tiltaka einstaka heilbrigðisstéttir inn í svona stefnumótun. Og þannig að því eru gerð skil hérna. En ég ætla nú svona bara að lokum, hæstv. Forseti, að þakka þessar góðu umræðu, góðu ábendingar og ég held að það sé ekkert síður veganesti, gott veganesti fyrir hv. Velferðarnefnd að taka með sér í umfjöllun málið þegar hún leitar eftir athugasemdum og frekari umsögnum þetta mál. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Þá tekið fyrir 3. dagskrármálið, heilbrigðisþjónusta, stjórn Landspítala, stjórnarfrumvarp, 433. mál, þingskjal 617, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. Forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum nr. 40/2007 heilbrigðisþjónustu, stjórn Landspítala. Í sáttmála ríkisstjórnarsamstarf Framsóknarflokks, Sjálfstæðisflokks og Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs kemur fram að staða og hlutverk Landspítala sem heilbrigðisstofnunar mikilvægt og það þess vegna mikilvægt að það verði styrkt, þetta hlutverk. Í þeim tilgangi verði skipuð fagleg stjórn yfir spítalann að norrænni fyrirmynd og þetta orðað þannig, virðulegur forseti, í stjórnarsáttmála. Þess vegna í með þessu frumvarpi lagðar til breytingar á lögum heilbrigðisþjónustu þess efnis að ráðherra skipi 7 manna stjórn á Landspítala. Stjórninni ætlað að styrkja stjórnun spítalans sem stærstu heilbrigðisstofnunar landsins og tryggja frekari faglegan rekstur spítalans. Hér lagt til að stjórnin verði skipuð 7 einstaklingum og 2 til vara. Ráðherra skipi stjórnina til 2 ára í senn og skuli 1 stjórnarmanna skipaður formaður og annar varaformaður. Þá lagt til að 2 stjórnarmanna séu fulltrúar starfsmanna. Þeir hafi málfrelsi og tillögurétt á fundum stjórnar en ekki atkvæðisrétt. Enn fremur lagt til að í stjórninni sitji einstaklingar sem hafi þekkingu á rekstri og áætlanagerð, á heilbrigðisþjónustu og vísindarannsóknum á heilbrigðissviði og menntun heilbrigðisstétta sem og á opinberri stjórnsýslu og reglum stjórnsýsluréttar. Þá lagt til að einfaldur meirihluti atkvæða þeirra 5 stjórnarmanna sem hafa atkvæðisrétt ráði úrslitum á stjórnarfundum en atkvæði formanns skuli ráða úrslitum ef atkvæði eru jöfn. Hér lagt til að stjórn Landspítala í samráði við forstjóra stofnunarinnar marki henni langtímastefnu í samræmi við stefnumörkun ráðherra og hlutverk hennar samkvæmt lögum. Stjórninni ætlað að yfirfara árlega starfsáætlun og ársáætlun samkvæmt 32. grein laga opinber fjármál, leggja sjálfstætt mat á þær og þau markmið og mælikvarða sem þar eru sett fram og gera ráðherra grein fyrir mati sínu innan 2 vikna frá því að ársáætlun hefur verið lögð fyrir ráðherra til samþykktar.
Þá er lagt til að formanni stjórnar verði gert að gera ráðherra reglulega grein fyrir starfsemi stjórnar og stöðu og árangri stofnunarinnar. Formanni er ætlað að gera ráðherra annars vegar grein fyrir þeim meiriháttar eða óvenjulegu ráðstöfunum sem stjórn hefur samþykkt og hins vegar skuli hann gera ráðherra grein fyrir veigamiklum frávikum í rekstri, hvort heldur er rekstrarlegum frávikum eða faglegum. Enn fremur er lagt til að formaður stjórnar boði til stjórnarfundar og stýri þeim. Gert er ráð fyrir að forstjóri sitji í stjórnarfundi nema stjórn ákveði annað í einstökum tilvikum og hefur forstjóri málfrelsi og tillögurétt á stjórnarfundum. Einnig er lagt til að stjórn verði heimilt að boða aðra þá er þýðingu hafa fyrir efni fundar á fundi stjórnarinnar. Jafnframt er lagt til að ráðherra setji í stjórninni erindisbréf og ákveði þóknun stjórnarmanna sem greidd verða af rekstrarfé stofnunarinnar. Í frumvarpi þessu er hér lagt til jafnframt að forstjóra Landspítala verði gert að bera ráðstafanir sem miða við daglegan rekstur eru mikils háttar eða óvenjulegar í starfsemi stofnunarinnar undir stjórn til samþykktar. Þá er gert ráð fyrir að forstjóri beri eftir sem áður ábyrgð á því að rekstrarútgjöld og rekstrarafkoma stofnunarinnar séu í samræmi við fjárlög og að fjármunir séu nýttir á árangursríkan hátt og er þetta í samræmi við ákvæði 38. gr. laga réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins. Jafnframt er lagt til að stjórn Landspítala verði forstjóra til aðstoðar við ákvarðanir önnur veigamikil atriði er varða rekstur stofnunarinnar og starfsemi hennar. Hér er enn fremur lagt til að ráðherra setji reglugerð þar sem nánar er kveðið á hlutverk og ábyrgð stjórnar. Þá skuli stjórn setja sér starfsreglur með nánari ákvæðum starfssvið hennar. Og ég vil bara taka það fram hér, virðulegur forseti, þetta er svona í samræmi við störf annarra stjórna til fyllingar lögum oft á tíðum og ég held að sé hér góð viðbót við það sem ég hef áður sagt hér hlutverk og ábyrgð og starfssvið stjórnarinnar. Að auki eru lagðar til breytingar á lögum heilbrigðisþjónustu þess efnis að þegar stjórn starfar við heilbrigðisstofnun skuli bera breytingar á skipuriti undir stjórn til samþykktar áður en slík breyting er kynnt ráðherra. Stjórn ber að leita álit fagráðs þegar það á við og að heilbrigðisráðherra skipi 7 manna notendaráð í heilbrigðisþjónustu samkvæmt tilnefningu frá starfandi sjúklingasamtökum. Hafa skuli samráð við notendaráð til að tryggja að sjónarmið notenda þjónustunnar séu höfð til hliðsjónar við ákvörðunartöku atriði er varða hagsmuni sjúklinga innan heilbrigðisþjónustunnar. Með þessu frumvarpi, virðulegur forseti, er lagt til að ráðherra skipi 7 manna stjórn Landspítala. Samsetning stjórnar samkvæmt 1. málsgrein er lögð til með það fyrir augum að þar endurspeglist þekking á sviði rekstrar og áætlanagerðar og fagþekkingar á þeim sviðum sem falla undir hlutverk spítalans, það er veiting heilbrigðisþjónustu, menntun heilbrigðisstétta og vísindarannsókna á heilbrigðissviði, sem og þekking á opinberri stjórnsýslu og reglum stjórnsýsluréttar í samræmi við stöðu spítalans sem opinberrar stofnunar. Þá er gert ráð fyrir að fulltrúum starfsmanna í stjórn en þeim er ætlað að taka þátt í umræðum og gera tillögur til stjórnar án þess að hafa atkvæðisrétt og þessar breytingar hér sem ég hef tiltekið á lögum heilbrigðisþjónustu eru nauðsynlegar til þess að marka þessari stjórn sem áform eru hlutverk og ábyrgð og formgera inn í lögum og það er nauðsynlegt til þess að hún geti orðið að veruleika. Ég hef þá gert grein fyrir þeim meginatriðum sem að því snúa og leyfi mér að leggja til að málinu verði hér að lokinni 1. umræðu vísað til hv. velferðarnefndar og 2. umræðu. Svo þarf til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör við ræðu hæstv. ráðherra og verður því ræðutími í síðari andsvari og svari stytt í 1 mínútu.
Fyrstur veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Forseti, þakka hæstv. heilbrigðisráðherra fyrir framsögnina á þessu. Mig langaði að aðeins forvitnast meira stjórnina, nokkur atriði því tengt. Mig langaði að vita hver rökin væru fyrir því að fulltrúar starfsfólks væru ekki með atkvæðisrétt. Mig langaði einnig að vita hvernig hæstv. ráðherra hefur hugsað sér að skipun í þessa stjórn fari fram. Er það eingöngu ráðherra sem velur hverjir það eru eða er þetta hugsað þannig að það sé leitað einhverra tillagna aðila í stjórnina? Og svo eitt sem ég hjó eftir líka varðandi þetta, og það er samspilið á milli forstjóra og stjórnar. Nú er það í sumum tilvikum þannig að stjórnir eru þeir sem til dæmis ráða forstjóra, en í þessu tilfelli er forstjóri skipaður. Og hvort hæstv. ráðherra sé ekki hræddur að það geti komið upp svolítið mikið átök á milli þessara tveggja hópa, og hvernig það í rauninni er hugsað. Hefur stjórnin eitthvað vald yfir forstjóranum eða hvernig það allt saman er hugsað, þetta samskipt og samspil milli stjórnar og forstjóra? Fullt af spurningum, vonandi komast eitthvað að þetta mál. Hæstv. heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson svarar andsvari. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Gísla Rafni Ólafssyni fyrir mjög góðar spurningar hér, og þetta eru akkúrat spurningar sem vöknuðu við það að koma þessu að í frumvarpi. Það er ekki alveg einfalt með opinbera stofnun, og það er rakið að hluta í greinargerð með það hver sagan hefur verið frá því að við lögðum stjórnir ríkisspítalanna niður, og til þess að skýra betur hlutverk og ábyrgð forstjóra, sem tengist nú kannski þessari síðustu spurningu síðan samspil forstjóra og stjórnar. En ég ætla að byrja á þessari fyrstu spurningu fulltrúa starfsfólks og af hverju fulltrúar starfsmanna hafa ekki atkvæðisrétt. Þetta er mjög góð spurning. Ég held að sé í fyrsta lagi alveg nauðsynlegt að starfsfólk eigi fulltrúa í stjórn, og þetta þekkist víða af því það töluðum hérna á Norðurlöndunum, og þeir eru hugsaðir sem þannig að þessi faglega rödd starfsfólksins sé inni í umræðu stjórnar mikilvæg málefni. Það gæti hins vegar orðið snúið ef að við leggjum þá ábyrgð á þessa tvo fulltrúa að greiða atkvæði. Af því að það er allt eins víst að sérstaklega þegar eru stórar ákvarðanir að það sé ekki endilega eining á jafn stórum vinnustað tilteknar ákvarðanir. Hins vegar verður röddin að heyrast. Þannig taka starfsmennirnir þátt í ákvarðanatökunni án þess að greiða atkvæðinu. Það er auðvitað hugsað þannig líka að þeir séu þá talsmenn inn á gólfið fyrir þeim ákvörðunum sem eru teknar ásamt forstjóra og njóti þannig stuðnings. Það er að segja að forstjóri njóti þannig stuðnings, aukins stuðnings við að framkvæma ákvörðunir. Hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Forseti, þakka hæstv.
heilbrigðisráðherra fyrir svörin og kannski nær hæstv. Ráðherra að koma að svörum varðandi samspili milli forstjóra og stjórnar. Og mig langaði einmitt í seinni spurningunni að tala það er fjallað að forstjóri þurfi að bera veigamikil atriði undir stjórnina og það er tekið eitt dæmi ef ég las þetta rétt til dæmis hvaða aðgerðir hefðu átt að hætta í COVID og mig langaði að spyrja hæstv. Ráðherra hvort að gæti komið nokkur dæmi kannski úr undanförnum árum þegar við erum að eiga við COVID, hvar hefði stjórn tekið þátt í, hvað hefði skilgreint sem mikilvæg atriði sem hefði verið borið undir stjórn? Hæstv. Heilbrigðisráðherra svarar andsvari öðru sinni. Já, hæstv. Forseti, ég var kominn svona eitthvað áleiðis og ég skal reyna að svara þessari spurningu líka veigamikil atriði eins og aðeins komið inn á hér. Ég held að sé alltaf mjög mikilvægt að veigamikil atriði, bara eins og í dag, að í þessu beina sambandi á milli forstjóra og ráðherra samkvæmt lögum, þá þarf auðvitað að tilkynna veigamikil atriði, breytingar, skipulagsbreytingar, stöðva einhverja starfsemi, loka deildum og svo framvegis. Þetta eru allt slíkar veigamiklar ákvarðanir og það er líka mikilvægt eins og í lögum í dag að það sé borið undir fagráð eins og við höldum áfram að stjórn sem stendur að veigamiklum ákvörðunum í samráði við forstjóra beri undir fagráð og ef það snýr að þjónustunni, beinni þjónustu við sjúklinga, notendaráð, það sé borið undir notendaráð líka. Og þetta þekkist frá þessum stjórnum. Aðeins varðandi þetta val á fulltrúum í stjórn. Það eru ýmsar leiðir hægt að fara þegar kemur til dæmis að starfsmönnunum þá er þetta tilnefna frá framkvæmdastjórn, það er þetta tilnefna frá fagráði, það er þetta fara bara lýðræðislegu leiðina á alla inn á spítalanum og svipaða leið getur ráðherra valið að fara til að kalla eftir fulltrúum til að manna alla stjórnina. Ég vona að ég hefi allavega tæft á þeim spurningum sem hv. þingmaður kom hér fram með en síðan vil ég bara segja þetta samspil forstjóra og stjórnar og ég vona svo innilega með jafn stóran umfangsmikinn vinnustað, hvort sem við mælum það á fjárlögum eða bara í fjölda starfsmanna, við erum ekki með, það er engin stofnun jafn stór, þá held ég að veiti ekkert af því að sá stuðningur sé til staðar og það mun byggja á mjög góðri samvinnu til þess að fá þann stuðning til að styrkja faglegan rekstur spítalans. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Viktor Stefán Pálsson. Já, virðulegur forseti. Ég vil jafnframt þakka hæstv. Ráðherra fyrir hans framsögu. Ég var með nokkrar spurningar en það er svo sem búið að svara þeirri fyrstu sem snýr þá að þessu svokallaða atvinnulýðræði, þessi aðkomu starfsmanna. En í 4. gr. frumvarpsins þá er kveðið á notendaráð og sjónarmið hafa komið fram að tryggja notendum aðkomu að ákvörðunum skipulag og þjónustu sem spítalinn veitir. Af þeim sökum langar mér að spyrja hæstv. Ráðherra hvort ekki sé rétt að kveða skýrt á það í lögunum að hagsmunasamtök notenda fái lögskipaðan fulltrúa í stjórn spítalans. Og eins langar mér að spyrja hæstv. Ráðherra hvort því hafi verið velt upp hvort sambærileg sjónarmið eigi við og hvort það sé grundvöllur fyrir efnisákvæðum frumvarpsins að þeir eigi einnig við aðrar heilbrigðisstofnanir og þá er ég fyrst og fremst að hugsa spítalann út á landi. Takk fyrir. Þá svarar andsvari hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég
þakka hv. þingmanni Viktori Stefáni Pálssyni fyrir mjög góðar spurningar notendaráðið fyrst. Í samráðsgátt þá kom fram mikið ákall það að notendur ættu aðkomu að stjórn. Og þetta þekkist jafnframt frá þeim sjúkrahúsum sem við skoðuðum á Norðurlöndum. Þetta þekkist á Karolinska sjúkrahúsinu. Og það er auðvitað hægt að velja einhverjar leiðir eins og þetta er sett inn hér í 4. grein, að þá er það rétt að hér er áformað að setja á sérstakt notendaráð. En við veljum einn fulltrúa því að fjöldi sjúklingasamtaka er svo mikill og svo erum við með regnhlífarsamtök sem að halda utan öll þessi fjölmörgu sjúklingasamtök. Og ef við ætlum að taka bara einn fulltrúa í stjórn, þá væri það býsna mikið. Ég held að sé alveg til athugunar, ekkert ósvipað, við erum að tala þetta lýðræði í aðkomu að stjórn, af því við leggjum áherslu á það að notendur eigi rödd og komi að veigamiklum ákvörðunum sem eru teknar sem snúa að þjónustunni beint. Hvernig þessi samskipti, það er komið inn á þau hér í frumvarpinu, en það er ekki gert ráð fyrir því, það er rétt sem hv. þingmaður segir, að þeir eigi einn fulltrúa í stjórn. Ég held að þetta sé ágætis fyrirkomulag, en ég hlakka svolítið til að sjá þessa umfjöllun í velferðarnefnd, þau sjónarmið hvernig þessu sé best fyrir komið, en þetta er fyrirkomulag sem þekkist. Hv. þingmaður var síðan hér með aðra spurningu, virðulegur forseti, hann kannski bara fylgir henni eftir hér í seinna andsvari. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Viktor Stefán Pálsson. Virðulegur forseti, takk fyrir svörin. Það sem að seinni spurningin mín lítur að, hún snýr að því að hvort það sé ekki tilefni til að sambærileg sjónarmið eins og gildi þessa stjórn, sem ég held að sé bara til bóta, hvort að það mætti ekki útfæra það með einhverjum hætti þannig að það yrðu stjórnir yfir öðrum heilbrigðisstofnunum, og þá er ég að horfa til þeirra heilbrigðisstofnana sem eru út á landi. Þá svarar andsvari síðar sinni hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna, og þessi spurning, ég held að við þyrftum að skoða, ég held að sé mjög mikilvægt, og við getum velt fyrir okkur heilbrigðisstofnunum sem eru í hverju umdæmi að sinna þjónustunni, að sinna bæði sjúkrahúsþjónustu og heilsugæsluþjónustu og í tilvikum hjúkrunarþjónustunni og sjúkrahúsi á Akureyri sem er okkar annað stóra sjúkrahús. Við munum örugglega á einhverjum tímapunkti þegar við fáum reynslu af þessari stjórn horfa til þess. Ég held að það muni bara óhjákvæmilega koma upp. En ég held að sé ágætt að taka þetta skref núna, af því við erum í og með að hverfa aðeins tilbaka frá því við vorum með stjórnir á ríkisspítölunum og hörfum frá því, og nú erum við hverfa tilbaka til þess að á jafn stórri stofnun að fá meiri stuðning við stjórnun á spítalanum. En ég held að þetta muni alveg örugglega koma til skoðunar. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir framsögun á þessu frumvarpi breytingar lögum heilbrigðisþjónustu, og það sem mig langar að velti fyrir mér að núna þegar maður les frumvarpið og tala ekki sérstaklega 1. grein, þá dettur mér strax í hug hlutafélagafyrirkomulag. Það er stjórnir á hlutafélögum. Stjórnir hlutafélögum þar eru fulltrúar eigendanna kosnir til að hafa eftirlit með
með forstjóra og þeir starfsmönnum, æðstu stjórnendum sem eru starfsmenn félagsins. Og mér finnst þegar ég les 1. greininni í frumvarpinu að hérna sé verið að setja á stofn, eða setja á veggina stofnun, stjórn Landspítala, sem er svolítið til þess að auka skrifræði og þyngja ákvarðanatöku. Og það er í þessu hérna til dæmis að það virðist vera að þetta sé fyrst og fremst aðstoð, svona faglega aðstoð til þess til stuðnings forstjóra spítalans, ef ég skil þetta rétt. Og það er reyndar greiddar atkvæðagreiðslur og annað slíkt þarna á stjórnarfundum og ræðir meirihluta atkvæðum. Þannig að það getur verið minnihluti og annað slíkt. Þannig að mér finnst svolítið vera að blanda saman hlutafélagafyrirkomulaginu og setja inn á þessa ríkisstofnun. Og ég velti fyrir mér hvort það sé ekki svolítið vera að auka skrifræði þar sem ég sé það að stjórn fyrirtækis, hún ber ábyrgð gagnvart ráðherra, ákvörðun sem hún samþykkir, sem er í 3. málsgrein. Og svo kemur líka fram í 4. málsgrein að formaður stjórnar Landspítala að hann skuli gera ráðherra grein fyrir starfsemi stjórnarinnar. Að við erum komið stjórn og svo formanni sérstaklega. Og svo erum við líka með forstjóran að hann ber líka ábyrgð gagnvart ráðherra og það er vitnað til 38. greinar starfsmannalaga og ég hefði gjarnan viljað sjá þann texta bara nánast inn í lögunum. Og það er það að hann fær erindisbréf frá ráðherranum og ber svo ábyrgð gagnvart ráðherranum. Þannig að nú eru komin 3 aðila sem bera ábyrgð gagnvart ráðherra og þurfa að upplýsa hann. Og spurningin er svo hvort að þetta sé ekki svolítið vel í lagt og þetta auki vinnuálagi á ráðherranum og forstjóranum. Takk fyrir. Þá svarar andsvari hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. Forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Eyjólfi Ármannssyni hér fyrir mjög kjarnyrtar spurningar sem snúa að kannski þessu verkefni sem var eiginlega flóknara en ég gerði mér vonir í upphafi að orða inn í svona breytingar á lögum um heilbrigðisþjónustu nægjanlega skýrt hlutverk og ábyrgð og aðkomu stjórnar. Það er miklu einfaldara inn í að því við erum með opinbera stofnun og við þurfum að skoða hana í samræmi við lög um skyldur og réttindi opinberra starfsmanna. Við þurfum líka að horfa til laga um opinber fjármál leið og við verðum að kveða skýrt á það hvaða hlutverki þessi stjórn gegnir og ábyrgð á sama tíma og það er svo skýrt hvaða hlutverki forstjóri og ábyrgð gegnir gagnvart ráðherra sem hefur síðan á endanum ráðherra ábyrgðin er algjörlega skýr gagnvart þessu. Þannig að við frumvarpssmíðina þá var horft til þessara lagaákvæða eins og 32. greinar laga um opinber fjármál ársáætlun þessa gríðarlegu fjármuni. Þetta er komið í 90 milljarða ársumfangið og við köllum oft eftir gagnsæi. Ég held að veiti ekkert af því í stjórnun svona spítala þar sem að umfangið er jafn mikið að þurfi breiðari stuðning við meðferð þessara fjármuna. Ég vil líka vel að merkja varðandi þá ábyrgð sem snýr að framkvæmd fjárlaga og svo endurskoðun því að hv. þingmaður kom hér inn á eftirlitið sem okkur hefur ekki náð að virkja. Það er endurskoðun, innri endurskoðunarhlutin í samræmi við lög um opinber fjármál. Þannig ég held að við tekist ágætlega til að reyna að teikna þetta hlutverk og þessa ábyrgð inn. Ég minni hv. þingmann og hæstv. ráðherra að virða ræðutímann. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Eyjólfur Ármannsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir ansvarið. Já, þetta er það sem maður vonast til að með stjórn Landspítalans muni létta álagið á forstjórunum. En það breytir því ekki að í svona stofnun er alveg gríðarlega mikilvægt að hafa öflugan forstjóra og hafa öfluga framkvæmdastjórn. Ég jafnvel geta viljað sjá fyrir mér að þetta er ákvæði framkvæmdastjórn Landspítalans, þar sem að hinir ýmsu framkvæmdastjórnar myndu
mynduð framkvæmdastjórn sem bæri svo ábyrgð gagnvart ráðherra. En svo er ekki og bara þegar ég lesi þetta núna þá virðist vera að í samráði við forstjóra að marka langtímastefnuna að þetta gæti verið íþyngjandi fyrir forstjórann sem er að reka spítalann að hafa stjórn yfir sér sem er kannski ekki alveg sammála. Þetta geti farið mikil orka í það meðan það myndi þá geta bitnað á öðrum þætti rekstrarins. En mig langar að spyrja ráðherrann því hvort það hefði ekki verið rétt og tek undir það að hafa starfsmenn sem væri með atkvæðisrétt og svo líka hvort það væri kannski þegar spurningum hvort þetta verður opinbert hlutafélag eins og er í Noregi sýnist mér, eins og kemur fram í frumvarpinu. Þá svarar andsvari síðar sinni hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson. Hæstv. Forseti, ég legg áherslu á það að það er eftir sem áður mikilvægt samhliða öllum þessum breytingum að við skilgreinum hlutverk spítalans mjög vel og það talar bara mjög vel inn í það mál sem við vorum að ræða hér á undan það að sinna svona ólíkum þjónustustigum, fyrsta, annars stigs og þriðja stigs þjónustu og svo ég tala ekki vísindaþættinum og menntuninni inn í framtíðina á starfsfólki eins og hvílir á spítalanum. Ég held að hér hafi tekist vel til það sem var reynt að gera er að tryggja það að ábyrgð forstjóra haldist óbreytt í samræmi við lög. Það er mikilvægt og í samræmi við ábyrgð og skyldur sem er fjallað í lögum réttindi og skyldur starfsmanna. Það er líka þannig að við hurfum frá þessu fyrirkomulagi 2007 stjórnir vegna þess að þá var talið að ábyrgð forstjóra var ekki nægilega skýr. Ég held hún verði að vera það áfram en að það kom ekki í veg fyrir að stjórn þjóni tilgangi sínum að styðja við stjórnun stofnunarinnar. Það gæti þetta þýtt eins og hv. þingmaður segir að það gæti myndað einhvers konar lengt tíma í ákvörðunartöku en ég held að muni styrkja hana án vafa. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Þorgrímur Sigmundsson. Frú forseti, það er óvenju gleðilegt að stíga í þessa pontu núna. Það frumvarp sem að hæstv. Heilbrigðisráðherra Willum Þór Þórsson leggur hér fram er að í mínu mati virkilega, hvað maður að segja, það er virkilega þörf á þessu frumvarpi. Mér líst vel á þetta frumvarp. Ég vona að heilbrigðisráðherra gangi vel með þetta mál áfram en ég get ekki samt alveg setið á mér þó ég ætla ekki að tefja heilbrigðisráðherra hér í einhverju gíslatöku alveg fram á síðustu mínútu endilega en mér er málið pínulítið skylt, frú forseti, því að svona virkar nú þessi vinnustaður stundum og á 150. löggjafarþingi var lagt fram frumvarp líka. Fyrsti flutningsmaður var þá Ólafur Ísleifsson, fyrrverandi þingmaður Miðflokksins og einn af meðflutningsmönnum frumvarpsins er sá sem hér stendur. En líklega hefur það, frú forseti, ekki komið úr réttri átt. Því ekki er efnislegur munur á málinu. Við samlestur þessara frumvarpa þá er það meiri segja svo að finna má ítrekað í textanum algjörlega samhljóma setningar. Til að mynda 2. málsgrein 20. greinar laga, ráðherra skal skipa 7 menn í stjórn. Fyrsta setningin í breytingu á eftir 8. grein laga kemur ný grein í frumvarpi ráðherra, heilbrigðisráðherra. Ráðherra skipar 7 manna stjórn Landspítala. Og svona, ég ætla ekkert að fara að lesa mig í gegnum þetta lið fyrir lið og til að æra óstöðuðan sem er búin að sitja hér í einhverja klukkutíma undir svörum. En það er ekki hægt í nútíma samfélagi að vinna með þessum hætti, frú forseti. Þetta hefði verið hægt að afgreiða á 150. löggjafarþinginu.
hugsanlega með einhverjum breytingum sem hefði hugnast ríkisstjórninni þá betur. Allavega keyra málin hraðar. Fólki hefur nú orðið tíðrætt það í gegnum tíðina hér í þessum sal, ekki síst þeir sem sitja á hverjum tíma í minnihluta, að hér fari mál áfram á hraða snigilsins. Og ég held að í sumum tilfellum eins og þessu sé snigillinn latur. Þetta er óvenju hægfara snigill. En ég lýsi því aftur yfir, hæstv. Heilbrigðisráðherra, ég fagna þessu frumvarpi sem að þú leggur hér fram. Það hefði mátt koma fyrir vissulega eins og ég vék að, en betra seint en aldrei. Ég styð þetta og ég veit að Ólafur Ísleifsson hefði gert það líka. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, já, hv. þingmaður hittir naglann á höfuðið. Það er dálítið mikið það að það sé verið að taka gömul frumvörp frá stjórnarandstöðunni og breyta þeim yfir í frumvörp ríkisstjórnarinnar. Ég held að það sé nú bara af hinu góða að góðum hugmyndum sé stolið og ég lýsti því nú yfir þegar ég byrjaði hér á þingi að ríkisstjórninni væri heimilt að taka hvað einustu góða hugmynd sem ég kæmi með og nýta í eigin lög og reglugerðir, svo lengi sem þau tækju þau og nýttu þau vel. En þetta getur líka stundum verið þannig að ríkisstjórnin tefur mál, eins og við höfum séð með frumvarpum neysluskammta til dæmis. En mig langaði að spyrja hv. þingmann hvaða fleiri góðu mál hann eigi handa heilbrigðisráðherra til að nýta. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þorgrímur Sigmundsson. Ég herra forseti, fyrirgefðu frú forseti, búinn að koma hér til aflýsinga af og til frá því 2017 að þessa spurningu hef ég aldrei fengið. Ég get örugglega tínt til eitt og annað sem að mér þykir vera gott, en þá á ég eftir að eiga það samtal við hæstv. Heilbrigðisráðherra. Það er ekkert víst að þó við séum sammála hér varðandi þetta frumvarp, þá er svo sem ekkert víst að við séum sammála endilega í öllum málum, en leiti heilbrigðisráðherra til mín, þá heiti ég því að ég skal bregðast vel við því og leggja fram hugmyndir á hans borð, kjósi hann svo. En varðandi þessa spurningu hv. þingmanns, þá er ég eiginlega svolítið bara kjaftstopp á henni. Ég bara átti alls ekkert von á því að vera kallaður til verka hér og í vinnu hjá hæstv. Heilbrigðisráðherra. En þróist málið þannig þá fagna ég því og skal glaður mæta og taka þátt í þessu með Willum Þór Þórssyni. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Hann fellur frá og þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég ætla að byrja á því að lýsa yfir ánægju minni yfir því að við skulum vera að fjalla frumvarp hæstv. Heilbrigðisráðherra þar sem lagt er til að skipuð verði sérstök stjórn yfir Landspítala Íslands. Þrátt fyrir það sem kom fram hér áðan að þá er þetta nú gamalt áhugamál margra, ekki bara hér í þessum þingsal, og hefur verið ritað og rætt margsinnis, meðal annars þeim sem hér stendur. Og er hægt að fara nokkuð mörg ár aftur í tímann. Mér er hins vegar rétt og skylt að taka hér til máls vegna þess að það eru nokkur atriði í þessu frumvarpi sem að ég hygg að sé nauðsynlegt að taka
til skoðunar. Við getum kallað það ágalla að einhverju leyti, því að það er alveg ljóst að stjórnum fyrirtækja eða stofnana er ætlað að veita stjórnendum og starfsmönnum aðhald, en leið hvatningu og tryggja þannig að skipulag viðkomandi einingar, félags, stofnunar sé í réttu og góðu horfi. Og þess vegna er mikilvægt að skipa sé til stjórnar með þeim hætti að þar veljist aðilar sem að hafa þekkingu á viðfangsefninu, en að það sé líka hæfileg breidd meðal stjórnarmanna. Og ég hef áhyggjur af því að þegar að kemur að ákvæðum þessa frumvarps þau svona skilyrði sem að stjórnarmenn þurfa að uppfylla sé of langt gengið og það sé sú hætta fyrir hendi að ýmsum hæfum einstaklingum sem að væri eftirsóknarvert að sætu í stjórn Landspítalans væri gert það ókleift vegna þeirra krafna sem þar eru settar fram, og ég geng út frá því að hv. velferðarnefnd muni taka þetta til skoðunar. En þetta er ekki aðalatriðið, það eru önnur atriði í þessu frumvarpi sem ég hygg að þurfi að skoða nánar. Og þá er það fyrst að samspili stjórnar spítalans og forstjóra. Samkvæmt frumvarpinu hefur stjórnin ekkert boðvald yfir forstjórann. Slíkt mun draga úr gildi stjórnarinnar og í rauninni verður ekki annað séð en að það gangi í rauninni gegn þeim markmiðum sem við erum að reyna að ná fram með því að skipa Landspítalanum, þessari mikilvægu stofnun og kannski hugsanlega mikilvægustu stofnun okkar Íslendinga, sérstaka sjálfstæða stjórn. Þetta er nauðsynlegt að velferðarnefnd og hæstv. Heilbrigðisráðherra skoði sérstaklega nú í þinglegri meðferð. Það eru rök fyrir því að ráðherra skipi eingöngu stjórn, en að það verði hlutverk stjórnarinnar að ráða forstjóra eða framkvæmdastjóra. Við getum auðvitað sótt fyrirmynd til hlutafélagalaga, en við getum líka sótt fyrirmynd til meðal annars ríkisstofnana að þessu leyti, þó líka sé sá háttur hafður á að ráðherra skipi forstjóra sérstaklega en ekki stjórn viðkomandi stofnunar. Ég hygg til dæmis að þannig sé það í Húsnæðis- og mannvirkjastofnun og hugsanlega víðar, en hitt er líka til. Og ég hygg að það skipti verulega miklu máli að það sé stjórn spítalans sem á að bera ábyrgð á rekstri og skipulagi Landspítalans gagnvart ráðherra og gagnvart þinginu, hafi þá það umboð og þá skyldu að ráða til þess forstjóra sem beri ábyrgð gagnvart stjórn. Þegar við hins vegar ræðum þetta frumvarp, þá ættum við einnig að huga að því, eða ég vil minnst ákosti vekja athygli á því, að fullnægjandi áhættustjórn og innra eftirlit er ein af grunnforsendum þess að stjórn félags eða stofnunar geti sinnt hlutverki sínu. Og meðal annars tryggt það að farið sé á lögum og það er alveg ljóst og það er reynsla okkar að áhættustjórnun og innra eftirlit eykur líka líkurnar á því að starfsemin og reksturinn og þjónustan sem veitt sé í því horfi sem við gerum kröfu til að hún sé. Ég hygg að það sé því nauðsynlegt við meðferð þessa máls að horft sé til þess
hvort ekki sé ástæða til þess að skrifa inn í frumvarpið ákvæði það að setja skuli á innra eftirlit með Landspítalanum með svipuðum hætti og viðgengust, minnsta kosti hjá öllum stærstu hlutafélögum landsins. Og ég ætla nú að taka fram að Guð forði okkur frá því að við tökum það ógæfu skref eins og ég heyrði hér í þingsal áðan að gera Landspítalann að opinberu hlutafélagi sem að væri leið til ófarnaðar, en látum það liggja milli hluta. En innra eftirlit, virkt innra eftirlit skiptir verulega miklu máli fyrir stjórn spítalans, fyrir forstjóra spítalans og fyrir helstu stjórnendur. Og ég hygg að það geti verið rök fyrir því að færa það með skýrum hætti inn í lagatextann þegar við tökumst á við þetta frumvarp. Önnur athugasemd sem að ég hef hvernig menn ætla að skipa stjórn þegar að kemur að fulltrúum starfsmanna. Það gengur ekki upp í mínum huga að tveir fulltrúar starfsmanna sitji í stjórninni, séu kallaðir stjórnarmenn en séu án atkvæðisréttar. Slíkir aðilar eru áheyrnarfulltrúar og geta aldrei talist stjórnarmenn í hefðbundnum skilningi. Ef að menn telja að það sé nauðsynlegt að fulltrúar starfsmanna sitji í stjórn spítalans, og við getum rætt það, kosti og galla þess, að þá verða menn að stíga skrefið til fulls og segja að þið eru jafngildir stjórnarmenn og aðrir og hafið ekki bara málfrelsi og tillögurétt, heldur líka fullan atkvæðisrétt. Því annars getur auðvitað skapa sú staða til dæmis að tveir stjórnarmanna verði fjarverandi, 3 stjórnarmenn sitji fund, þar af 2 fulltrúar starfsmanna, og þá verði ákvörðun tekin á stjórnarfundi með hugsanlega 2 atkvæðum. Það auðvitað gengur ekki. Það eru kostur og gallar þess að starfsmenn sitji í stjórn. En ef að menn taka þá ákvörðun að gera það, að þá verður ekki hjá því komist en að veita þeim sama sess, sama rétt og öðrum stjórnarmönnum. Þannig þeir sitji sem fullgildir stjórnarmenn en ekki eins og áheyrnarfulltrúar sem þeir annars væru. Og ef menn vilja ekki veita starfsmönnum, fulltrúum starfsmanna, atkvæðisrétt, þá skulu menn ganga hreint til verka og segja að starfsmenn Landspítalans hafi 2 áheyrnarfulltrúa sem þeir þó sannarlega eru. Svo þetta óljóst í frumvarpinu með hvaða hætti skuli standa að vali þessara fulltrúa starfsmanna. Það kemur ekki til greina að fulltrúar starfsmanna séu yfirmenn spítalans eða í framkvæmdastjórn spítalans eða eitthvað slíkt. Það verður að vera gert með öðrum hætti. Ég hef enga sérstaka lausn á því hvernig menn ætla sér að gera það, en það hins vegar viðfangsefni sem að ég held að menn þurfi að leysa úr. Þannig að bara til að forðast vandamál sem að gætu komið upp á síðari stigum. Herra forseti, ég ætla að ítreka það sem ég sagði hér í upphafi. Ég ætla að þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir að leggja þetta frumvarp fram. Ég mun sem fulltrúi í velferðarnefnd gera mitt til þess að þetta frumvarp nái fram að ganga, og ég vonast til þess að verði breið samstaða. En ég hef leið talið mér skylt og rétt að gera grein fyrir þeim vanköntum sem ég sé á frumvarpinu
og mun halda þeim til haga í þeirri vinnu sem fram undan er. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hv. 10. þingmanns Suðvesturkjördæmis. Fyrstur veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gísli Rafn Ólafsson. Forseti, já, ég held að það yrði seint sem að ég og hv. 10. þingmaður Suðvestur, Óli Björn Kárason, yrðum sammála einhverja hluti, en ég verð nú bara að segja það að það kom ansi mikið í þessari ræðu sem að ég var bara hjartanlega sammála. Og mér langar að einmitt að byrja á einum öðru málinu sem hver stjórnar hverjum, og ég sammála því að í mínum huga ætti stjórn að ráða forstjóra og að stjórn væri með bæri ábyrgð á rekstri og annað gagnvart ráðherra á þinginu, en það myndi brjóta upp, eins og hæstv. Ráðherra benti á, núverandi módel sem gengur út á það að forstjórinn svarar beint til ráðherra. Og mér langaði svona að heyra hjá hv. þingmanni hvernig hann segir fyrir sér hvaða módel gæti gengið og hvað þyrfti þá að leysa varðandi þetta að forstjóri í dag svarar beint til ráðherra. Byrjum það. Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari. Herra forseti, það liggur í hlutarins eðli að ef að farið verður að þeim hugmyndum eða tillögum sem að ég setti hér fram, það er að segja að stjórn ráði og reki og marki forstjóra verksvið, að þá það stjórnin sem svarar til ráðherra, eins og ég hygg að ég hefi tekið fram, og svarar líka gagnvart okkur hér á þingi, fjárveitingavaldinu og svo framvegis, en ekki forstjórinn. Forstjórinn svarar til stjórnarinnar. Ég vona að þetta sé alveg skýrt. Ráðherra getur auðvitað alveg eins og velferðarnefnd eða fjárlaganefnd eða hvaða nefnd sem óskaði eftir því að fá forstjóra Landspítalans á sinn fund til að ræða einstök atriði. Það fullkomlega eðlilegt, það viðgengst hjá ríkisfyrirtækjum og ríkisstofnunum sem með sjálfstæða stjórnin sem að ráða sína forstjóra. Það ekkert að því. En ábyrgðin gagnvart ráðherranum liggur hjá stjórn spítalans sem að ráðherrann skipaði. Hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Forseti, já, það gott, við höldum áfram að vera sammála, ég og hv. þingmaður. Mér langaði aðeins að fjalla það sem að hv. þingmaður nefndir fyrst í sinni ræðu, sem að var það hvernig kröfur þekkingu og reynslu stjórnarmanna gæti haft áhrif á þá möguleika að finna hæft og gott fólk til starfsins. Og eitt af því sem að ég hjó eftir í frumvarpinu að það verið að skera niður dálítið rösklega fjölda stjórnarmanna miðað við hvernig það var 2007. Þá voru 9 fulltrúar í stjórn og þar af ekki 2 sem áheyrnarfulltrúar eins og hv. þingmaður bendir réttilega á að fulltrúar starfsmanna eru. Og spurning mín þá til hv. þingmanns til þess að finna nóg af fólki sem uppfyllir kröfur, þurfum við ekki að fjölga í stjórninni? Það fyrri spurningin. Og seinni spurningin
Telur hv. þingmaður að ráðherra ætti að skipa alla stjórnarmenn eða einhverjir séu skipaðir af þinginu eins og einmitt tíðkaðist fyrir 2007? Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Fyrst varðandi það sem ég sagði hér þær kröfur sem gerðar eru til stjórnarmanna, þá finnst mér þær bara of ítarlegar hér og ég sæki bara í fyrirmynd þegar kemur á hlutafélagalögum. Mér finnst það nægjanlegt. Það geta verið, ég skilu þetta hvað menn að reyna að gera hér og hvað reynt að gera. Það verið að tryggja það að það sé minnst einhver í stjórninni sem hafi innsýn og þekkingu og reynslu úr heilbrigðiskerfinu. Það ekkert óeðlilegt. Það mætti líka velta fyrir sér hvort það ætti þá ekki að ganga enn lengra og segja viðkomandi að einn stjórnarmaður skuli hafa þekkingu og reynslu á rekstri heilbrigðisþjónustu eða spítala á erlendri grundu. En ég segi bara að þegar við göngum svona langt þá erum við hugsanlega að útiloka fólk sem væri eftirsóknarvert í sjálfu sér að sæti í stjórn spítalans. Þetta eitthvað atriði sem ég held að nefndin og eigi að skoða, en ég hef ekki aðrar ábendingar heldur en þetta, menn hafið þetta í huga. Ég varðandi fjölda stjórnarmanna eins og hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson varpaði hér fram. Ég held að 7 séu alveg nóg. Ég held að 9 sé farið að verða svona full fjölmennt og geti í rauninni leitt til þess að stjórnin verði nú ekki jafn virk og burðug. En það kannski aftur þetta pínlítið aukaatriði. Ég hins vegar ekki á því að stjórnin eigi að vera skipuð með öðrum hætti heldur en ég hef sagt hér áður, að það sé ráðherra sem skipi stjórnina. Hann ber ábyrgð á málaflokknum, stjórnin ber ábyrgð gagnvart ráðherra og þannig finnst mér þetta eigi eðlilega að vera og forstjórinn ber síðan aftur ábyrgð gagnvart stjórninni sé réði hann til verka. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Eyjólfur Ármannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðu sína. Bara kom fram í andsvörum hér áðan, það virtist vera að það væri eingöngu stjórn Landspítalans sem bæri ábyrgð gagnvart ráðherra. Ég les ekki þetta úr lögunum og þetta ekki samkvæmt frumvarpinu. Það alveg klárt mál að forstjóri Landspítalans, hann ber ábyrgð gagnvart ráðherra. Samkvæmt 38. grein starfsmannalaga. Hann fær erindisbréf og segir bara orðrétt í 2. málsgrein 38. grein að hann ber ábyrgð á stofnun sem hann stýrir í samræmi við lög, stjórnvaldsfyrirmæli og erindisbréf. Hann ber ábyrgð á því að rekstrarútgjöld séu í samræmi við fjárlög og svo framvegis. Þannig að ábyrgðin bæði stjórnar og líka forstjórans, fyrst og fremst forstjórans. Það sé alveg klárt mál. Og ég er sammála því að stjórnin hefur ekki boðvald gagnvart forstjóranum og hann ræður ekki forstjóran. En það sem ég hafði sérstaklega áhuga á var það að hann talaði mikið virkt innra eftirlit. Málið með aðeins skilt í tengslu bara við starfsferil minn að virkt innra eftirlit, það ekki stjórn. Það virkt innra eftirlit. Já, það ekkert virkt, það eftirlit. Virkt innra eftirlit, það ætti að vera innri endurskoðanda. Og ég trúði því hreinlega ekki þegar ég heyrði það að það væri ekki innri endurskoðandi á Landspítalanum. Þar á hið virka innri eftirlit að vera. Og svo getur líka farið lengra neðar í rúluna, farið innri bara virka innra eftirlit sem þá í regluvörslu eða áhættustýringu sem þá bara áhættustýringadeild. Síðan kemur innri endurskoðandi og svo kemur stjórnin. Þetta svona 3 lines of defense, getum við kallað það. En það sem mig langar að spurja hv. þingmann af því, hvort það væri bara ekki nægjanlegt að byrja að styrkja stjórn Landspítala með því að hafa innri endurskoðanda og sjá hvernig það virki og jafnvel virkt innra eftirlit með starfsmenn sem sinna innra eftirliti fyrir forstjóran, en ekki að setja eins konar ráðgjafastjórn upp sem á að vera honum til stuðnings og skrafs og ráðagerða. Það sé bara að vera
auka skrifræði hreinlega með þessari stjórn. Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari. Herra forseti, ég hélt nú að ég hefði verið skýr þegar ég talaði innra eftirlit, það þýðir innri endurskoðun. Þetta bara annað orð, þannig að það sé alveg ljóst. Og ég að leggja það til, hv. þingmaður, að það verði skrifað inn í lögin, að það verði innri endurskoðun, innra eftirlit í Landspítalanum. Ég hygg að það sé og skipti stjórnina og virkni hennar alveg gríðarlega miklu máli að það sé með þeim hætti og líka fyrir forstjórann. En að sama skapi ég sannfærður það að ef við ætlum að, sem að ég held að þetta sé gæfuskref sem við erum að stíga, ég held bara að við séum í tækifæri til að gera enn betur heldur en liggur fyrir í þessu frumvarpi, og ég held að ef að við erum að færa stjórninni þau verkfæri og þá ábyrgð að bera ábyrgð á rekstri Landspítalans fjárhagslega og líka þeirri þjónustu sem veitt að þá verði stjórnin líka að hafa það verkfæri að ráða og reka forstjórann og hún beri síðan ábyrgð gagnvart ráðherra og gagnvart löggjafanum og gagnvart almenningi. Þannig þetta skynsamlegast, og ég hygg á þess að ég hafi nú farið gaumgæfilega ofan í það, að þá megi nú til dæmis horfa til þess hvernig gert hjá Landsvirkjun. Ég hygg að það sé rétt hjá mér að það sé stjórn Landsvirkjunar, og það eru ekki starfsmannalög sem ráða þar, það stjórn Landsvirkjunar sem ræður forstjórann. Og svo geta menn deilt það hvernig menn skipa til stjórnar, en þar held ég að séu 9 stjórnarmenn. En látum það liggja á milli hluta. Þannig að það sé skýrt, hv. þingmaður, ég að leggja þér til að inn í frumvarp þetta verði skrifaður texti innra eftirlit, innri endurskoðun. Hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis veitir andsvar öðru sinni. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Þannig að við erum algjörlega á sömu blaðsíðu. Ég algjörlega sammála það að það alveg grundvallaratriði að ef við ætlum að setja 7 manna stjórn, þar sem einungis 5 hafa atkvæðisrétt, að það verði sett ákvæði innri endurskoðanda og virkt innra eftirlit. Ég tel reyndar að það ætti að vera ákvæði þannig innri endurskoðanda sem væri þá til upplýsingar fyrir stjórnina og líka gerð krafa það að það kæmi líka verði innra eftirlit forstjóra til háls og traust sem ekki þá sem bara nær í rekstri spítalans. Það alveg grundvallaratriði og þannig að mér finnst þetta að vera ekki nægilega fullkomin lög hvað það varðar, og það að vera að sé stjórn sem svona eiginlega bara til skrafs og ráðagerða og til stuðnings, einhvers konar faglega stuðnings, það sé bara einfaldlega ófullnægjandi, en það breytir því ekki, það bæði forstjórinn og stjórnin sem bara ábyrgð til ráðherra, fyrst og fremst forstjórinn. Það alveg kristaltært í 38. grein starfsmannalaganna að það þannig sem það virkar. Og við erum með tvöfalt-kerfi, við erum auka skrifræði, þar sem forstjóri ber ábyrgð gagnvart ráðherra, stjórnin ber ábyrgð gagnvart ráðherra og stjórnarformaður stjórnar, hann þarf að upplýsa ráðherra reglulega starfsemina. Mér langaði að hann minntist á í ræðu sinni áðan, áðan, og ég veit að hann var að vitna til orða minna, þar sem ég ekki hlynntur í það að komi opinbert hlutafélag, OHF-ana, alls ekki, en þessi lög, það segir í frumvarpinu að það eigi að hafa þessi litið til stjórnskipulag á sjúkrahús á Norðurlöndunum. Ég get ekki fundið til hvaða Norðurlands verið að líta til, hvort þessi Svíþjóð, Danmörk eða Noregur með þessari fyrirmynd, og það væri gaman að heyra ef að hæstv. Ráðherra gæti kannski upplýst það, en ég sé það ekki hvaða fyrirmynd það hvaða Norðurland það en ég myndi telja og mér langar að spyrja hv. þingmann að því hvort að þetta frumvarp sé ekki svolítið andvana fætt án þess að með þessu skort á valdboði, skort á því að stjórnin ráði forstjórann og skort á því að innri endurskoðandi sé ekki kveðið innri endurskoðandi og innri endurskoðun í lögunum. Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis svarar andsvari öðru sinni. Herra forseti, fyrst að því sem að hv. þingmaður Eyjólfur Ármannsson sagði hér síðast. Nei,
Þetta frumvarp ekki andvana og ég sagði hér áðan að ég ætla að gera allt sem í mínu valdi til þess að greiða götu þessa frumvarps hér þannig að það verði að lögum. Ég hins vegar að vonast til þess að við náum saman að gera þær breytingar sem ég tel og hugsanlega koma aðrar ábendingar hér í umsögnum annarra aðila sem við þurfum að taka tillit til. Herra forseti, ég bý líka svo vel að eiga hæstv. Heilbrigðisráðherra sem hauk í horni og hann laumaði að mér blaði sem ég hefði auðvitað átt að vita og það auðvitað 65. grein laga opinber fjármál. Og það vert að vekja athygli á því að ríkisaðilum aðilum í A1 og A2 hluta skylt að vera með innri endurskoðun samkvæmt lögum opinber fjármál. Og hins vegar hefur félag innri endurskoðanda einmitt bent á það og ég hygg að það hafi verið í samráðsgátt þetta frumvarp að því miður hafa ríkisaðilar ekki staðið sig í stykkinu við að byggja upp og koma innri endurskoðun fyrir eins og lög opinber fjármál gera í rauninni kröfu Og ástæðan mun vera sú að enn hefur ekki litið dagsins ljós reglugerð sem á að byggja þessa innri endurskoðun á. En stjórnandi slíkrar innri endurskoðunar á að vera með sérþekkingu, það ekki gengið lengra, þarf ekki að vera löggiltur, en sérþekkingu á sviði endurskoðunar. Það breytir ekki hinu að þær ábendingar sem ég var með að það sé nauðsynlegt að skrifa inn í lögin sem við erum að ræða hér eða það frumvarp ákvæði að það skuli vera innra eftirlit, innri endurskoðun í Landspítalanum til stuðnings fyrir stjórn, forstjóra og æðstu stjórnendur skiptir miklu máli. Andsvörum lokið og þessari umræðu nú frestað. Af dagskrá þá þetta mál tekið, 3. dagskrármálið, en jafnframt eru tekin af dagskrá 4. til og með 19. dagskrármálið. Útbýtt á fundinum þingskjali 692 lögræðissviptir, fyrirspurn flutningsmaður Eva Sjöfn Helgadóttir, þingskjali 693 lyfjanotkun barna, fyrirspurn flutningsmaður Eva Sjöfn Helgadóttir, þingskjali 694 lyfjanotkun á hjúkrunarheimilum, fyrirspurn flutningsmaður Eva Sjöfn Helgadóttir, þingskjali 698 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana greiðslu til foreldra langveikra barna eða alvarlegra fatlaðra barna, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir, þingskjali 699 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna fæðingar og foreldraorlofsmála, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir, þingskjali 700 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana Sjúkratrygginga Íslands, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir, þingskjali 701 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana barnaverndaryfirvalda, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir, þingskjali 702 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna húsnæðismála, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir, þingskjali 703 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana Vinnumálastofnunar, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir og loks þingskjali 704 kærur til úrskurðarnefndar velferðarmála vegna ákvarðana sveitarfélaga, fyrirspurn flutningsmaður Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Til næsta fundar verður boðað með dagskrá. Fundi slitið.